Voilà, schéine gudden Owend alleguerten fir d'Gemengerotssëtzung vun haut. Als éischt de Gilles Altmann, hie kënnt e bësse méi spéit, hie kënnt awer nach. An de Vote public geet och mam Gilles un. Dann eng Kéier kuerz de Résumé iwwert déi lescht 14 Deeg. Do hate mer den drëtte Juni Stamminee, dee war awer guer net gutt besicht. Déi Deeg war och zimlech vill lass iwwerall, dat heescht do war net esou vill. Deen nächsten ass dann am Hierscht. Dann hate mer de véierte Juni d'Aweiung vun eisen zwee Haiser an der Rue de la Montagne. Do ass et esou, dass do nach net alles fäerdeg war. Do feelt nach d'Kichen an et feelen och nach e puer technesch Saachen, wat d'Lüftungsanlag ugeet. Mee déi si fir am September, Enn September sinn déi op jidde Fall bezuchsfäeg a mir wäerten am September do och d'Locatairen da bestëmmen. Do sinn eis Servicer am gaangen d'Dossieren ze analyséieren. Da war de fënnefte Juni eng Reunioun vun der Commission aéroportuaire. Do ass et dës Kéier haaptsächlech iwwert en neit Subventiounsreglement fir Schaltschutz gaangen, wat de Ministère am gaang ass auszeschaffen, dat d'nächst Joer soll kommen, wou da méi Haiser wäerte betraff sinn, also méi Haiser kënne vun deene Moossname profitéieren. Bei eis an der Gemeng sinn et awer relativ wéineg, well mir am Fong net d'Empreinte vum Kaméidi, do leie mir awer net dran, déi do a Fro kommen, op jidde Fall nëmme minimal vläicht um Neihaus. Et ass och kuerz iwwer de Chantier vun der Pist geschwat ginn. Och relativ gutt virugeet, wat dann d'Iwwerfléie vun eiser Gemeng vun de kommerzielle Flich ugeet an och de Kaméidi vun de Sportsfliger, vun der Sportsfligerei. Do ass et esou, do hu mer eng Reunioun elo mam Transportminister ugefrot. Also mir hunn eng kritt vun him, mee mir sollen him elo nach genau soen, wat mir do wëlle beschwätzen. A mir wäerten hien da gesi fir dat dann mat deene betraffene Leit dann eng Kéier ze schwätzen. Dann hat de sechste Juni hat de Gemengerot eng éischt Aarbechtssëtzung am Kader vum Pacte Logement. Do hu mer déi éischt Iddien diskutéiert, wéi eise Plan d'action local logement, dat den PAL gëtt dee genannt, wéi deen, wat am Kader vun deem kéint gemaach ginn. Do ass et u sech esou, dass mer am September eis do nach eng Kéier wäerte gesinn. Do huet all Conseiller soll sech emol do Gedanke maachen an da wäerte mer kucke fir deen am September dann ze finaliséieren. Da war de siwente Juni d'Iwwerreechung vun den Diplomer vun de Lëtzebuerger Coursen. Do haten sech dëst Joer hunn 43 Leit hei zu Schëtter en Diplom kritt vu Lëtzebuerger Coursen. Déi war relativ gutt besicht an et hunn, wéi gesot, 43 hunn och duerchgehal fir de ganzen Cours do matzemaachen. Da war den aachte Juni de Gemengerot op Mettlach den Wäertstoffzenter kucken. Dat heescht, do ass et haaptsächlech drëm gaang, mol fir ze gesi wéi dat funktionéiert mat deene Boxen, déi kleng Transportboxen. Dat ass do, et war eng Hal, déi net esou riseg war an do war och de System vun Transportboxen, dass d'Leit hir Saachen an kleng Këschte leeën an dann ginn déi erausgefouert an déi grouss Container, déi stinn dann niewendrun. Dat heescht, dass net, dat ass e bësse méi getrennt an dat ass jo d'Iddi an deem neien Zentrum och, dass d'Leit dann dat bannendran och méi verdeelen an déi grouss Container dann méi separat stinn. Voilà, da war de Schëtter Moart den 8 Juni, dee war och gutt besicht. Den néngten an den zéngten, de leschte Weekend, do war hei zu Minsbech de Powwow vun der FNEL. Dat war natierlech eng riseg Organisatioun. Do waren e Freideg schonn eng 300 Scouten hei, déi hunn och um Fussballsterrain geschlof. E Samschd, e Sonndeg de Moie, pardon, war dunn eng offiziell Ouverture, en offiziellen Deel, wou se dann och alleguerten hir Éierunge kritt hunn. An e Sonndeg ware ronn 1.200 Scouten, also d'Scoute mat den, mat den Éieregäscht, do ënnen um Site an der Dällt, wou dann och e ganz Koup Stänn a Spiller zur Verfügung stoungen. Et war wierklech ganz flott, eng riseg Manifestatioun. déi awer perfekt ofgelaf ass. Et war och den 3 Ministeren hei, den Educatiounsminister, d'Familljeministesch a souguer de Premier haten de Wee op Schëtter fonnt. A wéi gesot, et war ganz flott organiséiert. Ech wëll do wierklech e ganz grouse Merci soen de Scouten, déi dat iwwerhaapt de Courage haten, dat doten unzegoen. Si hunn dat ganz gutt gemat, mat natierlech engem immense Support och vun eise Servicer, eise Leit och e risege Merci, well ech mengen, ouni eis Hëllef wier dat och net dee Succès gewiescht. An och d'FNEL, déi do flott matgehollef huet. Ech mengen, dat war eng ganz flott Gebuertsdagsfeier fir d'Castoren, déi dëst Joer jo hir 30 Joer feieren. An ech géing soen, et wor och jiddereen zefridden an et ass alles ouni gréissere Problem an Incident ofgelaf. War e richteg flotten Dag. Da war den eelefte sechsten eng Méindeg, dat war eng Online Biergerbedeelegung am Kader vum Klimaanpassungskonzept. Dat war fir 4 Gemengen organiséiert gi vum SIAS, dat war online. Dat war eng ganz interessant Visiokonferenz. Leider war den Uklang ganz, ganz moer. Ech mengen Bierger war praktesch iwwerhaat keng, déi do matgemat hunn. Och muss ech soen, berodend Kommissiounen a Gemengeréit Waren och keng, déi do derbäi waren. Dat war e bësse schued, mee mir wäerten awer elo weider un deem Konzept schaffen an dat dann ausschaffen an dann hei engem Gemengerot eng Kéier Enn des Joers diskutéieren. Gëscht war dann och de Comité vum SIGI zesummen. Do hate mer d'lescht Kéier jo driwwer geschwat, dass do och déi eng oder aner Diskussioun war. Do wäert de Serge eis herno e puer Wuert driwwer verzielen. Da war gëschter an der Stad sinn d'Medaile vum CGDIS iwwerreecht ginn. Dat war déi éischt Kéier, datt eng offiziell Medaileniwwerreechung vum CGDIS war. Déi lescht zwee Jore konnten si dat net maachen. Déi Leit hu se leider nëmmen einfach heem geschéckt kritt, respektiv hu se misse siche goen. Mee gëschter sinn dann offiziell d'Medaile verdeelt ginn vun dësem Joer. An do si 5 Leit vum eisem cis geéiert ginn. Dat ass eng Kéier d'Jessica Steinmetz, den André Feider an den Daniel Ruppert vun Nidderaanwen an dann och de Sven Grohmann fir 15 Joer an d'Nadine Hinger fir 20 Joer, déi sinn dann vu Schëtter. Dann ass e Freideg d'Schoulfest um Campus an der Dällt, wou der alleguerten och häerzlech invitéiert sidd dohin ze kommen. Ech mengen do hu se sech och vill Aarbecht gemaach, d'Elternvereinigung an d'Léierpersonal, dass dat och e flott Fest wäert ginn. An dann e Sonndeg ass d'Grillfest vum Klengdéierenziichterveräin zu Iwwersiren an hirer Zuuchtanlag. wou dann och jiddereen häerzlech invitéiert ass. Am Moment, dat wollt ech och nach soen, ech mengen, et sinn, Dir héiert et och dobaussen heiansdo tuten, am Moment si grouss Aarbechten op der Bunn amgaang, déi wäerte bis Enn des Mounts, déi sinn, schaffen och nuets do, dass deen aner oder een oder aner vun eise Awunner, déi sech scho reklaméiert hunn, mee ech mengen, Dat ass einfach esou, och Sécherheets, aus Sécherheetsgrënn musse se vläicht heiansdo tuten an do muss mer einfach Verständnis hunn an an engem Mount misst do alles fäerdeg sinn an da misst dat erëm normal lafen. Déi vun Iech, déi vun Éiter erbäikomm sinn, déi gesinn och, dass am Moment op der Schraasser Bréck rout Lute stinn. Do si se am Gaang, wann een Richtung Éiter fiert, lénks, do ware sou Placken laascht d'Säit, déi si se am Gaang frësch ze maachen, déi ware schonn zimlech futti. Mir waren och intervenéiert, fir dass se géifen an engems elo dee Joint do frësch maachen. Et ass awer esou, se hunn déi Stécker net kritt, fir dee Joint ze maachen. Mee do wäert den 29. Juli gëtt e ganzen Dag do d'Strooss ganz gespaart an da wäerten se do dee Joint mol eng Kéier erëm anstänneg an d'Rei maachen, dass deen ophält esou ëmmer ze knuppen. Dann, wat eis Chantieren ugeet, ech mengen alleguer déi, déi am Moment duerch d'Gemeng fueren, gesinn, dass dat alles net esou einfach ass. Am Moment si mer an der Rue du Village jo och nach am gaangen, do ass d'Couche de roulement fäerdeg. Do ass virgesinn, den 19. an 20. Juli do den definitive Belag ze maachen. Et war ee Moment elo a Fro gestallt mat den Aarbechte vun der CFL, mee dat schéint awer alles ze klappen. Dat heescht, Den 19. an 20. Juli gëtt do de Belag gemaach. Do ass déi Strooss dann deelweis ganz gespaart an da kann ab Enn des Mounts wäert och erëm d'Bussen dann do duerchfueren, wann d'Eisebunn mat hiren Aarbechte fäerdeg ass. An da muss mer just d'nächst Joer, also net d'nächst Joer, pardon, no der Vakanz nach eng Kéier zwee Deeg spären. Da wäerte mer de Belag frësch maache vun Al Schëtter hannen aus de, bei der Entrée rue de la Forêt bis op Iwwersiren an zu Iwwersiren och déi ganz Kräizung, wou déi ganz Aarbechte waren. Do gëtt dann och nach eng Kéier neie Belag gemaach. An da misst erëm do alles an der Rei sinn. Dir hutt gesinn, ënne profitéiere mer elo, fir do mat der Post an der Creos do déi Aarbechten op der Gare ze maachen, wat net esou einfach ass. Jiddereen huet och gutt Rotschléi, wéi mer dat mat den Luuten optimal kéinte gestalten, fir dass hie besser duerchkënnt. Mee et gëtt awer net onbedéngt eng Léisung fir jiddwereen. Mir hunn do De Problem ass, dass d'Kräiz, dass déi rout Luuten op der Kräizung weider musse funktionéieren. Mir wäerten déi och d'nächst Woch op orange schalten, mee am Moment schalte mer se net op orange, well soss dauert et ze laang, wa Kanner doriwwer ginn, bis déi gréng kréien. Dann ass de Risiko, dass déi duerch rout lafen. Also bis wann e Freideg, wann et mat der Schoul, wann d'Schoul aus ass, wäerte mer déi op orange schalten. Da misst et do och e bësse besser virugoen. Dann hate mer nach dee Chantier um Quai CFL, wou mer dee Wee baue aus vum Haus 162 vum Seoul Grill do Richtung Quai. Do baue mer jo dee Wee. Do sinn d'Aarbechten haut ugaang, d'Preparatiounsaarbechten. An do muss mer dann och elo am Kader vun deem Chantier vun der CFL Gas ginn. Mee dat kréie mer och elo hin, dat gëtt och elo gemaach. Dann Rue de Senningen, do leeft de Chantier relativ gutt. Kanal a Réseausaarbechte ginn do gemaach. Ech mengen, do ass d'Strooss ganz zou, do schafft dat sech tiptop, do ass kee Verkéier, dat geet virun. An der Rue de Luxembourg, do hutt Der och gesinn, do ass de Chantier och amgaang. Déi Schikane, ech hat d'lescht Kéier scho gesot, déi gëtt an zwou Kéiere gebaut, soudass mer do, do wor ee Moment gesot fir d'Strooss ze spären, mee mir hunn awer gesot, hei elo geet awer emol duer mat Stroossespären. Dat heescht, dat gëtt an zwou Kéiere gemat. Déi Aarbechte vum, fir de PAP selwer, déi misste elo fäerdeg ginn an dann déi Schikane, déi gëtt dann am Hierscht dann ganz fäerdeg gemaat. D'Entrée Schlassgewan, do ass d'Ouverture vun der Soumissioun elo den 19 Juli, déi ass, dat leeft. Bei der Quell, wéi gesot, d'Quell ass a Betrib, do soll elo dëse Mount de ganzen Électromécanique och nach geliwwert an agebaut, geliwwert ginn an am spéitstens am September gëtt dat dann alles agebaut. Dann hu mer och nach ëmmer dee Chantier do fir dee Kanal tëscht dem Findel an der Kläranlag. Do ass ëmmer an der Zone d'activité nach ënnen zou. Mir wäerten dat och net méi opkréie virum Congé collectif. Dat heescht, dat wäert nach bis September, Enn September wäert do nach zou sinn. Dat heescht, do kann de Bus nach ëmmer net derduerch fueren. Mee dat fir dee Fonçage, dat ass awer e grousse Chantier. An, wéi gesot, do kënnt nach de Congé collectif dann och nach, dann dauert dat e bëssen. Wat d'Vëlospist um Kollekter ugeet, do hate mer e Rendez-vous mat der Ponts et Chaussées, deen awer ofgesot ginn ass, well dee Responsabele krank war. Mir hunn em awer elo proposéiert, dass en neie Rendez-vous, mir wäerten deen dëse Mount awer nach gesinn, dass mer awer och endlech do weiderkommen. Dann hat ech lech gär nach gesot, déi Vëlospist vun der Gare bis an d'Zone d'activité, déi gëtt och elo finaliséiert. Do probéiere mer och, dat esou séier wéi méiglech dee Projet fäerdeg ze kréien, dass mer deen och eng Kéier op den Dësch kréien. D'selwecht Zone 30, do hat ech gesot, mir géifen deen nach virum Congé kréien. Dat huet de Bureau d'études awer net gepackt, well do sinn nach e puer kniwweleg Aktioune mam Kanal, well mer do och musse profitéiere fir de Kanal an der ënnen nieft, also do sinn Haiser nieft der Minsber Schoul, aler Minsber Schoul, déi nach mat Fosse septique gefueren an mir probéieren déi an de Kanal ze kréien an do si mer nach net ganz kloer a mir muss dat awer propper gekläert hunn, ier mer eng Soumissioun kënne maachen. Wéi gesot, déi aner Chantieren, bon, da kommt mer beim Gesank, do ass praktesch alles fäerdeg, do sinn nach e puer Klengegkeeten, Gelänneren, dat misst alles elo kuerzfristeg gemaat ginn. Spillplaz an der Uecht, hat ech d'lescht Kéier gesot, do haten d'Leit jo reklaméiert, déi gesi mer elo nach eng Kéier Enn Juli, fir da ze kucken, wat si do nach vun Doleancen hunn, soudass mer dann do och de Projet deementspriechend iwwerschaffen. Dann hate mer och d'lescht Kéier dee Projet nei gestëmmt fir déi ganz Sonnenschutz, fir déi Seegelen an alles. Do ass beim Pétanque, deen, deen ass, dat ass montéiert. Ënnen op der Spillplaz um Groussbuer steet och d'Gestell. Do misst de Sonneseegel och an den nächste Woche kommen, deen ass ënnerwee. An dann bei der Crèche, deen, do ginn elo och Enn Juli d'Preparatiounsaarbechten ugefaangen, soudass dat dann och misst esou séier wéi méiglech lafen. Dann, jo, um Groussbuer, do hu mer déi Luuten montéiert vun Al Schëtter. Ech mengen, dat hutt Der gesinn, wann een Richtung, beim Grouss, wann ee Richtung Schraasseg fiert, op der rietser Säit. Dat waren der, déi mer an der Rue du Village ewechgeholl hunn, Circle Economy, sinn déi op Schëtter komm. An ech mengen, déi sinn elo kuerz montéiert ginn. Dann hate mer och um Groussbuer, do ass esou e klenge Wee, dee geet hei ënnen, Foussgängerwee, dee geet, wann een Richtung Schraasseg fiert, lénks geet esou klenge Foussgängerwee erof, dee war net beliicht, do war et ëmmer däischter owes am Wanter. Do hu mer elo eng kleng Beliichtung gemat, soudass dat och geet. Dann hate mer elo kuerz och eng Kéier hei eng Spullmaschi gestëmmt, déi ass och bestallt, soll och elo d'nächst Woch agebaut gi soubal Vakanz ass an der Schoul. Da gëtt och d'Heizung, d'Holzhackschnitzelanlag um Campus den 18 Juli sanéiert, dass déi och erëm optimal funktionéiert. Ech mengen, verschiddener hate vläicht gesinn, de Minister Turmes huet d'Gemeng och do gelueft um Fernseh, wou dass e gesot huet, dass mir awer do exemplaresch wieren, mat enger anerer Gemeng och nach, dass mir wierklech do an all eise Gebaier Compteuren installéiert hunn an och gutt Techniker hunn, déi dat iwwerwaachen an nëmmen duerch e propperen, duerch e proppere Suivi vun eise Verbräich an esou awer do en etlech Energie och kënne spueren. Dann, wéi gesot, déi zwee Haiser an der Rue de la Montagne, dat hat ech Iech gesot, dass do nach e puer Klengegkeeten ze maache sinn. Do gëtt dann och am Hierscht nach de Goart amenagéiert, da misst do alles fäerdeg sinn. Iwwregens hu mer am Leeëbierg och nach e Goart ze amenagéieren. Dat wäert och elo alles den Hierscht geschéien, well et huet kee Wäert elo bei där Hëtzt iergendwou do eppes hantéieren ze goen, well do geet alles méi séier futti wéi een et hikritt. Dann hei uewen, de Chantier hei uewen op, dat leeft och relativ gutt. Do si jo d'Fënsteren am Daach, déi si jo schonn op, de Bau ass gemat ginn, d'Gaube si gebaut ginn. Do ass elo d'Isolatioun ageblose ginn an am Moment lafen d'Technik an d'Gipser, déi sinn amgaang do uewen dat auszebauen. dass dat gutt viru geet an am Schënnbierg, eist Haus, wou mer déi Jonk, déi siwe Jugendlech do wëllen logéieren, déi, do sinn d'Aarbechten och elo, ginn och gutt fäerdeg. De Gipser ass fäerdeg an den Usträich an de Plätterchesleeër, déi sinn do, wäerte elo do urappen. Dann a Saache Masterplan, do hate mer eng Rendez-vous mam, vun der Schoul, pardon, hate mer e Rendez-vous mam Architekt, fir ze kucken, wéi mer d'Dimensionéierung elo kënne maachen, mat de vun deem Puffer, dee mer do mussen opriichten, déi Zäit wou dee Chantier leeft, do wäerte mer dann och elo e mat deem Begleetgrupp en éischten, am Juli elo en éischte Rendez-vous hunn an dann, dass mer do kënnen ufänken. Da wat den Ausbau vum Recycling Center ugeet an, wéi gesot, CGDIS, eisen Atelier, Do si mer am gaangen, muss mer nach waarden, do hänke mer ëmmer nach op dem Feldwee do, wou mer elo awer nächst Woch eng Reunioun hu mat de Proprietären, fir ze kucken, fir dee Feldwee do kënnen definitiv dann do mat ze notzen. A mir waarden och op de Stat, dee soll eis do den Accord ginn, fir e Projet ze ginn, fir datt mer do Terrain tauschen, well et huet kee Wäert, datt mer virdrun do ze wäit an der Planung ginn, well do muss mer den Accord vum Stat hunn. De CGDIS, déi sinn awer och amgaang un hirem Avis ze schaffen iwwert de ganze Projet, dat heescht all déi Gebailechkeeten an d'Buedemprouwe ginn och elo iwwert de ganze Site gemaach, dass mer do awer an deem Sënn dann och e bësse weiderkommen. Voilà, d'Extensioun Centre culturel, déi zwee Büroen an dee klenge Versammlungsraum hannert der Schoul, déi si souwäit fäerdeg. Do waarde mer elo nach op d'Miwwelen, mee do sëtzt, sëtzen eis Leit awer scho provisoresch dran. Dir hutt gesinn, déi zwee Container, déi uewen op deenen aneren do stungen, déi si fort. An wéi gesot, do sinn, dat misst och geschwë fäerdeg sinn. Voilà, dat war alles, wat ech dozou ze soen hat. Dann, Serge, géif ech dir d'Wuert nach kuerz gi fir e puer Wuert iwwert de SIGI dann nach ze soen. Jo, gudde Mëtteg alleguerten. Ech mengen, hei ronderëm den Dësch wäert op jidde Fall jiddereen e bëssen déi Artikele gelies hunn iwwert déi lescht Wochen, déi an der Press dorëmmer waren. Gëschter war och schonn en, gëschter war jo de Comité, wou eben den Haaptpunkt vum Ordre du jour waren deen déi, déi Virwërf respektiv déi Proposen, déi, déi a sech an deene leschte Wochen opkomm sinn, déi waren um Ordre du jour, nach nieft e puer aner Punkten. Bon, ech mengen, fir elo wierklech an all Detail elo ze goen, ass vläicht, iwwerspaant d'Situatioun vläicht. Ech mengen, ganz kuerz um Rande, et ass et fir ze soen, dass de Comité respektiv de Bureau, de Bureau virun allem, déi ware relativ asiichteg zu deem Ganzen, zu deene ganze Proposen, déi gemaach gi si virun allem fir déi extern Auditen ze maachen. An et sinn och verschidde Punkte vum Ordre du jour geholl ginn, notamment déi Saach vun der Fondatioun, déi sollt zur Diskussiou stoen. Dat ass zum Schluss vum Ordre du jour geholl ginn. Am Kader vun deene ganzen Demarchen hat de Büro hat jo schonn e Consulting-Büro engagéiert, net engagéiert, mee si haten eng Offer ugefrot vun engem Büro, wou a sech awer herno sech erausgestallt huet, datt déi op schonn emol direkt, déi Boîte, déi se geholl haten oder déi se wollten huelen, wier scho mol direkt net neutral gewiescht. An dat hu se dunn och vum Ordre du jour geholl, respektiv et ass annuléiert ginn. Grosso modo ass dann elo ze soen, zeréckbehale ginn ass, datt dräi verschidde Punkten elo gekuckt ginn. Zum enge gëtt virun allem dat Technescht respektiv d'Applikatioune vum SIGI gekuckt, An dat par rapport zu deenen, wéi d'Gemengen se notzen. Et gëtt am Fong geholl eng Zefriddenheetsenquête bei de Gemenge gemaach, wat vläicht schonn och schonn éischter hätt kënne geschéien, nodeems de SIGI Nova jo, datt se dorunner schaffen a wat och e bësse schleefend virugeet. Déi zwee aner Auditen, dat ass zum engen e Personalaudit, ganz kloer, well an den Artikelen, déi déi et gelies hunn, hu gesinn, datt do ganz vill Reprochë waren a puncto Personal. Ech mengen, ech hat et schonn a menge Rapporten, déi ech emol gemaach hu vun de Sitzungen, des Ëftere bemängelt, datt, dat ass ee vun de Punkten, deen ech vun Ufank aus ugesinn hunn, Et steet och iwweregens an engem Artikel an enger Dageszeidung esou, dat war ee vun de Punkten, déi ech gesinn hunn, dass extrem vill Va-et-vient bei de Leit war. An dat heescht, do muss jo awer iergendwou eng Kromm an der Heck sinn. Gutt, quitte dass haut de Marché, den Aarbechtsmarché, gutt Leit gi gesicht, ass kloer. Dat ass jo och een Argument, deen ëmmer vum Büro gesot ginn ass, mir forméieren d'Leit an da gi se op d'Gemengen respektiv bei aner, bei aner Patronen. Maja, dann, wéi gesot, deen Audit iwwert d'Personal gëtt gemaach an da gëtt dann nach en drëtten Audit a sech gemaach iwwert d'Finanzen, well do mussen och vläicht verschidde Saachen e bësse méi transparent duergestallt ginn an eriwwerkommen, och datt d'Comitésmemberen dat och e bësse méi kloer kënne gesinn. Voilà, ech kucken elo nach hei meng Notizen. Wat elo nach do derbäi erauskomm ass, dat ass déi Auditen, déi ginn natierlech vun engem Aarbechtsgrupp surveilléiert respektiv dirigéiert. An, dirigéiert ass vläicht net dat richtegt Wuert, mee op jidde Fall gëtt e begleet, begleet, voilà, merci Jean-Paul, begleet ass wierklech dat richtegt Wuert. A fir eeben an deem Groupe de travail do och eng gewëssen Neutralitéit ze kréien, sinn dräi Leit, oder Objektivitéit och, sinn dräi Leit aus dem Büro, déi wäerten do dran Member ginn, an och fënnef Leit, also fënnef Comitésmembere vun de Gemenge vum SIGI. An ech sinn och ee vun deene fënnef, deen do derbäi ass. Ech hat mech duerfir gemellt. Gutt, fir den, also mir hoffen natierlech, dass mer mat deem Aarbechtsgrupp relativ schnell ukommen, well am Hierscht steet, oder am Spéithierscht steet natierlech och de Budget erëm eng Kéier, dee muss zougestëmmt ginn. An déi Méint, déi Wochen, déi wäerten elo relativ schnell verlafen, dass mer wierklech do och mussen Drock maachen, dass deen Aarbechtsgrupp, déi Auditen elo ulafen, dass och e Budget fir déi Audite virgesinn, soudass dat finanziell couvréiert ass. Bah, vläicht vun de Reschte vun de Punkten, et war nach eng Saach, wou se erëm eng Kéier mat gesot hunn, de Büro huet gesot, dass 20 Posten nach net besat sinn an déi se opstoen hunn. A fir do e bëssen d'Carrièren ze regroupéieren, Maachen se aus e puer Posten, aus 6 verschiddene Posten, maachen se 4 Posten fir an der Carrière A2, fir do vläicht e bësse méi Personal ze fannen, déi déi néideg Qualifikatiounen hu fir an der Informatik, fir an deene Beräicher matzeschaffen. Dann hate mer nach e puer Saache bei de Questions des délégués. Do war natierlech war eng Saach, déi déi elo e bëssen an d'Vergiessenheet gerode ginn ass, dat war dat aalt Gebai vum SIGI. Do war elo mol, si sech elo mol Froe gestallt ginn, wat ass domadder? Dat sollt jo verlount ginn an de Comité huet awer net esou weider Informatiounen dodriwwer kritt. Maja, effektiv, d'Äntwert vum Büro war, datt si elo mëttlerweil wann ech mech richteg kann erënneren, déi zweet, déi zweet Agence hunn, fir d'Gebai ze verlounen, nodeems datt déi éischt net esou reaktiv war oder aktiv war. An voilà, soudatt do nach ëmmer dat Gebai eidel steet. An wann een, dat hat ech en och gesot, fir den Delegéierten emol vun de Gemengen dat duerzeleeën, wéi eng Käschten oder wéi eng Suen, déi am Fong geholl kinnten, d'Recetten, déi do laanscht d'Nues ginn, fir dat emol op Lëtzebuergesch esou ze soen. Also dat ass e gewëssene Montant, well mir haten en Dokument presentéiert kritt 2018, wat estiméiert war op déi nächst Joren. Do hu se vun enger, vun enger Recette vu 450.000 Euro geschwat d'Joer. A wann een dat elo kuckt, bon, dat ass dat ass schonn e Montant. Natierlech elo, wann een dee leschte PPF gesinn huet vum SIGI, wann een dee gekuckt huet, do hu se deen dee Montant no ënne revidéiert, wat ech och, wou hunn ech d'Fro gestallt, wéi kann dat sinn, d'Loyere gi jo awer net erof bestëmmt. Mee bon, do krut ech och net esou richteg eng Äntwert drop. Mee bon, gutt, komm, dat war elo esouwäit zum SIGI. Also wierklech, dass en innerhalb vum Comité. Si vill Gemengen, déi déi wëllen, dass do eppes Positives derbäi erauskënnt an déi wierklech och sech fir déi Auditen agesat hunn. A leider huet den den Numm vum SIGI, d'gréisste Syndikat aus dem aus dem Lëtzebuerger Land, huet e bëssen do ferm ënnert deene Kritiken an ënnert den Zeitungsartikelen geleit. Mee ech mengen, et ass einfach gelidden, pardon, geleit, gelidden. An et geet eben elo drëms, fir un engem Strang ze zéien, fir ze kucke fir de SIGI iergendwéi erëm fit ze maachen fir déi déi Challenges, déi op déi op d'Gemengen an virun allem op d'Informatik an deenen nächste Joren duerkommen. Voilà, dat war zum klengen, ënner Guillemets, awer vläicht e bësse méi grousse Resumé vum SIGI. Merci. Merci Serge, du hues mat Recht gesot, ee vun de wichtegste Syndikaten, de SIGI ass scho wichteg an ech mengen jiddereen hei ëm den Dësch weess, datt mer ouni si an der Informatik ni do wieren, wou mer als Gemengen haut hei sinn. An ech mengen, et ass ganz wichteg, datt do Konsens fonnt gëtt fir zesummen elo weider ze fueren an all dat anert bréngt kengem eppes an tiptop. Voilà, ech mengen dat wier alles wat mer ze soen hätten. Claude, du wollts nach eppes soen? Jo, ech hätt just eng Fro. Ech mengen, mir hunn iwwert déi vill Chantiere geschwat. Et ass jo och gutt, wa se viruginn. Mir ass awer elo opgefall, ech hunn dat extra eng Kéier nogekuckt, hei den, d'Eisebunn, déi jo elo am Moment net fiert, dee Chantier ass ugesat bis den 31.07. Duerfir fuere jo am Moment d'Navetten, d'L 30 op Éiter, da kann een do den Zuch huelen. Dat funktionéiert och relativ gutt, verléiert een zwar eng Véirelstonn all Dag um Hiwee an um Réckwee eng, mee et funktionéiert awer. Mee wann awer elo den 29 Juli d'Bréck zougemat gëtt zu Éiter, dann hu mer awer do e Konflikt. An déi Fro wollt ech dann awer stellen, ob een dat vläicht muss awer weiderginn oder wéi dat dann, wéi dat da leeft oder a wat fir eng Léisung datt se virgesinn hunn. Dat ass eng gutt Iddi. Ech huelen, datt Ponts et Chaussées an d'CFL do mateneen dat koordinéiert hunn. Also, du hues Recht, dat ass eng Fro, déi sech nawell stellt. D'Piscine ass zou bis den 30. Jo, also offiziell bis den 31.07. Awer ass elo éischter fäerdeg ginn, dat weess ech natierlech net. Mee ech hunn elo hei extra um Site vun der CFL eng Kéier nogekuckt, do ass de Chantier annoncéiert bis den 31.07. A mat. Dat ass richteg. Ech kucken dat moien eng Kéier mam Misch, dat misst da kloen. Voilà, dann esou vill dozou. Da kéime mer elo zum éischte Punkt vum Ordre du jour. Do geet et ëm d'Presentatioun vun engem Concept d'éclairage public, wat mer och hei géinge festhalen. Ech menge jiddwereen heibanne weess, de ganze Streetlightning ass am Kader vum Klimapakt spillt dat schonn eng Roll. Et ass vill hin an hier diskutéiert ginn. Et si Gemengen, déi maache radikal kéipweis Stroosse lutefrësch. Mä mir hunn eis awer gesot, komm mir maache mol e, stelle mol e Konzept op, wat déi ganz Lichtplanung ugeet, maache mol eng Analys vun der Situatioun, kucke mol wou sti mer an dann hu mer eng Basis fir herno zesummen ze kucken, wat do prioritär da soll ersat ginn. An, wéi gesot, déi Analys huet dann Lichtraum Stadtplanung fir äis gemat. An do begréisse mer och den Här Knappschneider de Mëtteg hei. Hie wäert eis dann eng Kéier mat eis eng Kéier kuerz duerch dat Konzept goen, eis e bësse virstellen, wat den Ist-Zustand ass. A wa mer da wann da Froen hei um Dësch sinn, kënnt Der him haut déi stellen, da kritt Der do eng fachlech Äntwert drop. Här Knappschneider, ich gebe Ihnen dann das Wort für Ihre Präsentation. Danke. Ja, danke schön, Herr Bürgermeister, meine Damen und Herren. Ähm, ich werde es auf Deutsch machen, weil äh, ihr, Ihrem Dialekt bin ich nicht mächtig. Ähm, ja, ich äh, habe auch Schwierigkeiten, ehrlich gesagt, äh, all den Inhalten zu folgen. ähm, okay. Ähm, was sind wir denn hier? Okay. Ähm, ja, ähm, wie wir schon gehört haben, ähm, die Sanierung äh, der öffentlichen Beleuchtung ist natürlich auch äh, ein ganz wesentlicher Punkt äh, eines Klimapaktes. Äh, öffentliche Beleuchtung äh, benötigt eine ganze Menge Energie, ähm, die auf der einen Seite Kosten verursacht und äh, auf der anderen Seite natürlich auch eine Menge CO2 produziert. Ähm, ja, deswegen, wir durften hier ähm, ein Konzept erarbeiten für die Sanierung hier dieser äh, fünf Ortsteile von Chutrange, ähm, wie wir hier in der Übersicht nochmal sehen. Ähm, dazu möchte ich jetzt äh, vorab senden ähm, den, den Leitfaden nochmal in Luxemburg, äh, den wir ja gemeinsam hier mit dem Umweltministerium erarbeitet haben, äh, wo es eine ganze Menge an ähm, wichtigen Aussagen gibt. Auf der einen Seite zum Thema Energieeinsparung, aber auch zum, zur anderen Seite ähm, ist das natürlich auch ein Leitfaden äh, zum Schutz von Natur und Umwelt, äh, um möglichst wenig Licht, das ich benötige, um Fahrbahnen, Fußwege und Radwege zu beleuchten, aber möglichst wenig Licht dann in den Nachthimmel abzustrahlen. Ähm, das ist heute technisch sehr gut möglich. Also wir brauchen natürlich nicht mehr solche Leuchten, Kugelleuchten, die rundum abstrahlen. Dann bekommen wir ungefähr nur 20 Prozent des Lichtes äh, auf die Fahrbahn und äh, der Rest äh, ist im Nachthimmel verloren, äh, schädigt äh, Insekten, Fledermäuse, unsere Wahrnehmung des Nachthimmels und kostet nur viel Energie. Also das heißt, wir brauchen eigentlich eher eine solche Technik, wo wir Licht ganz gezielt nur auf ähm, die Bereiche bringen, die wir auch ausleuchten wollen. Ähm, ja, das ist ein sehr ausführliches Dokument. Ähm, das ähm, gibt es äh, auf der Homepage vom Umweltministerium hier in Luxemburg zum Download äh, mit auch für ganz viele, viele verschiedene äh, Aspekte nochmal, ähm, um hier ähm, Licht zu erzeugen, wenn man denn Licht erzeugt, um es energiesparend und umweltschonend äh, anzuwenden. Okay, kommen wir dann äh, direkt nach äh, Chutrange. Ähm, wir haben äh, auf Grundlage äh, der Bestandsdaten, äh, die wir bekommen haben, die wir intensiv untersucht haben, äh, haben hier auch vor Ort einige Begehungen durchgeführt, haben mal alle äh, bestehenden äh, Leuchtensituationen äh, hier dokumentiert, ähm, haben wir denen auch Farben zugeordnet. Äh, die findet man jetzt hier dann auch wieder in den entsprechenden ähm, Lageplänen. Das ist, sag ich mal, nur zur Dokumentation. Ähm, wichtig ist natürlich später, was verbrauchen die einzelnen Leuchten, die wir im Bestand haben und wie können wir das entsprechend reduzieren. Ähm, dann ist es natürlich noch mal wichtig, äh, wir haben dann anhand äh, der Klassifizierung der Straßen ähm, Beleuchtungsniveaus festgelegt, die wir benötigen gemäß äh, der DIN oder der EN 13201. Ähm, wir haben hier die Hauptstraße, die ist ja aber eher äh, vom Staat her äh, zu bespielen. Äh, wir haben dunkelblau hier die Sammelstraßen und hellblau sind es dann äh, die Anlieger- und Wohnstraßen, äh, die äh, das geringste Niveau aufweisen. Ähm, sodass wir auch hiermit praktisch eine Hierarchie von den Beleuchtungsstärken innerhalb äh, dieser fünf ähm, Ortsteile abbilden können. Ähm, diese Hierarchie, die soll unterstützt werden äh, durch die Geometrie der Leuchte, also durch die Höhe der Leuchte, sodass wir auch äh, im Bereich äh, der Rue Principale äh, die größte Lichtpunkthöhe haben mit 8 Metern, die dunkelblauen, die Sammelstraßen äh, 6 Meter haben können und äh, die hellblauen Bereiche, ähm, die Wohnstraßen, äh, dann äh, bei 5 Metern liegen. Das heißt also, wir haben dann eine Hierarchie abgebildet, sowohl äh, über die, Be die Beleuchtungsniveaus als auch über die Höhe der Leuchte. Ja, dann ist natürlich noch die Frage nach den Leuchten. Ne? Welche Leuchten setzen wir denn ein? Ähm, unser Vorschlag ist es im Bereich der Sammelstraßen und im Bereich äh, der Rue Principale äh, eine technische Leuchte einzusetzen. Wir haben hier drei Vorschläge. erarbeitet, wobei diese erste Leuchte, diese von Philips, der Typ Luma, der ist bereits im Einsatz in den Sammelstraßen. Das funktioniert auch gut. Wichtig ist, dass die Leuchten unterschiedliche Lichtverteilungskurven haben. Das heißt, dass wir auf unterschiedliche Geometrien reagieren können. Ist die Straße jetzt sehr breit? Haben wir noch Parken? Ähm, gibt es einen Fußgängerüberweg, ähm, wo wir eine spezielle ähm, Lichtoptik für benötigen? Oder ist die Straße sehr schmal? Dann können wir große Abstände machen mit einer, äh, mit einer Lichtverteilung, die schmal ist in der Tiefe, aber breit ist in der Längsrichtung ähm, der Fahrbahn. Ähm, wie gesagt, ähm, wir haben natürlich hier noch weitere Beispiele äh, aufgezeigt. Ich denke, es ist auch immer sinnvoll, ähm, in äh, der Beschaffung und im Konzept sich nicht auf einen Hersteller festzulegen, äh, sondern auch immer äh, für einen Leuchtentyp zwei, mindestens zwei unterschiedliche Hersteller im Portfolio zu haben. Ähm, ebenso ist es dann bei den technisch dekorativen Leuchten, ähm, die äh, von der Gestaltung her etwas mehr designt sind, äh, die aber lichttechnisch, ähm, sag ich mal, äh, die gleichen Eigenschaften haben, auch das gleiche können wie die technischen Leuchten. Auch hier haben wir unterschiedliche äh, Optiken, sodass wir auch hier auf unterschiedliche äh, Straßengeometrien reagieren können. Ähm, diese Leuchte ist hier bereits im Einsatz. Äh, die ist vom selben Hersteller. Das war ein Alternativvorschlag äh, unserer Seite, ähm, um eben auch ähm, verschiedene Berechnungen nachher durchzuführen. So, wir haben natürlich dann auch noch ein paar Anforderungen an äh, die Beleuchtungssysteme definiert. Das heißt, wie eben schon gesagt, die flexible Einsetzbarkeit, ganz wichtig, dass wir unterschiedliche Lichtverteilungen haben. Dann muss eine Mindesteffizienz da sein. Das heißt, wir brauchen eine äh, Mindestausbeute von 100 Lumen pro Watt, also Lichtmenge pro eingesetzter Energie. Ähm, das ist heute äh, auch machbar und äh, Standard, diese hohe Lichtleistung pro eingesetzter Energie. Ähm, ein anderer Aspekt ist natürlich dann noch ähm, das Spektrum, das Lichtspektrum, die Lichtfarbe, sodass wir hier grundsätzlich mit einer äh, warmweißen Lichtfarbe arbeiten, mit 3000 Kelvin, äh, gegebenenfalls in den Randbereichen äh, oder im Außenbereich auch mit 2700 Kelvin, das heißt weniger Blauanteile und dadurch geringere Insektenanlockwirkung. Ähm, für den einen oder anderen Spezialfall, ich sage zum Beispiel, wenn man äh, die Beleuchtung von Fußgängerüberwegen nochmal über, äh, das, über die Lichtfarbe herausarbeiten will, nicht nur über die Beleuchtungsstärke, sollte dann äh, die kühle Lichtfarbe 4000 Kelvin noch zur Verfügung stehen. Ähm, wichtig bei den Leuchten ist dann auch noch die Abschirmung auf die Rückseite, also sozusagen die Abschirmung des Backlight. Ähm, wenn Leuchten nahe an den Fassaden stehen, zu Wohngebäuden, ist natürlich wichtig, dass das rückseitige Licht auch abgeschirmt werden kann, äh, sodass wir keine Beeinträchtigungen äh, des Wohn, der Wohnnutzung haben und Abschirmung des Ableits, wie gesagt, sodass wir kein Licht in den Nachthimmel bekommen. Auch diese äh, technischen Vorgaben äh, sind heute möglich. Ähm, dann ist es noch wichtig, dass wir eine genormte Schnittstelle haben, ähm, die uns ermöglicht, äh, ein Lichtmanagementsystem, das heißt eine Vernetzung all dieser Leuchten mit einer zentral, auf eine zentrale Leitstelle hingeführt, äh, dass wir das äh, jederzeit nachrüsten können und äh, dann noch ein Qualitätskennzeichen, ein europäisches, ähm, das eigentlich ähm, große Hersteller grundsätzlich in ihren Leuchten, ihren Leuchten vergeben können. Ähm, das erachten wir durchaus auch noch ganz wichtig, weil das ist ein ganz hohes Qualitätsmerkmal. Ja, das Thema Lichtmanagement hatte ich gerade angesprochen. Wie gesagt, äh, das ist die Vernetzung der Leuchten untereinander und so ein Netz von, Vernetz von Leuchten, die gehen dann auf äh, so einen Master, ein Gateway, äh, das dann äh, direkten Kontakt zur Internetplattform hat, wo ich dann die Leuchten steuern kann, wo ich Beleuchtungs ähm, äh, Absenkungen eingeben kann, zum Beispiel hier bei äh, einer Nachtabsenkung, dass ich so ein gestuftes Profil eingeben kann, dass ich dann auch immer wieder äh, bedarfsgerecht anpassen kann. Wie gesagt, das ist wichtig, dass die Leuchten eine genormte Schnittstelle haben, um auch so ein System jederzeit nachrüsten zu können. Um dann äh, für ausgewählte Bereiche äh, das Ganze auch zu dimensionieren, das heißt lichttechnische Berechnungen durchzuführen, ähm, haben wir ähm, für zehn ausgewählte Straßen, äh, die also repräsentative Straßen, die Querschnitte vermessen aufgenommen hier und äh, die in dieser Form dargestellt. Das heißt, wir haben immer, wo steht die Leuchte im Straßenquerschnitt, wie breit ist die Straße, Gehweg äh, und äh, Parkierungsfläche. Ähm, wie gesagt, das haben wir für zehn verschiedene äh, repräsentative Straßenquerschnitte gemacht und dann auch exemplarisch für diese zehn Querschnitte die Berechnungen durchgeführt, ähm, um hier überprüfen zu können, äh, können wir mit den bestehenden Lichtpunkten, mit den bestehenden Standorten arbeiten oder äh, müssen wir eine komplette Neuorganisation planen, was natürlich ganz andere Kosten verursachen würde. Ähm, wie gesagt, wir haben das dann entsprechend ähm, durchgeführt, diese Berechnung. Ich habe das hier einfach nur mal als Beispiel mitgebracht. Wir haben die Straße berechnet, dann den Gehweg, die Parkierungsflächen. Das ist jetzt für eine, ein Beispiel für eine Wohn- und Anliegerstraße. Hier brauchen wir eine mittlere Beleuchtungsstärke von 5 Lux. Die haben wir hier erreicht. Ähm, die haben wir in allen repräsentativen ähm, Straßenquerschnitten erreicht mit den bestehenden Leuchtenstandorten. Das heißt, äh, wir können die Leuchtensanierung, den Ersatz vornehmen mit an den bestehenden Orten und brauchen eigentlich keinen zusätzlichen Tiefbau. Das ist, glaube ich, eine ganz wesentliche Aussage, die wir hier haben. Ähm, wenn wir natürlich eine Straße neu sanieren, ähm, dann ähm, kann man natürlich auch eine Neuordnung vornehmen, weil dann ist der Tiefbau eh zu leisten. Ja, das heißt, ähm, in der Zusammenfassung können wir dann sagen, dass die Ersatzvornahme oder Umrüstung der auf LED-Technik können die bestehenden Leuchtenstandorte in der Regel weiterverwendet werden. Wie gesagt, ganz wichtiger Punkt. Wir erreichen damit mit den optimierten Lichttechniken, das heißt mit den Leuchten, die wir vorgeschlagen haben, auch die Vorgaben der EN 13201. Das heißt, wir können damit auch normgerecht beleuchten. Ähm, wir haben damit einen Kostenvorteil bei der Ersatzvornahme, da, da wir keine Tiefbaumaßnahmen haben. Ähm, und wie gesagt, bei einem neuen Straßenausbau können wir die Standorte natürlich entsprechend optimieren. Wir haben dann äh, nochmal auch eine Energiebilanzierung durchgeführt in dieser Form. Wir haben also jede einzelne Straße ähm, haben wir äh, aufgenommen den Bestand, wie viel Leistung haben wir hier. Das haben wir ähm, dann im Prinzip äh, addiert, weil wir auch unterschiedliche Leuchtentypen in den Straßen haben äh, und haben ähm, dann eine äh, Energieeinsparung ausgerechnet und auch eine Kosteneinsparung, die wir für diese Straße dann erzielen würden bei einer entsprechenden Sanierung. Ähm, das ist jetzt die Zusammenfassung. Diese Tabellen, die äh, sind einzeln im, äh, in unserer Broschüre, im Dokument enthalten. Ähm, das heißt, äh, hier für alle Lichtpunkte äh, in der Gemeinde haben wir ähm, eine äh, mögliche Energieeinsparung pro Jahr von äh, 236.000 Kilowattstunden, ähm, was bei einem Kilowattstundenpreis von 20 Cent, der ja nach oben inzwischen kein, keine Grenze mehr hat, ne, äh, 47.000 Euro beträgt im Jahr. Ähm, das ist das Einsparpotenzial äh, und das entspricht äh, ungefähr 70 Tonnen CO2. Also das heißt, es ist eine Menge Energie einzusparen und auch äh, eine Menge Geld einzusparen. Allerdings heißt es natürlich auch, äh, dass ein entsprechender Invest notwendig ist. Äh, dass ein entsprechender Invest notwendig ist. Ähm, da sagen wir natürlich, ähm, klar, das äh, können wir natürlich nicht steuern, das hängt von Ihrem Haushalt ab. ähm, wir würden dann einfach nur sagen, dass wir die Leuchten, die im technischen, technisch schlechten Zustand sind, natürlich in der ersten Stufe ausgestattet sind, aber auch die Leuchten, die relativ viel Energie brauchen, wo das Einsparpotenzial besonders hoch ist. Deswegen auch die Energiebilanz straßenweise, die wir durchgeführt haben. Ähm, und ähm, es gibt äh, natürlich auch äh, Leuchten, die äh, mit Leuchtmitteln noch bestückt sind, die, deren Handel inzwischen nicht mehr erlaubt ist. Ähm, so haben wir praktisch eine Hierarchie aufgebaut, äh, wie man äh, die Leuchten austauschen kann. Ähm, der Zeithorizont, wie gesagt, ähm, der hängt natürlich auch äh, von ihren finanziellen Möglichkeiten ab. Ähm, dazwischen ist es natürlich immer so, wenn eine Straße neu gemacht wird, neu saniert wird, werden die Leuchten automatisch natürlich mit ausgetauscht. Ähm, wir haben dazu natürlich auch mal äh, Kosten zusammengestellt, ähm, was das bedeutet. Ähm, wenn wir eine technische Leuchte, also in den Sammelstraßen äh, austauschen, haben wir äh, 800 bis 1000 Euro inklusive äh, der Möglichkeit des Lichtmanagements pro Leuchtenkopf. Wir müssen den Mast austauschen und wir haben eine Montage vor Ort. Das heißt, wir kommen ungefähr ähm, auf ähm, gut 2000 Euro pro Lichtpunkt. Ähm, in gleicher Größenordnung liegt das für eine technisch dekorative Leuchte in den Wohn- und Anliegerstraßen. Ähm, wir haben dann diese drei Stufen, die wir mal klassifiziert haben. Ähm, die haben hier eine Farbigkeit. Ähm, das sehen Sie dann in der Broschüre. Haben wir die einzelnen Straßen auch mit einer Farbigkeit versehen, äh, die, wo wir ähm, mal eine Hierarchie des Austausches auch vorgeschlagen haben. Ähm, das äh, wären äh, die Gesamtkosten, die für einen solchen Austausch äh, jetzt anstehen würden. Das wären insgesamt 1,5 Millionen netto, äh, um sämtliche Leuchten im äh, Gemeindegebiet dann auszutauschen. Wir haben in dem, ich meine, das wird natürlich Jahre dauern, bis die alle ausgetauscht sind. Das ist mir auch klar. Wir haben aber hier nochmal eine alternative Prüfung auch durchgeführt, ähm, dass man sagt, ist es auch möglich, den Leuchtenkorpus beizubehalten und einfach nur eine neue LED-Technik zu äh, implementieren. Also das heißt eine Umrüstung einer Leuchte auf LED-Technik. Ähm, und das ähm, gestaltet sich doch relativ schwierig, ähm, denn eigentlich kann man so etwas nur durch den Hersteller machen lassen, weil sonst verliert jede Leuchte ihre Zertifizierung und eigentlich auch ihre Zulassung. Das heißt, äh, für irgendwelche Mängel und auch elektrischen Mängel und Schäden, die dann auftreten, ist derjenige verantwortlich, der die Leuchte umrüstet. Ähm, in der Regel ist das ein sehr hoher Aufwand. Man muss die Leuchte abbauen, man muss sie im Prinzip ähm, entkernen, man muss sie neu lackieren äh, und man muss dann die LED-Technik entsprechend einbauen. Und bei LED-Technik ist es so, äh, dass wir ja auch ein Wärmemanagement brauchen, weil auch eine LED-Leuchte gibt eine Menge Wärme ab und für ihre Lebensdauer ist das ganz wesentlich. ähm, sodass wir hier bei den Gesamtkosten in der Regel höher liegen, wenn wir eine Leuchte sanieren, als wenn wir einen neuen Leuchtenkopf installieren. Ein zweiter Aspekt, der durchaus aber äh, interessant ist, dass man sagt, man kann äh, die bestehenden Leuchtenmasten verwenden und äh, ersetzt die äh, Leuchte, den Leuchtenkopf einfach, weil das ist möglich, weil wir ja auch festgestellt haben, äh, dass wir die Leuchtenstandorte beibehalten können. Das wäre nochmal ein Kostenvorteil, den man dann äh, erzielen kann, wobei man muss natürlich äh, die äh, Standsicherheitsprüfung äh, eines Mastens, je nachdem wie alt er ist, natürlich auch gewährleisten. So, dann äh, haben wir auch untersucht, ähm, ist es sinnvoll, äh, wollen wir hier in der Gemeinde ähm, Architekturbeleuchtung äh, etablieren. Ähm, wir haben natürlich uns auch die ganzen Ortsteile angeschaut und äh, haben drei wesentliche Punkte mal herausgearbeitet. Ähm, es ist ja, Chutrance ist ja im Wesentlichen ein, ein Wohnstandort ähm, mit einem kleinen Gewerbegebiet, ähm, sodass äh, wir hier auch nicht übermäßig äh, Licht in äh, zusätzliche Architekturbeleuchtung ähm, verwenden wollen. Also wäre zumindest unser Vorschlag. Wir haben drei ganz wichtige Punkte. Ähm, wir haben das äh, Schloss Munzbach, wir haben äh, den, den neuen Campus Colère äh, und äh, wir haben hier die äh, Église Saint-Pierre, ähm, die den eigentlichen Mittelpunkt auch weithin sichtbar äh, dieser äh, Gemeinde bildet. Und für diese drei Orte würden wir auf jeden Fall eine Lichtinszenierung vorschlagen, wobei ähm, im Bereich des äh, Campus Scolaire, da müssen wir nicht mehr neu eingreifen, der ist neu gebaut. Das ist ein Highlight äh, hier äh, in der Gemeinde. Das heißt, äh, die Sanierung der Beleuchtung würde nur für das Schloss und die Kirche noch in Frage kommen. Ähm, das ist so, also unsere Vorstellung, das ist ja im Moment der Bestand, äh, den wir aufgenommen haben. Das heißt, ähm, die Kirche ist in ihrer wahren Höhe gar nicht erfahrbar. Ähm, und wir würden einfach vorschlagen, eine Beleuchtungslösung zu finden, äh, die dann auch äh, den Kirchturm samt Spitze mit integriert, weil das ist eben dieser äh, Effekt, ähm, die Kirche auch weithin sichtbar zu machen. Ja, hier ein Beispiel einer entsprechend beleuchteten Kirche. Ähm, wie gesagt, der Campus, äh, der ist Bestand, den wir auch als äh, gut titulieren. Und dann das Schloss, äh, dass wir auch sagen, das müsste auch flächig angestrahlt werden. Und zwar würden wir diese flächigen Anstrahlungen von Kirche und Schloss auch mit einer solchen Technik vorschlagen. Ähm, das ist eine Projektionstechnik, wo wir äh, das Licht konturenscharf entsprechend der Gebäudeform, wie man das hier sieht, äh, auch ausschneiden können, äh, sodass kein Licht, kein überflüssiges Licht in den Nachthimmel projiziert wird. In diesem Beispiel haben wir sogar noch die Fenster ausgeschnitten, weil das ein Wohngebäude ist. Ähm, Sie sehen dann hier, das ist die Maske. Das Schwarze ist der eigentliche Lichtkegel. Ja, und äh, das, was jetzt hier weiß ist, das lassen wir durch. Und das ist dann im Prinzip die Lichtwirkung von dieser Fassade. Und das würden wir genauso auch äh, für das Schloss äh, vorschlagen und auch für die Kirche. Und damit können wir natürlich auch die Kirchspitze äh, sehr gut äh, mit in das Konzept einbeziehen, äh, ohne dass wir sag ich mal, 50 Prozent des Lichtes in den Nachthimmel abgeben. Ja, damit bin ich schon zu Ende und äh, freue mich auf die Diskussion. Danke. Villmools Merci, Här Kappschneider. Ech mengen, Dir gesitt och, d'Beliichtung huet, ass méi komplex, wéi een dat esou géing mengen, einfach esou. Ech mengen, hei hu mer eis vill Aarbecht gemaach an, wéi gesot, wa lo hei Froen ëm den Dësch sinn, dann ass elo de Moment. Jo, Nico. Jo, merci fir déi flott Virstellung. Ech mengen, et ass ganz interessant, sech emol Gedanken ze maachen, wéi esou eng optimiséiert oder optimal Beliichtung an enger Gemeng kann ausgesinn. Well bis elo wor et esou, ech mengen, déi Beliichtungen, déi mer hunn, déi sinn historesch gewuess. All Kéier, wann eng Strooss aménagéiert ginn ass, ass d'Beliichtung och ugepasst ginn oder nei gemaach ginn an dofir hu mer dann och verschidde Systemer, déi net harmoniséiert sinn. Dat muss awer net sinn, mä ech mengen, et ass schonn optimal, wann dat esou ass. Wéi gesot, interessant, dass mer eng Bestandsopnam emol hunn, dass mer e bësse gesi wéi de Verbrauch ass an och wéi de Beliichtungsniveau op deene verschiddene Stroossen do ass. Ech mengen, d'Zil vun deem ganze Projet a vun den Iwwerleeungen ass jo engersäits duerch eng Sanéierung energetesch besser ze ginn, manner CO2 auszestoussen, och manner Käschten ze hunn. An ech mengen, en anere Sujet, dee mir awer och um Häerze läit, dat ass, dass d'Liichtverschmotzung soll reduzéiert ginn. An ech mengen, Dir hutt do en Ënnerscheed gemaach elo zwëschent der Haaptstrooss, zwëschent Sammelstroossen an Anliegerstroossen, wéi Der dat genannt hutt. Dat ass och sënnvoll, well d'Beliichtunge solle jo all Kéier deene Gréisste vun de Stroossen an der Benotzung vun deene Stroossen ugepasst sinn. Ech fannen dat gutt, wéi Der dat presentéiert hutt. Ech hunn och mat vill Intérêt notéiert, dass Der do eng Käschtenaspuerung vu 47.340 Euro pro Joer ausgerechent hutt. An anersäits muss ee jo och, wann een e bësse wirtschaftlech denkt, der Kosteneinsparung och d'Investitiounen an d'Amortissementer vun Investitiounen entgéigestellen. An do hutt Der, wéi ech mer dat hei notéiert hunn, dräi Stufe vun, do ass mer net esou kloer, duerfir och meng Fro, dräi Stufe vu Sanéierungen. Do ass eng Stuf eent, do wieren 270 Luuchte betraff fir 594.000 Euro, eng Stuf zwee mat 218 Leuchtkörper fir 479.000 Euro an eng Stuf 3 mat 246 Leuchtkörper mat 541.000 Euro. Dat ass also, wann ech dat elo rechnen, kommen ech op eng Komma, ronn 1,6 Milliounen. Mä ech wëll awer hei ënnersträichen, obwuel comparaison n'est pas raison, soen d'Fransousen, mä de Verglach, mer spuere 47.000 Euro pro Joer an a mer hunn eng Investitioun vun 1,6 Milliounen. Mä mer hunn jo awer och aner ëmweltschützend an ëmweltfrëndlech Benefisser bei där Operatioun. Mee bei deene Käschten do, 1,6 Milliounen, wat ass do dran? Well Dir hutt jo gesot, et kann een entweder de Liichtkierper selwer ersetzen duerch e LED-Liichtkierper, e klassesche Liichtkierper, de Leuchtkopf, wéi Der dat genannt hutt, Austausch vum Leuchtkopf. An da kann een awer och en, en, Dir hutt hei vum Erhalt vum Leuchtmast geschwat, mee et kann een deen awer och wiesselen, deemno wann een d'Luuchten aneschter placéiert. Meng Fro ass, Wat ass an deem Präis do mat dran? Ass dat nëmmen en Auswechseln vun de, vum Leuchtkopf mat LED-Beliichtung oder ass dat méi? Wat ass an deenen, an deer 1,6 Milliounen do mat dra begraff. An da wëll ech nach op en anere Punkt agoen, oder op zwee aner Punkten, dat ass déi Architekturbeliichtung. Dat ass eng flott Saach, well dat gëtt enger Gemeng, géif ech soen, e Charakter. Wann een an eng Gemeng erakënnt an et huet een een oder en aneren, een oder anert schéint Gebai, et soll een och net egal wat beliichten, mee schéint Gebai, Dat ass flott beliicht. Da seet een, ah do sinn ech an deeër Gemeng. Dat heescht, et mécht een eng Relatioun zwëschen deem Bild an deeër Gemeng. An dat soll jo dann och e positiivt Bild normalerweis sinn. Mir hunn dat also mam Campus scolaire gemaach. An ech géif soen, haut ass och den d'Schlass beliicht. Dat ass awer net vun der Gemeng organiséiert Ginn. Dat ass, mengen ech, vum Stat, vum Ministère, deem dat Schlass jo do gehéiert, organiséiert ginn. An esou datt ech mer d'Fro stellen, Hu mir iwwerhaapt do eng Mainmise drop? Kënne mir iwwerhaapt do eppes maachen an deem Schlass? Well dat gehéiert jo ons net. An dann d'Kierch, ech sinn do ganz mat Iech d'accord, déi ass net optimal beliicht, do kënnt een effektiv nach villes verbesseren an dat ass och e ganz schéint Gebai, wat mer hei an deeër Gemeng hunn. Dann hätt ech awer eng lescht Kritik hei, déi ech och wëll hei un de Schäfferot riichten. Mir hunn déi Foussgängeriwwergäng, also déi Foussgängersträifen hu mer mat 4.000 K, also mat wäissem Liicht, mat Dagesliicht beliicht. An do gesäit een et op där enger oder anerer Plaz, do steet eng Stroosseluucht praktesch beim Foussgängersträifen an e Meter niewendrun steet dann nach eng Beliichtung fir de, eng spezifesch Beliichtung fir de Foussgängersträifen. An wéi een op Lëtzebuergesch seet, ass dat net e bëssen d'Ham an der Mëllech gekacht? An da si mer op deem Punkt vun der Liichtverschmotzung. Bei engem Foussgängersträifen, do hu mer also zwou Luuchten, eng Stroossebeliichtung an eng Foussgängerbeliichtung. Do hu mer also eng massiv Liichtverschmotzung. An dofir déi lescht Fro un Iech, Wat giff dat heie bréngen am Beräich vun der Reduzéierung vun der Liichtverschmotzung? Wat ass an deem Projet hei konkret dran, fir d'Liichtverschmotzung ze reduzéieren? Okay, jetzt muss ich mal gucken, ob ich alles zusammenkriege. Ähm, ja, also die Beleuchtungsniveaus, äh, die äh, haben wir mal nach der EN 13201 festgelegt. Ähm, die sind relativ niedrig äh, gewählt. Ähm, es gibt ja dann auch noch die Möglichkeit, ähm, diese Beleuchtungsniveaus um 70 oder 50 Prozent abzusenken ab einer bestimmten Uhrzeit, wenn weniger Verkehr ist. Also das würde ja nochmal ein zusätzliches Einsparpotenzial bringen. Ähm, dann, äh, klar, die Investitionen klingen jetzt natürlich erstmal hoch mit 1,6 Millionen. Ähm, das äh, ist natürlich auch auf alle Leuchten gerechnet. Viele Leuchten, äh, die wir hier im Gemeindegebiet haben, sind natürlich auch schon sehr alt, sind abgängig, müssen ersetzt werden. Ähm, von daher ist es natürlich auch äh, nicht legitim, wenn ich jetzt sage, ich spare nur 50.000 Euro im Jahr ein, äh, da habe ich keine Amortisation. Die Leuchten müssen eh ersetzt werden. Also, ähm, und Leuchten, die noch in einem guten Zustand sind, äh, die würden wir ja nicht jetzt ersetzen, sondern die ersetzen wir zum Beispiel erst in fünf Jahren. Wenn, ja, weil das Budget, äh, nehme ich mal an, der Gemeinde gibt es ja nicht her, diese Leuchten jetzt innerhalb von ein oder zwei Jahren zu ersetzen. Ähm, von daher äh, müssen wir das natürlich strecken und deswegen auch äh, äh diese, ähm, diese Hierarchie des Austausches. Die schlechten Leuchten und die, die am meisten Energie verbrauchen, zuerst und die, die noch im guten Zustand sind, die zum Schluss. Ähm, ja, ich würde mal dann zum Thema Lichtverschmutzung rüberspringen. Äh, es ist so, dass äh, eigentlich alle Leuchten, die nicht schon erneuert worden sind hier im Gemeindegebiet, relativ hohe Luft Lichtverschmutzung bringen. Also ihre Glockenleuchten zum Beispiel, äh, die nicht nach unten strahlen, sondern immer schräg gestellt sind. Äh, die bringen sehr viel Licht äh, in den oberen Himmel. Äh, auch die technischen Leuchten, das sind ja diese Kofferleuchten mit dieser Wanne, die strahlen auch eine Menge nach oben. Ähm, hier vor der Tür haben wir Kugelleuchten. Ähm, also das heißt, wir haben hier ähm, relativ hohe Anteile an Licht, was in den Nachthimmel abgegeben wird. Und mit diesen neuen Techniken wird sich das sehr stark reduzieren. Also das heißt, äh, umwelttechnisch ist es äh, schon ein sehr großer Vorteil, äh, wenn wir diese Sanierung durchführen. Ähm, ein zweiter Punkt ist auch so, dass äh, die Optik, das heißt die Lichtverteilungen der bestehenden Leuchte, ähm, nicht optimal sind. Ähm, das heißt, die Gleichmäßigkeit in den Straßen ist relativ schlecht, gerade in den Wohnstraßen und auch ähm, das Licht, was ähm, über die Straße und den Gehweg hinausgeht, ist relativ viel. Also das heißt, unnötig äh, viel Licht äh, wird hier produziert äh, und auf Flächen verteilt, ähm, wo es eigentlich gar nichts zu suchen hat. Also das heißt, wir sparen eine ganze Menge auch an Lichtemissionen und damit auch Emissionen ein. Ähm, ja, zu, äh, zur Architekturbeleuchtung. Äh, klar, dass, wie gesagt, die äh, Église Saint-Pierre ist äh, natürlich das Zentrum und das ist eine gewisse äh, Identität, die die Gemeinde hier nach außen versprühen kann. Ähm, das Schloss ist, ist glaube ich, Staat, oder? Aber nichtsdestotrotz müssen wir ja einen Gesamtblick auf, äh, auf die Gemeinde werfen. Das ist ja genauso, äh, wir haben ja auch die äh, Rue Principale äh, mit in das Konzept einbezogen. Äh, die ist ja auch Staat, aber letztendlich ähm, ähm, muss man dann nochmal, äh, wenn es an die Umsetzung geht, äh, ein Gespräch mit dem Staat führen in dieser Richtung. Und äh, für das Schloss äh, wäre es natürlich auch sinnvoll, ähm, nochmal mit dem Staat zu sprechen, weil das ist ja auch ein Highlight, äh, das es hier in äh, Chitrange gibt. Ja. Merci, Här Knappschneider. Ech wëllt e puer Saachen dozou soen. Ech mengen, mir hunn geschwat hei vun der Kierch. Do wäert och d'Kierch, Dir hutt gesot, hei sinn nach déi Kugelleuchten, déi hale mer nach esou um Liewen, zënter Jore schonn. Am Kader vum Aménagement vun der Kiercheplaz wäert do schonn eng Beleuchtung kommen, wéi mir se um Campus gemat hunn, e Beleuchtungskonzept. An da wäerte mer och, ech mengen, d'Kierch kucke fir se elo optimal ze beliichten. An duerno wäert dat Ganzt dann eng ganz Etüd gemat ginn, wat d'Beleuchtung ugeet. Wat d'Schlass ugeet, hu mer gesot, mir kucke wat do machbar ass. An ech mengen, mir hunn e gudden Drot zum Staat. Mir schaffe vill mat hinnen zesummen, wat dee ganzen Aménagement ugeet. A mir wäerten hinnen eng Propos maachen. Ech sinn och iwwerzeegt, dass se do dann kee Problem domat hunn. Nico, du hues hei deng Rechnung gemat, richteg, wa mer eng Berechnung, wou s de gesot dass dat, dass een dat ökonomesch muss kucken. An ech mengen, ech wëll eng Kéier dee Punkt hei soen, dee wichtegste Punkt ass, mir hunn ëmmer geschwat, wéi ech éinescht gesot hunn, Luuten ersetzen hei an do. Mir sinn eis awer eens, de Budget ass net onendlech disponibel. Ech mengen, éinescht ass gesot ginn, d'Energiepräisser ginn an d'Lut ouni Enn. Et ass esou, och d'Luten ersetzen gëtt och ëmmer méi deier. Et ass jo net, datt d'Lute beim Präis bleiwen. A mir hunn e gewëssenen Deel vu Geld, wat mer kënnen notzen. An ech mengen, dat war ëmmer am Kader vum Klimapakt eis absolut Prioritéit, Komm, mir setzen d'Geld an, esou effizient wéi mer kënnen. Ech mengen, mir hunn och Fënsteren ersetze kann een och, do kann een och spueren. Mir hunn ëmmer gesot, dat kascht e Verméige Fënsteren ze ersetzen, fir minimal ze spueren. An dofir muss een och kucken, Kann een net och mol Photovoltaikanlage vun deem Geld bauen? Bréngt dat net vläicht méi Rendement, wann s de Stroum kriss? Ech mengen, dat ass e Ganzt. An hei hu mer einfach, fir elo net blann iergendwéi eppes ze maachen, hu mer gesot, komm mir maache mol e Gesamtkonzept. Ech mengen, wéi den Här Knappschneider elo gesot huet, si Staatsstroossen derbäi, de Staat ersetzt d'Luten, mee dat dauert nach a Jore kommen déi eréischt hei drun op Schëtter. Ech mengen, déi sollen am ganze Land elo d'Luten ersetzen. Bis elo ass dat ëmmer e bëssen, wéi ech gesot ginn ass, da ass eng Strooss gemat ginn, ah déi do Luuten hu mer do, sëtze mer se och hei, eng nieft déi aner. Mir mierken och elo, wou mer, du has rieds vun Zebrasträife beliichten, mir hunn Problemer, wou dann d'Leit total bemol hiert Haus mat beliichten. Do si mer amgaang Léisungen ze sichen, si mer amgaang dat ze fannen. Et war och de Punkt, deen s de gesot hues mat de Foussgängeriwwerweeër. Ech mengen och do, dat si Staatsstroosse meeschtens, do kënne mir och net soen, rapp mer Luuten ewech, mir hunn eng Autorisatioun fir eng Beliichtung. Do hat den Här Knappschneider eis éinescht gewisen, datt mer herno intelligent Systemer kréien. An ech ka mer gutt virstellen, datt ee seet, hei déi Lut bei engem Zebrasträif, déi kënne mer praktesch eroffueren, ouni se mussen ewechzerappen, well wann de Führer, de Führerschäin, de Foussgängeriwwerwee eng Kéier fortkënnt, Führerschäi fort wier méi schlecht, wann déi och eng Kéier fortkënnt, dann hu mer déi Luuten nach do. Ech mengen, an dat wäert och net alles ausmaachen. Mee wéi gesot, wat, wat äis wichteg war, dass mer emol e Gesamtkonzept hei hunn an dass mer och einfach wierklech wëssen, hei wou gi mer vir, mer emol endlech wëssen, wat fir Luute sinn déi schlechtst, wat fir si ganz schlecht a wou sti se net richteg. An dat sinn awer ganz interessant Erkenntnisser, mengen ech, an et ass wichteg, dass mer dat hei gemat hunn. Dan, du wollts och nach eppes soen zu deem Ganzen. Jo, richteg, dat ass och keng onwichteg Info. Nee, nee, dat ass richteg. An, wéi gesot, an do muss och ëmmer virdrun ugefrot ginn, ier mer Luuten ersetzen, well wa mir ersetzen a mir hunn net ugefrot, kréie mer d'Subsidien och net liquidéiert. Jemp, du wollts, ah pardon, Serge, du. Jo, merci fir déi Explikatiounen. Ech hat am Fong eng Fro. Mir hunn elo vun deene Stufe geschwat, mee ech mengen, ech hunn dat e bësse verpasst. Also am Dokument kann een dat zwar vläicht noliesen, mee et ass elo guer net ersiichtlech. Et gëtt jo vu geschwat vun der Stuf eent, datt do déi schlechtsten Zoustand ass oder déi am prioritär missten ersat ginn. Mee et ass elo guer net am Fong erkläert ginn, wat d'Stuf eent dann, wéi eng Quartieren do betraff sinn, wéi eng Stroossen do betraff sinn. An ech mengen, dat wär eng Informatioun, déi wat wierklech interessant wär fir d'Bierger och, fir ze wëssen, wou eppes misst gemaach ginn, respektiv och fir eis. An am Tableau war et elo net esou ersichtlech. Dofir wär et vläicht gutt, wann een enk e bësse géif erklären. Ech mengen, ech hat elo eng Kéier kuerz driwwer gekuckt. Ech mengen, et ass a graff gesot ass Schraasseg, ech mengen, haaptsächlech den, deen, deen Deel, deen an der Stuf eent ass, wou dann d'Infrastruktur oder d'Beliichtung am schlechste wär, wou misst erneiert ginn. Ech mengen, dat kann een novollzéien. Schraasseg ass schonn eeler. Wat mech dann awer méi erschreckt huet, dann ass zum Beispill de Leeëbierg ass an enger Stuf zwee. Ech mengen, dat ass ee vun deene gréisste leschte Projeten am Aménagement oder vum Bauen, wou mer gemaach hunn an de leschte Joren. Voilà, an da si mer do an der zweetschlechter oder zweetbeschter Stuf. Voilà, ech mengen, do ass dann awer och e Punkt, ob een deen net misst aus dëser Etüd och zréckbehalen, datt een och ganz kloer Virgabe mécht, wann een elo nei PAPe mécht, wou een dann och déi Consideratiounen do mat eranhëlt oder am PAG, wou dat dann ebe higehéiert, mee datt ee wierklech seet, virschreift, wat fir eng Luuchte mussen amenagéiert ginn a wéi se disposéiert ginn, well et ass jo awer e bëssen erstaunlech, datt mer an deene leschte Projete bemol déi net déi beschte Qualitéit hunn. Also do musse mer dann awer kucken, datt mer dat och ëmsetze bei den neie Projete wou nei gebaut gëtt, är mer herno higinn an mir ersetze Saachen, déi emol nach keng 10 Joer al sinn. Quitte datt jo och net gesot ass, datt mer se direkt ersetzen, ech si ganz averstanen, mee ech mengen, dat ass awer eng wichteg Iwwerleeung, déi sollt mat abauen. En anere Projet, mengen ech, ass e Punkt, ass ëmmer, ech mengen, et ass ëmmer wichteg, ech mengen, du hues et e bëssen ugeschwat, et gëtt ëmmer Diskussioune erëm, datt wa mer d'Luuchten ersetzen, da straalt et deem enge méi an d'Haus wéi deem aneren. Ech mengen, dofir ass et och fir eis wichteg, datt een ëmmer soll zesumme mat deenen Anlieger vun deene Stroossen, wou esou e Projet ëmgesat gëtt, fir ze kucken, fir deenen dat ze erklären an och vläicht op hir Ängschten a Besuergungen agoen. Voilà, elo ass et e bësse kloer, mir stëmmen elo deen Déngen hei of. Fir eis ass elo net kloer, wat ass den Timing vun deene Projeten. Ech mengen, et ass gesot, datt emol eng Bestandsanalys, mir si frou mat där Bestandsanalys, mir si fannen, datt eng gutt Aarbecht, déi gemaach ginn ass, datt wichteg ass, datt ee mol weess, wou et gemaach ass. Mee mir mengen, mir sinn awer och der Iwwerzeegung, och vum Käschtepunkt hier, och wann ee keen Tiefbau muss maachen, ass et awer, mengen ech, ëmmer méi einfach, du méchs eng Renovatioun vun enger, oder du ersetz deng Luuchten, och wann s de trotzdem an där Strooss schaffs. Dofir stéiere mir eis elo e bëssen drun, fir hei elo dat ganz kloer positiv ze aviséieren, well et eben net kloer ass, wéini wéi eng Stroosse gemaach gëtt. A fir eis wär et wichteg, datt een dat ëmmer an engem Kontext kuckt, wou et absolut néideg ass. Ech mengen, mir bauen eng Drécherzon bei der Schoul, do kéint een dann driwwer kucke mat de Ponts et Chaussées, wéi een dat mécht. Mir hunn aner Projeten an enger Rue de Senningen, wou lafen a sou weider a sou fort. An deene Kontext si mir ganz kloer dofir, fir et ze maachen. Mee dat ass, deen Detail geet hei eis eben net aus där Etüd ervir. Bah, ech mengen, dat ass vläicht éischter och politesch. Als éischt, PAP, kann ech der erklären, wéi dat ass. An der Vergaangenheet huet kee sech Gedanke gemaach iwwer d'Beleuchtungen. An do ass gesot ginn, elo, elo huele mer déi Luuten, mir hunn dem Promoteur déi Luute virgeschriwwen, déi iwwerall waren, well mer gesot hunn, dat ass praktesch, dann hu mer nëmmen een oder zwee Typpe Luuten. An duerfir sinn d'Luuten dann ëmmer praktesch an all de PAPen déi selwecht geholl ginn. Ech mengen, am Pratel hu mer ugefaangen, do hu mer awer aner Luute geholl, déi besser sinn. An ech mengen, déi lescht Zäit huele mer, kucke mer awer iwwerall vill méi op d'Effikassitéit vun de Luuten. Mee wéi den de Leeëbierg do gebaut ginn ass, déi, déi Stroossen, do ass gesot ginn, hei do ass schonn dat doten niewendrun an dann huele mer déi selwecht. Dat war ëmmer en Automatismus. Ech mengen, dovun wäerte mer zréckkommen. Wat dat anert ugeet, d'Schlass Gewan, déi sinn am schlechtsten. Do hu mer elo d'Ersetze vun deene Luuten. De Paul, deen hat do schonn am Virfeld gekuckt, sollte mer se eng Kéier kuerz ersetzen, also einfach d'Käpp ersetzen. An dat ass net gaangen, well d'Sockele kromm sinn an alles. A lo hu mer am Kader vum, vun der Kräizung vun deem Chantier hu mer och virgesinn, dass deen EP ersat gëtt uewen an der Schlass Gewan. deen am schlechtsten ass. An richteg, bei all eise Chantieren, wéi zum Beispill Rue de Senningen oder esou, do huele mer optimal Luuten. Hei ass och elo net eppes, wat soll elo hei, wat hei festgeluet gëtt. Ech menge mir, hei ass einfach, mir arrêtéieren am Fong dee Konzept. Mir soen, mir hunn e Konzept, wéi den Dan seet, mir hunn en offizielle Konzept, wat d'Beliichtung ugeet. Et ass ganz kloer, mir decidéieren haut net, dat gëtt, elo gëtt alles ersat. Dat geet iwwert déi nächst Joren. Mir kommen herno nach zum Plan, zum PPF. Ech mengen, mir musse kucken, wéi et an Zukunft mat eise Finanze geet. An dass och un den nächsten, iwwer déi nächst Jore wou de Gemengerot hei ëmmer muss decidéieren, hunn ech Moyenen, hunn ech keng Moyenen, wat hunn ech soss nach ze maachen. Also mir wäerte elo net hei soen, mir setzen déi Phasen elo esou ëm. Dat bleift flexibel. Mir sollen do kucke fir dat mat de Chantieren ze maachen. Also hei ass, mir haten am Ufank Approbatioun do stoen, do hu mer einfach gesot, mir giffen et arrêtéieren. net direkt approuvéieren, dat mécht vläicht e klengen Ënnerscheed, dass mer gesot hunn, hei mir hunn e Konzept, mir hale mol dat do Konzept fest an dat Konzept ass flexibel, dat do ass net a Steen gemeesselt, do ass jo och net eng Virgab, mir maachen e Budget vu sou vill an iwwert déi nächst Joren, dat ass net dran. Ech mengen, et soll een einfach, wann een dat da festhält, seet, mir arrétéieren hei e Konzept an de Gemengerot soll an Zukunft op Basis vun deem Konzept am Kader vu Chantieren oder selon ses disponibilités budgétaires solle virgoen. Also et ass am Fong eng, eng, eng Richtlinn. Et ass elo net, datt mir elo hei eppes festleeën an dat, du hues Recht, mir kënnen net elo blann hei Luuten ersetze goen. Dat, an ech mengen, an Zukunft gi mer souwisou vill méi roueg mat allem esou séier dorëmmer ze ersetzen. Wann een d'Präisser gesäit, wou déi higinn, da wäert dat schonn, si mer frou, wann d'Luuten iwwerhaapt nach u sinn dorëm. An ech mengen, et ass och iwwert de Wee vun intelligente Systemer, wou een an Zukunft och wäert vill awer och spuere kënnen, An do war d'Gemeng Schëtter och eng Kéier, dat ass awer schonn eng gutt Zäit hier, bei engem Pilotprojet mat dran, fir déi ganz Luuten ze dimmen an alles. Dat war, wäerte 15 Joer hier sinn. Dat ass herno awer alles erëm, dat war mat der Creos zesummen, dat ass awer alles erëm ausgebaut ginn an op d'Dreckskëscht gehäit ginn, well dat déi Zäit nach net funktionéiert huet. Mee ech mengen, haut huet een do och ganz performant Systemer an och dat, Et ass am Fong d'Decisioun, op dee Wee ze goen, Liichtverschmotzung vermeiden, d'Gebaier richteg unzestrahlen, wou et nëmme geet. An ech géing soen, mir hunn awer hei eng propper, uerdentlech Bestandsopnam mol. An wa mer no deem Konzept hei an Zukunft schaffen, meng ech, kréie mer dat scho propper. Jemp, du wollts och nach eppes soen? Jo, den Nic an den Serge, déi hunn ausgiebig doriwwer geschwat. Also ech hunn elo näischt méi, soss géif ech dat nämmlecht vläicht soen. Ass gutt, merci. Serge? Jo, voilà, ech wollt soen, ech mengen, dat do ass elo, dat entsprécht deem, wat s du elo erkläert hues, datt mer hei soen, dat hei ass einfach eng, eng Analys, déi mer gemaach ginn ass. A mir halen eis elo net strikt un dee Stufeplang, mä mir kucken en Fonctioun vun eise Moyenen a vun den Aarbechten, déi souwisou an de Stroosse gemaach ginn. Ech mengen, dat ass, wa mer dat esou kënnen arrêtéieren, da si mer ganz nach méi um Wee mat op deem dote Wee. Dach, dat maache mer esou. Gutt, soss do een eng Wuertmeldung nach? Nee, dann géife mer einfach da soen, mir arrêtéieren dat dann esou. Gilles Altmann, Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, ech och, de Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein an Nico Welsch. Merci, merci och Här Knappschneider fir déi flott Presentatioun an dann Kucke mer, dass mer weiderkomme mat deem Ganzen. Als nächst ki mer dann nach un e Konzept. Do géif ech dem Jeannot dann, merci, d'Wuert ginn. Da géif hien eis nach d'Konzept, danke, fir d'Gestioun vun de Ressourcen bis d'Joer 2030 virstellen. Ech mengen, wou mer elo grad Ressourcë schwätzen, eppes, wat ech virdrun nach vergiess hat ze soen, Mir hunn am Moment Waasser genuch. Also et ass elo net, datt mer Problemer mam Waasser hätten, mee trotzdem en Opruff, mengen ech awer, u jiddereen, trotzdem elo net grad elo d'Autoen ze wäschen a mam Kärcher d'Trëttoiren oder esou ofzemaachen. Ech menge wann een, an oder e Wues ze netzen, deen net onbedéngt muss genat ginn. D'Leit kënnen hir Planzen netzen an alles. Et ass elo net, datt mer do soen, mer musse mordicus spueren, mee Trotzdem awer d'Waasser verschwenden, soll ee vläicht am Moment e bëssen oppassen. Voilà. Jo, merci och. Merci. Äddi. Da ginn ech dem Jeannot. Wa mer, also. Mir fannen dat. Ech gesinn. Hutt Der et? Dat kënne mer op e Stick maachen. Eppes anescht virzéien, kënne mer och. Giff mer direkt op den zweete, drëtte Punkt kommen, wann Der domadder d'accord sidd. Nee, mir gi fir d'éischt emol nach zwee Punkte bäihuelen op den Ordre du jour. Dat ass eng Kéier den d'Nominatioun vun engem Member an der Sportskommissioun, Kommissioun vu Sport et Loisirs, an dann eng Kéier Nominatioun, definitiv Nominatioun vun engem Fonctionnaire an der Carrière B. Dat hat den Alain Iech nogeschéckt, déi zwee Punkten. En hat zwar och de Programm vun de Feldweeër rout gemaach, mee dee war awer och op der éischter Convocatioun schonn drop. Deen hätt net misse rout sinn. Wann Der d'accord sidd, fir déi zwee Punkten do mat dropzehuelen, herno stëmme se dann of. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Merci. An dann, voilà, kéime mer op de Punkt vum, op de Restantenetat. Dir hutt de Restantenetat gesinn. Am Moment stinn nach 54.933 Euro aus. Dovun proposéiert eis Recevesch 8.082,30 Euro dann ze Decharge ze ginn a 46.850,93 Euro stingen dann nach aus. Op haut sinn do zwar nach 1.200 Euro dervu bezuelt ginn. Dat ass net esou. Sou dramatesch dee ganze Restantenetat. Ech mengen, wann Der derduerch gekuckt hutt, do sinn e ganz Koup Rechnungen, déi awer nach relativ rezent sinn. Dat ass elo net lauter Saachen, déi zënter éiweg ausstinn. Mir hunn zwee, dräi Clienten, déi ëmmer méi laang brauchen, ier se bezuelen. Wat d'Déchargen ugeet, mengen ech, hutt Der gesinn, do si puer. Engersäits ass et eng Kéier, wat ass dat do? Op zweemol Poursuitte wou d'Leit an Däitschland geplënnert sinn oder an d'Ausland, dat heescht wou mer dann, wou et sech net rentéiert do Poursuitten ze maachen a mat Dierwiechter, well et awer relativ kleng Montanten sinn. Dann hu mer och eng eng Saach vun enger Kaart fir an de Recyclingzenter, wou eng Firma éiweg net méi komm ass, wou se awer d'Rechnung kritt huet. an wou awer ni, wou wierklech keen Accès an de Recycling Center haten, soudass mer do géife proposéieren, do och Décharge ze ginn. Dat sinn 300 Euro. Dann hu mer nach en aneren, deen ass och an d'Frankräich geplënnert, vun 200, wéi vill ass dat? Dat ass op der Säit 5, 215 Euro géife mer och proposéieren ze déchargéieren. An et war nach ee Client. Dat ass e méi en décke Montant. Dat, ech mengen, do hate mer d'lescht Kéier driwwer rieds, do, dat ass een op, dat si Gebaier hei an der Zone d'activité, dat si 7.520 Euro, déi do opsti vun Taxen. Dat ass, déi Gebaier sinn do e puermol verkaaft ginn. Ech mengen, mir haten d'lescht Kéier hei driwwer rieds, dass d'Mireille huet do, do war kee richteg méi zoustänneg an do si Morcellementer gemat ginn an alles. Dat ass och bei der beim an der Grondsteier, si konnten net richteg Suivi maachen. Ech mengen, d'Yvonne huet, well huet sech elo nach laang domat ameséiert a si proposéieren einfach do Décharge ze ginn, well mer dat Geld net erakréien. Dat sinn 7.520 Euro, dat ass schonn e substantiell Montant. Mee dat ass einfach, well do d'Gebaier, d'Proprietären oder d'Locataire gewiesselt hunn an d'Gebaier verkaaft gi sinn an dofir, do kënnt dat u sech hier. well mir do da vläicht och, muss ech vläicht an Zukunft iwwerleeën, ob een net Kautiounen oder esou Saache freet. Wéi gesot, dat ass deen déckste Poste vun där Décharge, 7.520 Euro. Déi aner Déchargen, déi si proposéiert sinn, dat ass net esou schlëmm. Dir hutt gesinn, op der éischter Säit ënnen huet d'Gemeng Schëtter och nach 2,90 Euro. Do steet vir derbäi, Erreur matérielle, parcelle inexistante. Do ass op enger Parzell, déi existéiert, an dem Grondsteier, d'Parzell existéiert net méi, do ass e bëssen Duercherneen, well do war an der Grondsteier och en zimlechen Duerchernee, well och do deen, deen dat do gemat huet, och net ëmmer um leschte Stand war. Do ass awer elo eng nei Persoun an do hunn ech och bestätegt kritt, dass dat elo alles awer och vill besser do klappt. Voilà, dat heescht, mir géifen Iech als Schäfferot proposéieren, dann déi 8.082 Euro Décharge do ze ginn, déi d'Receveuse do freet. An dann hu mer nach 46.000 Euro ausstoen, wat ganz valabel ass, och wann een do gesäit, dass déi meescht Rechnungen net esou al sinn. Et sinn natierlech zwee, dräi Clienten, déi ëmmer erëm bezuelen, wou hatt derhanner bleift. Dir hutt gesinn, et sinn der och, wou beim Dierwiechter sinn. Mee dat ass awer elo net schrecklech vill, dat sinn der just puer. An ech muss soen, d'Mireille mécht eng ganz gutt Aarbecht a säit et d'Yvonne och huet, wat em hëlleft, si zwee hu sech awer elo ganz do drageknéit, och alles wat Impôt Impôt. Foncier ugeet, hu se wierklech gekuckt, déi Dossieren an d'Rei ze kréien, soudass mer do awer scho besser do sti wéi virdrun. Voilà, Serge. Jo, ech mengen, Dir hutt e bëssen ugeschwat. Ech mengen, et sinn zwee, dräi Clienten, déi maachen awer scho bal 10.000 Euro aus vun deene 45.000 Euro, déi opstinn. Bon, Dir hutt elo gesot vu Huissier. Et war e bëssen eis Fro, well ech mengen, do sinn awer och Joren, véier, véier Joer näischt bezuelt ginn deelweis. Voilà, inwiefern déi Procédure weidergedriwwe gi, well ech mengen, iergendwann, wann s de no 4 Joer net bezuelt hues, ech mengen, da kënnt och näischt méi an da musse mer iergendwann och kucken, wat mer do maachen. Ech mengen, du has eng Kéier viru Jore gesot, do muss een de Krunn zoudréinen, mee ech weess net, ob ee esou wäit ka goen, mee ech mengen, et misst een awer ëmmer iwwer Saisien, also do gëtt jo awer Saache Moyenne, a wa mer vun 5.000 Euro schwätzen, ech mengen, do kann een awer iwwer eng Opportunité de poursuite, wéi een dat esou schéin nennt, misst een dat awer wierklech a Betruecht zéien. Jo, ech, mir, si maachen dat och. Mir haten een, wou ech gesot hu fir de Krunn zouzedréinen, dee, mëttlerweil ass dat bezuelt, well effektiv do hu mer gesot, hei mir maache lo eng Hypothéik op d'Haus an och Saisie op Paien. Also si si schonn derhannert, datt mer déi Suen erakréien. Mir wäerten och net liichtsénneg engem Décharge ginn, wou mer, deen nach hei ass. Herno bei den Titres de recettes gesitt Der och, datt mer och do dann nach erakréien, wéi d'lescht Kéier hat ech jo gesot, och wann duerno ee bezuelt, Och wa mir hei Décharge ginn dem Receveur, fir onbedéngt da mussen eranzedreiwen, do sinn och e puer kleng Montanten, déi dann awer nach erakommen an dat ass richtig. Anerer sinn natierlech, wou mir sinn nach ëmmer an engem Duerf, d'Mirel probéiert dann ëmmer, trifft nach lénks a riets un an d'Leit hantéieren dann och, sinn och déi méi schlecht dru sinn. Ech weess och net, wéi beim Office social, ob der elo vill do sinn, déi Hëllef froen, mee ech mengen, et si jo nach Méiglechkeeten, wou d'Leit och eng Kéier kënne kucken. Mee et ass och oft, Oft, et sinn der och heiansdo, déi bezuelen aus Prinzip net direkt, déi loossen et jorelaang schleefen, dat gëtt et och alles. Mee leider kënne mer net de Krunn zoudréinen, ech mengen, soss hätte mer oft, si et oft méi einfach. Nico. Jo, wann s de erlaabs, ech wollt nach eng Kéier op dee Fall do zréckkommen vun deene 7.520 Euro. Bon, mir kréien hei eng Erklärung. Réel problème lors du morcellement. Ech ka mech elo net erënneren, dass ee bei engem Morcellement muss do 7.500 Euro bezuelen. Wat ass, wat ass do de richte, déi, déi Facture, déi do net bezuelt ass, op, op wat bezitt déi sech? Dat sinn normal Waasser a Kanaltaxen. Mee dass de Problem ass, Propriétaire do, dat ass ëmmer de Misär an dat war de Punkt. Dat huet elo näischt mam Morcellement ze dinn. Wéini de Propriétaire wor. Mee normalerweis gi jo awer Akten bei den Notaire, wou dra steet, wat fir engem Dag u ween Propriétaire ass. Dat ass jo awer iergendwéi nozevollzéien. Jo, wann et esou einfach wier. Ech mengen, mir hunn zwee Leit, déi hu sech dorëm gekëmmert, déi hunn dat wierklech intensiv gemat. Dir kënnt gär eng Kéier bei si iwwergoen an hinnen vläicht deen einfachen Tuyau ginn, wéi dat ruckzuck geléist ass. Mee dat schleeft elo scho jorelaang, dat huet keen geléist. A wéi gesot, mir kënnen äis nach ameséieren an ameséieren an et stieche schonn massiv Stonnen do dran, wou si dann dat awer alles nogekuckt hunn, och Akten nogefrot hunn. Ech mengen, mir kënne gäre eng Kéier d'Receveuge froe fir dem Gemengerot do nach eng Kéier Detail ze ginn. Dat ass esou e Classeur mëttlerweil an et huet kee Wäert. Mir kommen net do virun an et sinn ebe Saachen, all Firma schreift heiansdo eppes of, wat näischt méi gëtt. An ech mengen, hei muss mer dat do ofschreiwen an Wéi gesot, et muss een eng Kéier iwwerleeën, ob een net Garan, also en Akkont freet. Mee et si, ech mengen, et ass eng Gemeng, déi dat huet, oder zwou. Dat wier vläicht e Wee, wou ee géing higoen, datt ee seet, hei, dir bezuelt mol direkt alleguerten en Akkont vu sou vill op ären Taxen. Mee dann iergeren d'Leit sech och, wann dann ee kënnt, dee scho muss Garantie locative, wa se bezuelen, an da freet d'Gemeng op eemol ënner. Mee do, do kann een eng Kéier driwwer schwätzen. Mee prinzipiell mengen ech, d'Leit bezuelen hei an der Gemeng. Dat ass jo elo wierklech, wann een de Restantenetat gesäit, dat ass jo elo net, datt do de Gros vun de Leit bezuelen hir Rechnungen a se waarde vläicht eng Kéier e puer Méint, deemno wéi. Mee mir kënnen awer zefridde sinn. Wéi gesot, dat do ass e komplizéierten Dossier, soss, ech menge si, si sinn do schonn derhannert an. Jemp. Ech wollt just eng Kéier kucken, nofroen, Säite 5 ënnenof bis op d'Säite 6, do ass awer zënter 2022 näischt méi zrëckbezuelt ginn, wann ech dat richteg hei gesinn. Jo, dat ass och e Proprietär, wou mer e klengen, deen net wëll bezuelen an deen awer elo amgaang ass fir ze verkafen, soudass mer deen och do wäerten, dee Moment wäerte mer dat Geld och kréien. Well ier en Haus oder esou verkaaft gëtt, en Terrain, freet den Notaire bei äis no, ob Scholde sinn an da kréie mer meeschtens dat Geld do eran. Dat do, do huet d'Recevage och Kontakt an deem Kader. Gutt, wann do soss keng Remarken oder Wuertmeldunge sinn, dann giff ech dem Mireille an och dem Yvonne e ganz grousse Merci soe fir déi gutt Aarbecht, déi se gemat hunn. An dann giff mer dat ofstëmmen. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Voilà, merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm verschidden Titres de recetten, déi mer 2021 erakritt hunn. Dat war eng Kéier 70 Euro. Wéi? Ah, du bass fäerdeg. Ma da komm, mir loossen dech, éier ech mat menge spannenden Titres de recettes kommen, da kriss du d'Chance nach eng Kéier. Gutt, dann Jeannot, fuer lass. Jo, hal de Suspense vun de Suen an. Jo, also pardon fir deen technesche Problem. Jo, Dir hat elo grad de Konzept gesi fir d'Beliichtung. Hei ass elo och e Konzept, och fir direkt virzegräifen, elo keen konkreten Aktiounsplang mat Échéancen, wéini wat soll ëmgesat ginn, mee dat ass och am Kader vum Klimapakt. Dir wësst dat, dat war d'lescht Joer och schonn dran, dat och ëmmer gefrot gëtt, fir déi eenzel Moosnamen, déi een esou an der Zäit mécht, fir dat e bësse koordinéiert unzegoen an net vun enger Moosnam an déi aner ze plënnere, mä fir eng Kéier sech prinzipiell Gedanken ze maachen, Wou sti mer dann, wat hu mer schonn ëmgesat a wat wëlle mer vläicht nach zousätzlech ëmsetzen? An dat ass d'Grondiddi vun deene Konzepter. Dat selwecht gëtt jo och e Mobilitéitskonzept an all déi Konzepter herno zesumme fléisse jo an d'Leitbild mat an, sou dat mer am Fong geholl strukturéierend Dokumenter hunn, an déi mer ëmmer erëm eng Kéier all Joer oder all zwee Joer eng Kéier kënnen dra kucken a soen, wou sti mer dann par rapport zu deem, wat mer gesot haten. Dat emol vläicht viraus, ier ech Iech elo. An et ass e relativ detailléierten Exercice. Ech muss nach kucken, och en vue vun der Zäit, ob ech elo all eenzel Moossnam am Detail hei diskutéieren oder ob ech déi weisen an Dir hutt Informatiounen. A wa vläicht dann méi detailléiert Froe sënn, vläicht och vläicht déi nächst Kéier eng Kéier oder esou, dann eng Kéier dorop zréckzekommen. Mee kucken emol d'Froen, esouwäit do sinn, ze beäntwerten. Also mir hunn am Fong geholl eng Kéier e bëssen de Kader erkläert, wou sti mer. Dann eng Kéier hu mer déi ganz grouss Themen, déi d'Gemenge beaflosse kann, d'Infrastrukturen, d'Taxen, d'Subventiounen an och den Achat public. An dann eben och, wat fir eng Initiativen d'Gemeng selwer kann huelen an den Thema Sensibilisatioun, well wa mer iwwer Ressourcë schwätzen, ass d'Gemeng natierlech een Acteur, mä awer bei wäitem net deen eenzegen. Dat heescht, dat ass erëm wéi bei villen anere Saachen och, brénge mer nëmme fäerdeg, wa mer all zesummen an déi Richtung do schaffen. Bon, dat vläicht e bëssen zum Rappell an zum Kontext. Wa mer kucken, wéi mer fréier mat de Ressourcen ëmgaange sinn, da war dat haaptsächlech eng Iwwerleeung iwwert den Offall hin. Dat war jo am Kader vum Offall gouf et dann déi berühmte Pyramid, Dat ass déi, déi hei steet. Do stoung dann d'Preventioun mat dran, d'Préparation en vue du réemploi. An da komme mer schonn direkt bei de Recyclage, Valorisatioun, also dat ass am Endeffekt d'Verbrennung. Dat heescht ëmmer da schéi, wa mer dat Valorisatioun nennen, mee am Endeffekt ass et d'Verbrennung. An Eliminatioun, dat ass a sech dat, wat mer nach op, am Buedem verbuddelt hunn. Dat ass a sech dat, wat mer klassescherweis haten, wat natierlech vun de Ressourcen hier eng ganz lineaire Iwwerleeung ass, fir ze soen, mir maachen eppes, wa mer fäerdeg sinn domat, wat maache mer dann, wa mer fäerdeg sinn. An deem Kader ass awer och elo dat neit Gesetz gestëmmt ginn, dat ass jo nach guer net laang hier, an dat neit Konzept, do schwätze mer an sech dann net méi vu Pyramid, mä éischter vun engem Diamant, engem Ressourcendiamant. Firwat? Ma well mer u sech uewe mol e Stéck mat drop gesat hunn, wa mer dat Thema Ressourcen wëlle beschwätzen, da geet dat mam Design un, wéi maache mer d'Konzeptioun vun eise Produkter, ier mer dann herno doriwwer ofschwätzen, wéi wéi recycele mer eis Produkter. Well d'Léisung do läit am Design vun de Produkter an dorëms geet et. An Dir gesitt och, wou Der sot, jo, ass jo a sech zweemol dat selwecht, mee et ass gesetzlech guer net dat selwecht, wéi laang dat ech op engem Niveau vun engem Produit bleiwen a wéini dat ech an den Thema Offall kommen an e probéieren, aus dem Offall erëm zréck zu engem Produit ze kréien. Dat ass legal méi e groussen Exercice, wéi wann ech probéieren, op dem Niveau vun engem Problem ze bleiwen. Dat heescht, wann ech e Secondhand-Produit kafen, dann sënn ech ëmmer nach um Niveau vun engem Produit. Wann ech awer elo e Géigenstand am Recyclingzenter einfach esou ofginn, dann ass et legal, an net elo am Secondhand-Corner, mee einfach esou ofginn, dann ass et en Offall. An dann, fir en do erëm erauszekréien als Produkt, dat ass wierklech e ganz legalen Exercice, deen s de muss maachen, deen net einfach ass. An dofir gëtt an deem neie Kader Vill méi do d'Differenz drop geluecht, fir ze soen, komm mer kucken e Produkt esou laang wéi méiglech als Produkt ze behalen. Dat einfach just als Hannergrond. An Dir gesitt dann, datt dann e ganz Koup Demarchë kënnen optrieden, ier mer iwwert den hannen zum Schluss kommen, wou mer vun thermescher Verwäertung schwätzen an ebe vun Eliminatioun. Dat just zum, zum legalen Hannergrond. Dir wësst dat wahrscheinlech och, do ass dat nei, déi nei Gesetzer, déi si jo elo all gestëmmt ginn. No laangem Debat ass dat elo duerch. An do sënn Saachen, déi mir elo schonn amgaang sinn ze maachen, déi iergendwann eng Kéier dann och verpflichtend sënn an déi mir och hei probéiert hunn an deem Konzept scho mat opzegräifen, och virzegräifen, wat iergendwann eng Kéier legal verpflichtend gëtt. Dat esou vill zum Hannergrond. Also wéi gesot, mir hunn déi 3 Niveauen do, esou wéi mir probéiert hunn dat ze maachen. Hu mir probéiert, am Fong geholl déi eenzel Moossnamen esou duerzestellen, datt mer soen, mir sinn eng Kéier planifié, heescht am Fong geholl, bon, mir hunn se elo emol opgeschriwwen, en cours, do si mer wierklech konkret drun am Schaffen, an terminé, déi sënn ëmgesat. Do sënn der och dobäi, déi sënn net fäerdeg, wann s de se eng Kéier gemaach hues, déi sënn ongoing, mee zumindest hu mer se emol eng Kéier duerchexerzéiert. Dat just vläicht zur Erklärung, och dat en vue vun engem regelméissegen Update vun den Aktiounen, fir ze soe fir soen ze kënnen, ah ok, ma deen en cours zwee Joer méi spéit, deen ass elo fäerdeg, soudatt dat eis och e wierklechen Outil gëtt, fir e Suivi ze maachen vun den eenzelne Moossnamen, déi mer elo proposéiert hunn. Mir hunn och probéiert, an deem Konzept all Kéiers d'Indikatore festzehalen, fir ze kucken, wéi effizient si mer. Ech mengen, dat ass och dat, wat fir eis wichteg ass, och am Kader vum Klimapakt. Dir wësst dat, Am Klimapakt 2.0 geet et vill méi drëm, Saache gräifbar ze maachen a Saachen ze erfaassen, wéi hei zum Beispill, wa mer elo vum rengen Offallsystem schwätzen, dat mer déi verschidde Fraktiounen am Volume beziehungsweise am Kilogramm erfaassen an dann eben och kucken, wéi vill Déchet résiduel bleift dann nach am Enn iwwreg. Do sënn d'Moossystemer och schonn en place. Da musse mer kucken, wéi déi sech iwwer d'Zäit definéieren. Déi ass eben déi éischt Déngen ass dat éischt Moossnam oder éischt Objektiv ass, fir ze soen, mä mir hunn eng attraktiv Offer an déi, déi Logistik do ronderëm, déi funktionéiert. Bah, do kann ee soen, dat ass ëmgesat. Ech mengen, Dir wësst dat, do ass e ganz Koup geschitt mat de Poubellë fir dat de Leit zur Verfügung ze stellen, datt déi regelméisseg doheem ofgehollt ginn, sou dat mir der Meenung sinn, dat ass ofgemat. Dat selwecht ass mam Kalenner, d'Leit kréie regelméisseg Informatiounen dozou. Och e Push-Service gëtt et, dee seet, hei setz elo raus, wann s de dee wëlls aktivéieren. An dat, wat mer bei der neier Ausschreiwung och gefordert hunn, wat een och gesäit, wann ee e bëssen oppasst mat de Camionen, déi hei fueren, dat si relativ nei Camionen, do fuere elo net déi al Këschte vum Déngen. Firwat fueren da elo hei déi nei Camionen? Mee dat ass ebe well mer ganz kloer an de Cahier de charges mat drageschriwwen hätten, si sollen eng héich Energieklass hunn an net nëmme just mam Moossystem équipéiert sinn, mee dann eben och eng héich Energieklass. Hunn, sou datt mer och do der Meenung sinn, dat hu mer ëmgesat. Do kënne mer natierlech elo, musse mer elo waarden, bis deen nächste Kontrakt kënnt, fir dann nach méi héich Stufen ze verlaangen. Mee mir mengen, ech mengen awer, datt mer do schonn e grouse Schrack no vir gemaach hunn, well mer gesot hunn, mir hätte gären anständeg Camionen, déi hei fueren, fir och do de Verbrauch ze senken. Sou datt mer der Meenung sinn, datt déi Moossname schonn ëmgesat sinn. Mee et war eis awer och wichteg, an deem Konzept déi Saache festzehalen, déi scho gemaach sënn, och am Sënn vum Klimapakt, fir dat eben ze dokumentéieren, wat scho gemaach ginn ass a wat net. Dann ass och e Punkt, dat ass einfach, dat ee seet, an den neie Gebaien, notamment an de Residenzen, dat do genuch Plaz muss virgesi sënn, fir dat mer kënnen e propperen Tri man. Dat ass och schonn ëmgesat. Da geet et eben drëm, de Volumen erofzesetze vum Déchet résiduel. Do ass einfach déi wichteg Moossnam, wou déi 4 SIAS-Gemengen sech dozou entschidden hunn, an ech mengen, do gesi mer jo och de ganz kloer den Impakt no engem Joer, einfach de Pollueur-payeur konsequent ëmzesetzen an dann eng Facturatioun op de Kilogramm ze maachen, wat jo am Endeffekt zu Schëtter bal ëm eng Reduktioun vun 30 Prozent vum Volume vun de Kilogramme gefouert huet pro Awunner, wat scho richteg vill ass, wann Dir bedenkt, datt mer am Ufank e bësse Kommunikatioun gemaach hunn an am Endeffekt de Leit dat gesot hunn. An ech si mer nach relativ sécher, wa mer do elo nach eng Kéier noleeën, beziehungsweise elo wou d'Leit emol verschiddener, déi gemengt hunn, dat wär deenen egal, déi elo hir Rechnung kritt hunn, déi dëst Joer da bestëmmt och nach en Effort maachen, fir d'Ziffere weider erofzekréien, sou dat Der do gesitt, dat einfach emol och de Courage hunn, de politesche Courage, deen ech och wierklech appréciéieren, ze hu fir esou eng Moossnam ëmzesetzen, déi à première vue villäicht bei ville Leit net populär ass, mä awer dann wierklech ganz positiven Impakt hat an och, mengen ech, zumindest emol vun deem, wat ech bei de Leit dobaussen héieren, och dann och positiv ukommen ass bei de Leit, well Der eebe virdrun och déi ganz Logistik en place gesat hutt, fir de Leit eng Offer, eng Méiglechkeet ze ginn, fir kënnen e propperen Tri ze maachen an domat eeben e ganze groussen Impakt ze hunn. Also dat ass eng, eng Mesure phare, Klammer op, Klammer zou, déi ass och am Kader vum Klimapakt virgestallt ginn. An et ass och de Moment d'Diskussioun, fir déi, wann den, déi Klimabündnisgemengen sech treffen zu Hesper, fir dat do virzestellen, och do am Kader vun der Sensibilisatioun an, an déi Virreiderroll, déi Dir hei iwwerhollt hutt, dat do nach eng Kéier ze illustréieren an och do e bësse Reklamm ze man, fräi no dem Motto, Tu Gutes und rede drüber. Dann, do gesitt Der dann eben och de Kontext, firwat datt mer elo méi wäit gräife vun der, vun deem Diamant, deen ech Iech virdru gewisen hunn, datt Dir seet, okay, dat ass elo de rengen Offalldeel, mee do virdru ginn et nach Saachen ze maachen, fir ze verhënneren, datt Saachen direkt an den Offall kommen. An dat ass eben alles, wat ronderëm de Réemploi, Utilisatioun a Reutilisatioun geet. An do ass de grouse Projet, Do sënn de Moment awer nach administrativ Problemer, déi eis verhënneren, méi séier virunzekommen, wéi mer dat gären hätten. Mee bon, mussen et awer klären, déi Punkten. Dat ass awer fir de Centre de recyclage, dee mer haut hunn, an e Ressourcenzentrum ëmzewandeln, och esou wéi et am neie Kader virgesat ass. Do ass d'Planung bis op e bestëmmte Stadium fortgeschridden an en vue vun der Gestion des risques ass do gesot ginn, et ass besser, mir waarde elo mol, bis mer Klorheet hu mat de Besëtzverhältnisser, ier mer do vun der Planung weiderman. Dann, dat mer och de manière exemplaire deen an der Projete sënn, wat d'Konstruktioun ugeet. Firwat hu mer d'Konstruktioun opgegraff? Dir wësst et villäicht, mee d'Konstruktioun ass dee Secteur, deen am meeschte Ressourcë verbraucht vun alle Secteuren, déi mer hunn. Dat heescht, mir kënnen net einfach hingoen an just iwwert den Offall schwätzen, mir mussen dann och iwwert d'Konstruktioun schwätzen an eis d'Fro stellen, Wéi gi mer an der Konstruktiounssecteur ëm? Bon, do kann een emol eppes maachen iwwer d'Subventiounen, datt ee seet, mir kënnen déi vläicht och upassen, wann ee méi nohaltig am wäite Sënn, an dat kann een dann ausdiskutéieren, wat een dorënner versteet genau, maachen, fir eeben och méi an eng Kreeslafwirtschaft ze goen, wa een en Neibau mécht. Do gehéiert och dozou, datt een emol Froe stellt oder och kritesch hannerfreet, jo wat ass da Sënn an Zweck vun engem Gebai? Kann een déi Gebai, verschidde Fläche vläicht méi oft notze wéi just fir een Usage an da sti se eidel? Also eng typesch Beispill ass eng Schoul, e Schoulklassesall am klassesche Sënn, dee gëtt manner wéi 10 Prozent vun senger Zäit genotzt, manner wéi 10 Prozent, just fir Iech mol eng kleng Gréissenuerdnung ze ginn. Dat heescht, wann 8.000 Stonnen an engem Joer sënn, da brénge mer et net fäerdeg fir esou e Gebai méi wéi 10 Prozent ze notzen. An dat ass net nëmme bei der Schoul esou, dat ass bei e ganz Koup aner Gebaier och esou. wou een sech da freet, Ass dat eng intelligent Notzung vun eise Ressourcen? Dofir d'Thema Adaptabilitéit an eben och de Partage, d'Modularitéit, fir kënne vläicht méi einfach ëmzebauen an dann och d'Fro stellen, ob ee ka mat anere Materiale schaffen. An dann ass ee Problem beim Bauen ass ëmmer nach d'Terre d'excavation, dat kënnt esou all puer Méint eng Kéier e Blupp an der Politik zu Lëtzebuerg, wou ee seet, oh mir ginn ënner mat eisem Bauschutt, an dann dono ass dat erëm fort. Mee iergendwann eng Kéier, déi Präisser, déi ginn och ëmmer méi an d'Lut. An do stellt sech einfach d'Fro, Wat maache mir op Gemengemniveau, fir mat de Promoteuren oder mat de Leit, déi eppes maachen, ze diskutéieren, fir eng besser Gestioun ze maache vun deenen Terrains d'excavation, wéi amplaz einfach ze soen, De Bagger kënnt, mir buddelen e Lach an dann ass et fäerdeg an de Rescht interesséiert eis net. Muss ee vläicht och dat mol eng Kéier méi kritesch hannerfroen an Zukunft. An dann eben och bei Projeten, déi ee selwer ausschreift, esouwuel bei Renovatioune wéi vläicht bei Concoursen, wéi vläicht bei Neibauprojeten, dat een do och mol e Spezialist vläicht mat dobäi huet en économie circulaire, fir einfach déi Baubegleedung ze maachen, fachlecher Natur, fir dat einfach déi eenzel Kritären, déi do optauchen, och méi konsequent kënnen ëmgesat ginn. Dat ass awer nach net geschitt, dat ass awer, wär awer eiser Meenung no gutt gemat. Clift? Jo, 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 dat ass da bei engem, okay, dat ass dann, da kann elo ween, jo, okay. Jo, beim Pool, jo, okay. Mee ech mengen, do ass nach Loft no uewen. A beim Recyclingzenter wär ech frou, wa mer gebaut hätten. Nee, mee du hues Recht, also beim Recyclingzenter ass dat sécher honnertprozenteg vum SIAS. Do ass en éischte Projet, do kënnt een och schreiwen en cours, hues de Recht, wann een dat als en éischte Pilotprojet hëlt, wou ee seet, do ass dat scho konsequent mat agefouert. Dat do ass vläicht eppes, dat wonnert Iech vläicht e bëssen, mee dat ass och am Gesetz virgesinn. Dat ass a sech. e bëssen d'Iddi, wann ee seet, mir mussen en Inventaire maache vun de Materialien, déi an engem Bau verschafft ginn an Zukunft. Dat kënnt, dat ass zënter zwee Joer hin, bis dat kënnt. Wourëms geet et do? Dat ass e bësse wéi beim Energiepass am Ufank. Wa mer soen, d'Gebaier verbrauche vill Energie, da muss ee mol iergendwann eng Kéier unzefänken, jo wat brauch dann ee Gebai? Do hu mer de Passeport énergétique agefouert. An hei ass e bëssen d'Iddi, wa mer soen, d'Constructioun verbrauch immens vill Ressourcen, da muss mer emol e Passeport des matériaux ufänke fir en Inventaire ze kréien, wat fir Materialien a wéi schwéier ass dann eigentlech e Gebai, wa mer et bauen. An dat an der Planung schonn ze maachen. Do lafen elo déi éischt Projeten an déi dote Richtung, fir ze kucken, wéi dat geet. Do geet et elo net drëm, fir de leschte Joint vun enger Fënster mat nozelafen, mee et geet emol drëm, mat 20, 30 Produkter wierklech 80, 90 Prozent vum Gewiicht vum Gebai ze erfaassen, esou dass de weess, wéi vill Bëton, Eisen, Holz, Isolatiounsmaterial ass an deem Gebai verschafft, dat man einfach emol weess, wat hu mer dann iwwerhaapt. Mir sinn eis do och do relativ sécher, dat wann een dat bis ufänkt ze maachen, da kënnen dann och bemol Froen op, jo firwat ass dat dote Gebai da vill méi schwéier wéi dat anert? Dat si jo Froen, déi mer eis haut guer net stellen, well mer guer net wëssen, wéi schwéier ass dann e Gebai. An och wann, wann ech kréien all Projet gesot, dat ass einfach, ech kann Iech just soen, dat ass alles ausser einfach. Mir kënne bis op de leschten Zantim soen, wat e Gebai kascht, mee et ass keen, dee mer soe ka wat e Gebai weit. Dat weess keen. Also dat, dat gëtt nach e ganz spannenden Exercice, mee et ass awer vläicht net schlecht, wann een an esou Projeten do mat dobäi ass, vläicht an engem, zwee Projete fir ze hëllefen, dat Wëssen opzebauen, wéi een dat soll man. Bon, dat do ass e bëssen an déi selwecht Richtung, fir ze soen, jo, muss ee fir Autoen dann ëmmer esou vill Plaz virgesinn, well déi huele vill Plaz ewech a verbrauche vill Ressourcen. A kann een dat net och mat anere Mesurë villäicht kompenséieren, notamment och well Parkplazen nom Buedem vill Fläch ewechhuelen? Ech denken an Extensioune vun Industriezonen, wou een dann haut, wann een Industriezone kuckt, da sënn zum Beispill do 30 Prozent vun enger Fläch typescherweis an Industriezon ass fir Parkingen. A mir beschwéieren eis awer am ganze Land, dat mer keng Plaz méi hu fir Industriezonen ze maachen. Mir bréngen et awer ëmmer nach fäerdeg, wa mer eng nei bauen, 30 Prozent ze verschwenden, fir Autoen ze parken. Et misst ee sech vläicht och do eng Kéier iwwerleeën, ob een dat net anescht kënnt léisen. Well och dat ass nämlech eng Ressource, d'Fläch. An déi eng aner Fläch, déi mer hunn, déi zum Deel jo och schonn exemplaresch geléicht ginn ass viru Joren an Industriezonen, dat waren d'Gréngdächer. Mee haut vläicht méi wäit ze goen, fir ze soen, muss een net driwwer nodenken, dat een och en vue vun der Energiekris, déi mer hunn, dat ee seet, déi Dachfläch ass eng Fläch an déi muss an Zukunft méi genotzt gi wéi nëmme just fir de Reen ewechzehalen an d'Sonn dobaussen ze halen, entweder als Gréngdaach oder als Lieu fir erneierbar Energien ze produzéieren. An datt ee seet, maja, dat muss ee vläicht vill méi forcéieren an Zukunft. An dann eben och, datt ee seet, et gëtt ee sech selwer e Standard de construction circulaire, wann een e bësse méi Erfahrungswierter huet, fir ze soen, hei dat do an do hätte mer gären an Zukunft. An dann eben och iwwert Subside probéieren eventuell esou Projeten ze ënnerstëtze vu Leit, déi sech dohinner maachen, notamment och wa mer iwwer Matières et composantes secondaires schwätzen, well ze vill Projeten haut am Lafen, wou Leit soen, majo mir hu Material a Ressourcen, déi schonn eng Kéier genotzt gi sënn, par contre ass guer kee Marché do, dee seet, ech huelen déi. Also dat heescht, mir kënnen soen, mir hunn déi Ressourcen, mee et muss awer och ee bereet sënn, déi Ressourcen a Projeten ze verschaffen. Dat heescht, och do kënnt ee vläicht bei eenzelne Projete sech iwwerleeën, wat een do ka maachen, fir do méi wäit ze goen, beziehungsweise wann een eppes wëllt maachen, déi vläicht e bëssen ënnerstëtzen dobäi. Dann, dat ass eben dat, wat mer gesot hunn iwwert d'Associatiounen och, eis Veräiner, déi verbrauchen och vill Ressourcen. Dat ass elo net vill am Sënn vun de Kilogramm, ech mengen, do si mer eis eens. Par conter sënn dat awer ëmmer Fester, wou ee vill Leit begéint a wou ee, wann ee Saachen ännert, vill Sensibiliséierungsaarbecht ka maachen, well dat ganz konkret bei de Leit ukënnt. Dofir ass dat eiser Meenung no och eng wichtig Moossnam. Net elo, wéi gesot, am Sënn, well ee seet, do spuert Dir elo an domat rette mer d'Welt, mee et ass méi en indirekten Impakt, well een do ganz vill Leit erreecht a positiv ka weisen, dat et och anescht geet, amplaz iergendeppes ze huelen, eng Kéier ze notzen a wechzegeheien. An do ass eben d'Iddi fir ze soen, dat gëtt et jo schonn, d'Subventiounen méi un déi Charte de durabilité ze bannen an eventuell och an Zukunft nach weider méi streng dat ze liéieren, dat d'Subsiden, déi e Betrib, Betrib, Veräin krëtt, méi un déi strikte Respekt vun där Charta do gebonne sinn, wou och d'Économie circulaire an d'Reutilisatioun an den Anti-Gaspillage wichteg sinn. Mä dat ass och dat selwecht, wa Veräiner eppes kafen, dat een do och déi Kritäre vun der Économie circulaire mat erëmhëlt a mat ophëlt, och wann een da seet, mir als Gemeng ënnerstëtzen dat, wann e Veräin sech eppes keeft oder muss net kafen oder kann e lounen. Dann en anere Punkt, dee mer och ëmmer héieren, an do ass jo och schonn eng Aktioun gelaf, dat ass eben, dat d'Marchés-publicken och méi a Richtung Économie circulaire ginn, notamment och Économie de la fonctionnalité. Bon, do hu mer hei eng Kéier déi Création de jardins communautaires, dat ass elo méi fir de Partage ëmzesetzen. Utilisation du bois local, dat ass d'Initiativ Holz vun hei, wou een dann déi kuerz Kreesleef ënnerstëtzt an dann eben och promouvoir les offres de services partagés hei um Territoire huet. Do gouf et mol ëmmer en Auto, mee deen ass de Moment net do. Voilà, dat gëtt da erëm gekläert. Dat heescht, dat ass terminé. Mee do gesitt Der, Wann een dat mécht, ass een zu deem Zäitpunkt gëtt et. Dat heescht, dat sinn alles Programmer, wou ee muss ëmmer e bëssen dohannert bleiwen, well d'Saache sech awer ëmmer weider evoluéieren. An dat hei gëtt eis dann e gudde Rappell fir déi Saachen, Ass dat nach ëmmer esou? Si mer do um gudde Wee oder net? Maja, an do ass eben och d'Fro, och fir d'Gemeng, Muss een ëmmer alles nei kafen oder kann een do och verschidde Projete mol als Product as a Service ugesinn, l'économie de la fonctionnalité? Do ginn et puer grouss fundamental Ënnerscheeder fir dat ze man. Do ass d'Resilienz relativ grouss fir op dee Wee ze goen. Mä bon, et ass awer eng Diskussioun déi ëmmer dowäert ass emol ze féieren a villäicht fënnt een och emol eng Kéier een oder deen anere Projet wou ee seet, do kann een dat doten ëmsetzen. An dann intégrer des critères de durabilité dans les marchés publics, dat ass en cours, dat ass déi ganz Initiativ, hutt Der vläicht matkritt, och vun der Klima-Agence fir mam Achat durable. Do war och Schëtter mat virbäi als, als Pilotprojet fir ganz am Ufank fir ze kucken an och mat Interviewen dobäi, fir d'Besoinen ze identifizéieren. Do ass d'Iddi einfach och, wann een an Zukunft, ech soe lo mol, Schoulmaterial akeeft a sech Prioritéite setzt, wat fir eng Kritäre se fir eis wichtig, dat een dann eng Recommandatioun kritt, wat fir eng Labele soll ech da lo mol huelen, fir meng Ziler, déi ech mer setzen, fir déi am beschtméiglechen ze erreechen. An do gëtt et elo en Outil, wou mer dat kënne maachen. Dat ass en cours, well do ginn et an net elo praktescher Natur nach net esou vill Beispiller, mee d'Viraarbecht ass awer all gemaach, soudatt ech hoffen, dat mer do relativ séier kënnen och terminé hannendru schreiwen, woubäi dat eng ass, déi natierlech ni fäerdeg gëtt. Jo, an dann ass déi ekonomesch Fro, ech mengen, mir hu grad iwwer d'Lute geschwat, mee do ass dat dat e gutt Beispill, dat ass, wat, wat sëll e Coût totaux de possession? Do sinn d'Energiekäschten een Deel dovu, mee do sinn och d'Maintenancekäschten en Deel dovun. Wéi oft ginn déi Lute futti, wéi oft muss een déi Luten ersetzen? An dat een am Fong geholl bei Projeten ufänkt, mol regelméisseg no deene Coûts totaux de possession ze froen an ze hannerfroen, Wat kascht et eis dann, net nëmmen am Akaf, mee wat kascht et eis dann, déi Luuten ze besëtzen? Also wann ech elo bei de Luute bleiwen als Beispill. Mee wat kascht et eis da wierklech iwwer 5, 10 Joer, fir, fir esou e Produit ze besëtzen? An dat gëtt oft ënnerschätzt. A wann een dann obligéiert ass, iwwer de Wee vum Marché public dat Bëllegst ze kafen, dann huet een herno villäicht immens deier Käschten, mee et war awer bëlleg am Akaf. An, an einfach fir do emol och e Bewosstsäin ze kreéieren an dat mat afléissen ze loossen. Jo, dann Zero Littering, bon, dat hunn ech elo haut gelies, do, do kënnt jo elo eng Gesetzesännerung, dat d'Agenten, déi an der Gemeng ënnerwee sinn, dat déi kënne méi Pouvoir kréien an och notamment den, de Littering kënne méi streng kontrolléieren an och ëmsetzen. Mee hei geet et och drëm, fir zum Beispill méi, allez, Cendrier, Puh, Äschebecher, merci, en place publique ze setzen, oi, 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 et ass scho spéit, fir en place publique ze setzen. Do ginn et och Beispiller a Stied, wou dat gemat ginn ass, wann déi méi no bei beienee stinn an einfach méi do stinn, da gëtt einfach manner och op de Buedem gehäit. Dat ass einfach esou. Och wann ee seet, dat ass dann net normal, dee misst jo eigentlech kënne 50 Meter goen oder 100 Meter goen bis bei deen nächsten. D'Realitéit ass, datt dat net esou ass. Da gëtt e fale gelooss an da ginn d'Leit virun. Dat heescht, dat ass einfach eng Moossnam, déi een och kann ëmsetzen. Da wéi gesot, d'Bestrofung vum Littering, ech mengen, do huet de Kader sech och evoluéiert, da kann een do méi wäit goe wéi dat bis ewell an eventuell sech iwwerleeën, ob een och net puer Produkter am selwer ka verbidden, wou ee seet, mir wëllen net méi, dat dat do genotzt gëtt. An hei eben och, fir ze iwwerleeën, wat kann d'Gemeng maachen eventuell fir ze hëllefen, dat d'Leit méi an d'Richtung gi vu Reutilisatioun. Vum Emballage kënnt och nach eng Kéier erëm mat der Consignatioun, well wann, wann eppes eppes Wäert huet, dann ass et och net méi grad esou einfach fir et ewechzegeheien. Alles wat näischt wäert ass, ass eben näischt wäert. An wann een da mengt, et misst een aus dem Auto geheien, well et ass do wou dat meescht ewechgehäit gëtt nach ëmmer, well den Auto muss propper bleiwen, wann et eppes wäert ass, da bemol maan d'Leit dat vläicht net méi esou. Bon, dat war elo fir d'Infrastruktur, Taxen, Subventions, Achat public. Dir gesitt, dat ass schonn eng ganz Panoplie vu Moossnamen. Da ginn et och nach Initiativen, déi d'Gemeng nach kann huelen, jenseits vun deene Saachen. Dat ass d'Écologique bei den Evenementer, dat ass dat, wat ech elo just gesot hunn, d'Checklist bei de Green Events. Mir hu elo bewosst net Zertifizéierung geschwat. Firwat? Net, well mer d'Zertifizéierung net wëlle maachen, mee einfach, well d'Prozedur, déi um Moment en place ass, esou laangwierig ass, mat esou vill Wochen Délai a bis dass de eng Äntwert hues, dat dat vun der Praktabilitéit hier, fir ze soen, ech hätt elo gären de Stempel, e ganz schwierigen Exercice ass, fir dat hinzekréien. Dofir hu mer gesot, et ass emol wichteg, dat d'Checklist respektéiert ass, et um Terrain gemaach ass, ob mer da elo de Label hunn oder net. Bon, et ass gutt, wann en e ka kréien, mee d'Prozedur, fir en ze kréien, ass wierklech net einfach. Et ass mat vill Zäit, also einfach brauch ee vill Délai dozwëschent, fir dat hinzekréien. Gelift? Jo, et ass administrativ relativ opwänneg an ech mengen, wat wichteg ass, datt um Terrain eppes geschitt, ob s de elo e Stempel hues oder net. Bon, et ass schéi, wann s de en hues, mee et geet och ouni. Dann eeben d'Kultur vun der Réparatioun, Réemploi, dat hutt Der matkritt, dat sënn zum Beispill d'Repair-Caféen, dofir schreiwe mer dat och en cours, dat ass nach net grad terminé, kann ee soen, wa mer dat emol e Joer gemaach hunn, da kann ee vläicht terminé schreiwen. Mee dat ass typescherweis dat, dat ass d'Leit drop conscientiséieren, datt ee Saachen och ka flécke loossen, déi Tauschbörsen organiséieren. Zu Nidderaanwen war zum Beispill elo e Projet mat Spillsaachen aus der, aus der, aus der Mall raus, wou, wou gemaach ginn ass virun der Crèche. Dat hat anscheinend e ganz grousse Succès, wat dann och ouni vill Opwand ka gemaach ginn. Also wann ee sou Saachen organiséiert, dat, dat geet eben an Sënn vum Réemploi a vun der Reparatioun. A mir kommen net an deen Thema Offall a mir mussen et erëm eraushuelen aus dem Offall. Mir bleiwen um Niveau vun der Hook, dat ass dat Zweet, Second Hand et Bourse d'échange, datt een dat nach mécht. An dann, firwat och net, mol eng Kéier opgräifen, ween, ween offréiert dann iwwerhaapt eppes fir ze flécken a fir de Réemploi, wou, wou fënnt een dann eppes? A dat muss een da vläicht net nëmme just op Gemengenniveau maachen, mee vläicht an der Regioun. Mee einfach mol interessant, fir vläicht och déi Informatioun zur Verfügung ze stellen, wou gëtt et dann iwwerhaapt esou eppes? Dann de Gaspillage alimentaire, ech mengen, dat ass och en Thema, wou vläicht och an Zukunft ëmmer méi wichteg gëtt, nach méi wichteg, wéi mer, wéi mer et elo hunn, well mer vläicht och do méi a Contrainten erakommen, dat mer mierken, dat net méi alles onbegrenzt ëmmer zur Verfügung ass an dat mer eis Liewensmëttel vläicht méi musse wäertschätzen, wéi bis ewell. An, an dofir doriwwer e bëssen nodenken, dat ass eben och bei den Evenementer mat de Veräiner kucken, jo, muss een, wéi vill hutt Der, wat maacht Der, Wéi gitt Der domat ëm, datt mer do manner Gaspillage hunn? Do gëtt et och eng Aktioun Anti-Gaspi, déi ee kann opgräifen a matman. Dat hate mer och schonn am Klimateam diskutéiert. D'Distribution d'aliments an esou, wéi een dat ka man. Ech mengen, do ka lo net d'Gemeng als Acteur optauchen, do si mer relativ kloer. Mee wéi kann d'Gemeng esou Aktiounen ënnerstëtzen, awer wa privat Leit esou eppes wëlle man? Dann ass eben d'Fro, wéi kann d'Gemeng deene Leit hëllefen, wann, oder Organisatiounen, wa se wëllen esou eppes maachen. Dat ass eben och en Thema, deen och iwwer d'Offallgesetz soll méi kommen, dat ass dee Système d'emballage réutilisable an en vrac. Bon, hei ass elo e gutt Beispill, dat war viru Joren nach net esou, mëttlerweil emfanne mer dat schonn als normal, mee mat de Karaffe schaffen a Fontaine d'eaue schaffen, ech ka mech erënneren, wéi mer dat déi éischt Kéier gesot hunn, wat waren dat Diskussiounen. Haut, haut fënnt all Mënsch dat normal an dat ass och gutt esou. An dann eben e Système réutilisable, dat ass dat, wat ech gesot hu mat Consignatiounssystemer, wann déi kommen, datt d'Gemeng och sech dofir asetzt, esou Systemer ze notzen, fir einfach och hëllefen, de Marché ze kreéieren, beziehungsweis dat ënnerstëtzt, fir datt dat kënnt. Dann och an der Biomass, wat kann een do maachen, och mam Holz, fir dat mer do dat Holz méifach notzen, amplaz elo vläicht ze soen, dat muss direkt kleng geschreddert ginn, och am Recyclingzenter kleng geschreddert a verbrannt ginn. Ginn et do nach Zwëschestufen, wat een eppes kënnt maachen mat deem Holz, amplaz et ze vernichten beziehungsweis ze verbrennen? An dann, ech berouegen Iech, sinn ech scho bal derduerch, ech weess, et ass vill, mee et ass e grousse Sujet. Jo, do kann ech elo net hëllefen. Optimisation la gestion des ressources, einfach och an der Sensibilisatioun intern. Dat sënn super Dreckskëscht-Labelen, déi sënn och, dat ass jo schonn op ville Plazen en place an dat gëtt och regelméisseg erneiert, wat hëlleft och intern vläicht méi e grousst Bewosstsein ze kreéieren, wéi mer mat mam Offall innerhalb vun de kommunalen Institutiounen ëmginn, och e Guide man, wat ee ka man, fir manner Offall ze produzéieren. Dann l'usage à la vente, dat ass eben alles, wat ee ka maache mat Mutualisatioun, Partage, Deelen. Wann een enk en Inventaire mécht, och vu sech privat, da mierkt een, et huet ee ganz Koup Saachen, mee déi brauch een net ganz oft am Jor. Do gi scho verschidde Saachen och ënnerstëtzt, mee do kann ee warscheinlech och nach méi maachen. Sensibiliser sur les critères de durabilité, do si mer amgaang och elo mat der Bauhäremapp zum Beispill, fir wou mer och dee Sujet opgräifen, fir d'Leit dorop ze sensibiliséieren, wat et gëtt, wat ee ka man. An hei och erëm eng Kéier d'Geschäfter opgaangen, déi no deene Kritäre Guidë Produite verkafen oder och Siten online, déi esou Saache mëttlerweil verkafen, wou een jo, deelt amplaz ze kafen. Do gëtt et zum Beispill Initiativ Kilogramm.lu. Wéi kann een deenen hëllefen, villäicht fir do eng Logistik en place ze setzen, datt dat méi einfach ass fir si? Kann ee kucken. Jo, voilà, do ass do si mer da beim Système d'emballage réutilisable vrac, datt een dat eben och ënnerstëtzt, fir dat ze man an dat en place ze setzen. Dat ass erëm dat selwecht, wat ech virdru gesot hunn, mee do ass erëm eng Kéier promouvoir, also erëm eng Kéier dat, wann een et selwer mécht, wéi kréie mer dat och méi nach erauskommunizéiert un d'Leit, fir dat d'Leit mat op dee Wee ginn, wann déi Saachen, wann Leit Saachen offréiert ginn, dann och mat op de Wee ginn, déi Saachen ze notzen an ëmzesetzen. An dann Drénkwaasser notzen ass sécher emol ee vun de Saachen, déi een och ka maachen. Dat ass ganz einfach, mee wéi gesot. An dann eben och Campagne de sensibilisatioun maachen zu deem Thema. Zero Littering, erëm eng Kéier, do hate mer och schonn driwwer rieds gehat, do si jo och schonn eenzel Aktiounen gelaf. Do kann een och ëmmer, dat ass och esou en Thema, ech hunn elo terminé dobäigeschriwwen, Mee et muss een ëmmer erëm eng Kéier driwwer kommunizéieren an et ass wahrscheinlech och elo erëm eng Kéier e gudde Moment, fir sech ze iwwerleeën, wat een nach dozou ka man. Voilà, an dann eben d'Projeten ënnerstëtzen, driwwer schwätzen, wat ech virdru gesot hunn, wien dat alles mécht. An hei och sech iwwerleeën, wann Innovatioune kommen, wéi zum Beispill Kilogramm.lu, wat kann een da maachen, fir esou Innovatiounen och hei lokal ze ënnerstëtzen, fir dat einfach och e Marché entsteet, wou déi Leit, déi mat Innovatioune kommen, och kënnen iwwerliewen. Well dat ass awer nach bei villen ëmmer e Problem, fir wéi brénge mer et fäerdeg, e Marché ze kreéieren, wou et derwäert ass, dat ze maachen. Dat ass eben och eng Iddi, fir ze soen, wéi ee mat de lokale Produzenten iwwer deen doten Thema ka schwätzen, wou een dann och vläicht e Projet ka maachen, wou een déi kann ënnerstëtzen, d'Producteurs locauxen ënnerstëtzen an och eppes maachen, fir d'Ressourcë besser ze notzen. An erëm eng Kéier kommunizéieren dodriwwer, wéi een och Produite kann eventuell besser Conceptioun maachen, beziehungsweise firwat déi Produite gutt sënn a wat gutt ass un där Conceptioun vum Produit, fir eben ze verhënneren, dat et en Offall gëtt. Ech mengen, do feelt och nach vill Versteesdemech fir déi Saachen an a wat d'Konsequenze se vu verschiddene Produiten. Dees si mer eis net ëmmer esou bewosst. Da si mer erëm eng Kéier bei der Constructioun vun de Logementer. Dat ass dat, wat ech gesot hunn, den Dossier d'assistance, do si mer amgaang drun ze schaffen, wou d'Leit dann esouwuel gesot kréien, wat fir eng Subside gënn et. Do ass jo och am Klimabonus si jo och scho verschidde Saache mat dran. An einfach do och den zukünfteg Bauhären oder déi Bauhären ze sensibiliséieren, wat si da kënne man, fir besser mat de Ressourcen ëmzegoen. An dann eben och do hëllefen, bei der Standardisatioun an Préfabrikatioun ze ënnerstëtzen, well dat alles Tendenze sënn, déi méi an d'Richtung vun der Réutilisatioun gënn. Wann alles e Prototyp ass, dann ass et schwéier, dat op enger anerer Plaz nach eng Kéier ze notzen. Dofir sinn dat wichteg Exercicen. An dann erëm eng Kéier, wat mer virdru gesot hunn, och erëm eng Kéier, Wat kënne mer mat eisem Buedemaushub man? Ass dat ëmmer e Problem oder kann dat net och heiansdo en Deel vun der Léisung sinn? Voilà. Do geet et dann ëm d'Sobriété énergétique an d'Valorisation énergétique, einfach och fir ze kucken, wéi gi mer besser ëm. Elo weess ech net, firwat dat dat do elo do steet. Dat misst mengen ech iergendwou anescht stoen, beim Antigaspi. D'gielt Band, mengen ech, huet elo näischt domat ze dinn. Dat, pardon, dat ass falsch, dat ass verrutscht bei der Preparatioun vun der Presentatioun. Mee d'Sensibiliséierung, d'Acteuren, also d'gielt Band, Dir kennt déi Aktioun, ech mengen, do geet et drëm, de Gaspillage alimentaire ze verhënneren. An dat ass jo och scho gemaach, d'Beem si jo scho gezeechent. Wann Dir spadséiere gesitt, da gesäit een déi jo. Wichtig ass, dat mer wierklech eng Collecte séparée des déchets maachen an notamment och d'Biofraktioun eraushalen. Wat een do ka maachen mat der Station d'épuration, do si mer jo am Gaang, fir d'Gaz d'épuration ze notzen, fir déi Chaleur résiduelle eventuell nach ze notzen, déi dobäi entsteet. An en Thema, wat och, mengen ech, ëmmer méi komplizéiert gëtt, wann ech de Buergermeeschter richteg verstanen hunn, dat ass déi ganz Thematik ronderëm déi Boues d'épuration, déi do ufalen. Wat mécht een domat? Wéi kann man déi an Zukunft notzen? Well do mierkt een dann, datt eng Kläranlag do à la base ëmmer nach eng relativ linéaire Konzeptioun huet mat der Missioun, d'Waasser propper ze kréien a selwer awer en Offall produzéiert, dee ganz schwéier ze geréieren ass an och ganz vill Käschte generéiert. Do e bësse besser ze verstoen, wat sinn d'Barrièrë firwat datt d'Leit nach ëmmer esou vill Biomüll an d'Poubelle geheien, dat ass eben och fir bei der Valorisation énergétique, firwat steet dat do, well eisen Hausmüll, dee gëtt all verbrannt a wann Der probéiert eng Kéier en Zalotekapp ze verbrennen, da mierkt Der, datt Der do Energie braucht a keng Energie gewënnt. Dat heescht, wa mir den Tri besser maachen, Holz eraushuelen, Papeier eraushuelen, Karton eraushuelen aus eisem Müll, da gëtt et ëmmer méi wichtig, dat de Biomüll rauskënnt, well soss gëtt dohannen, fir dat den Uewen am Brenne bleift, da gëtt da rëm Holz a Papeier mat dragehäit, fir dat et awer gutt brennt. Also dann hu mir vir en Tri gemaach an hanne gëtt erëm eppes mat drageheit, wat gutt brennt, fir dat et gutt brennt. Also dat ass jo net am Sënne des Erfinders. An dofir ass et esou ëmsou wichtig, dat mer et wierklech hinkréien, dat déi Biofraktioun am Hausmüll wierklech erofgeet, well dat brennt einfach net. An dat hutt näischt do dra verluer. Dofir steet dat scho richtig do, well dat huet en Impakt op dat, wat hannendru geschitt. Dann ebe wéi gesot Antigaspi, do gëtt et och eng Ausstellung dozou, wéi een dat ka man an eben och vläicht Formatiounen zu deem Antigaspi kann organiséieren. Sou. Ech weess, 't ass vill, deet mer leed, mee dat ass awer fir et eng Kéier am Detail ze weisen an et ass eben e ganz wäite Sujet. Merci Jeannot, du hues Recht, et ass vill an ech sinn och frou, datt et vill ass. Dat bedeit, datt mer eis vill Gedanke gemaat hunn, datt Der vill geschafft hutt an, wéi gesot, ech mengen, mir sinn hei op fir d'Froen. Mir sinn eis ëmmer méi bewosst effektiv, dass, dass wat mer alles vu Ressourcen hunn, an ech mengen, et ass an de Käpp och, wou et ugeet, dass mer, mir si gewinnt, alles einfach ewechzegeheien. De Moien hat mer nach e Beispill, hat een op e Schëld gesprayt, dann freet e Mataarbechter, soll ech en neit Schëld bestellen? Ech geschriwwen, kuck mol, ob een net botze kann. An ech mengen, mir hunn einfach an engem Déngen do dran, an dat ass immens wichteg, dass mer op dee Punkt do kommen. Mee wéi gesot, et ass elo un Iech hei ëm den Dësch Froen ze stellen. Gilles? Jo, ech wollt mol fir d'éischt Merci soe fir déi flott Presentatioun. Et ass effektiv e komplext Thema. Ech fannen awer, dat war awer elo esou opbereet, datt een awer vill Matière gutt iwwersichtlech konnt kucken an och kloer verständlech hat. Ech hätt dozou nach e puer Detailfroen. Zum engen hunn ech net richteg verstan, wat mat deem Product as a Service genau gemengt ass. An dann mam Erdaushub, do hunn ech mech gefrot, wat, wat, wat kéinten do Piste sinn, wat kann een domadder maachen oder inwiefern huet een do iwwerhaapt als Gemeng eng Handhab? An dann deen Inventaire de matériaux, wann een esou een Inventaire huet, ass villäicht ganz interessant, mee do hunn ech mech gefrot, wat ass d'Zil do derhannert? Also wa mer esou en Inventaire maachen, wat, wat wëlle mer domadder erreechen? Voilà, dat wären déi puer Froen, déi ech dozou nach hat. Jo, also Merci fir déi Froen. Also déi éischt war Product as a Service. Product as a Service, dat nennen op Franséisch l'économie de la fonctionnalité. Do geet et am Fong geholl drëm, wa mir haut e Produkt kafen, dann ass et ganz oft esou, datt deen, deen d'Produkt hierstellt, deen ass net verantwortlech, wat herno geschitt mam Produkt. Et ass dee verantwortlech, wat herno mam Produkt geschitt, deen d'Produkt besëtzt. Dat heescht, wann Dir et kaaft, da sidd Dir verantwortlech fir d'Gestioun vum Offall herno, fir et elo mol einfach auszedrécken. Wann Der awer elo an der Économie de la fonctionnalité sidd, da bleift de Produzent Besëtzer vum Produkt bis zum Schluss. Dat beste Beispill do ass eng Turbinn vun engem Fliger. Rolls-Royce offréiert net méi Turbinnen ze kafen, mee déi offréiere Kilometer vol. Mee net nëmme Kilometer Vol, si offréieren och de Verbrauch. Dat heescht, si garantéieren e Verbrauch, well si jo verantwortlech dofir bleiwen, well si eng Serviceoffer maachen. Dat heescht, si suergen dofir, datt déi Turbinnen ëmmer gutt ënnerhal sinn, well soss respektéieren se de Verbrauch net. Mee si maachen net nëmmen dat, si garantéieren dann och nach, dat déi Reaktoren disponibel sinn. Dat heescht, si assuréieren, dat d'Maintenance ëmmer gemaach gëtt, dat d'Geräter an d'Rei gehale sinn. A firwat ass dat wichteg? Well dat ännert alles am Design vum Produkt. Wann Dir esou e Business Model huet, da fänkt Dir net un ze iwwerleeën, muss ech elo e Schlauch huelen, deen 3 Euro méi bëlleg ass, an da ass Iech egal, ob e muss ausgetosch ginn oder net. Da setzt Der alles dru fir déi beschte Qualitéit anzesetzen, well Dir sidd och deen, deen et muss flécken. Dat heescht, Dir hutt all Interêt, déi dat bescht Qualitéit vum Produkt ze man, well Dir ebe verantwortlech sëtt fir d'Performance während dem Benotzen. An dat ass de groussen Ënnerscheed an der Économie linéaire, wou et drëms geet, esou bëlleg wéi méiglech anzekafen. An dat geet ganz oft zu Détriment vun der Qualitéit. Ech mengen, Dir wësst dat alleguerte. Fréier hu mer gesot, eng Maschinn, déi hält éiweg. Haut ass dat net méi esou. Haut soe mer, mir maachen déi richteg Qualitéit fir de richtege Präis. Mee dat heescht och ganz oft awer eng schlechter Qualitéit am Endeffekt. An dass fir deem entgéintzewierken, an doduerch kritt een en anere Businessmodell, wou ee seet, an d'encouragéiert een doduerch en aneren Design vum Produkt, an kënnt ee raus aus där Logik, wann ech gären en nohaltegt Produkt hätt, dann ass dat méi deier, wéi wann ech elo e bëllegt Produkt kafen. Mir kafen eng Funktioun an. Ass dat elo méi kloer, wat domat gemengt ass? Déi zweet Fro, dat war. Äerdaushub, jo do gëtt et eng Broschür vum Staat, wann dat Iech interesséiert. Besser baggern heescht dat an do kann d'Gemeng och hëllefen, wa se, kréie jo awer ganz oft Projete presentéiert, da kann ee ganz einfach Saache maachen, wat ass den Héichtenniveau deen een huet, wéi wäit erlaabt een de Recul, wann een an der Pente ass. Also do ginn et Moossnamen, déi ee kann ëmsetzen, déi relativ einfach ëmzesetze sënn, wann ee mol iwwer den Nullniveau schwätzt, amplaz einfach ëmmer ze soen, dat steet am Reglement an et ass esou an et muss esou gemaach ginn. An et ass egal, wat fir eng Konsequenzen dat et huet. Da ginn et och Beispiller, wéi an am Keller zum Beispill mat, amplaz et ganz ze ënnerkellert, just hallef ënnerkellert, wann et am Rampli ass. An domat kann een dann de Volume d'excavation wierklech schonn däitlech reduzéieren. Also dat sinn esou konkret Beispiller, déi et ginn. An do gëtt et och eng flott Dokumentatioun dozou, wou all déi Beispiller opgezielt sinn, wou och d'Gemeng ka sech iwwerleeën, wa se kennt hir Terrainen jo, wa se esou an der Pente sinn, wat ee mécht, beziehungsweise och mol eng Kéier d'Fro stellen, wéi vill Sous-solle loosse mer dann zou. Also do huet d'Gemeng och scho Pouvoir, wa se wëllt. An déi lescht Fro, dat war den Inventaire des matériaux. Den Inventaire des matériaux, dat ass a sech d'Grondiddi, eng Kéier, genau wéi beim Energiepass, déi éischt Jore wéi Der Iech kënnt erënneren, hu mer einfach mol en Energiepass gemaach, fir einfach mol ze wëssen, wat leeft. An dorops hin, e puer Joer méi spéit, ass gesot ginn, Maja, Dir musst e Minimum Energieklass hu fir kënnen ze bauen. An d'Iddi beim Inventaire des matériaux ass déi selwecht. Mir erfaassen elo mol iwwerhaapt Wat weien eis Gebaier dann a wouraus bestinn se? A wa mer dat emol bis puer Joer gemaach hunn, da bemol kann ee soen, majo elo wësse mer hei e gutt Gebai, ech soe dat sinn 500 Kilo de Meter carré wa mer bauen, an déi déi schlecht gebaut sinn, da soe mer bei 700, 800 Kilo, 1.000 Kilo de Meter carré. Datt een da bemol seet, jo Kolleg, 1.000 Kilo de Meter carré, dann erklär mer emol firwat. Beziehungsweise iergendwann eng Kéier de Staat kënnt eventuell hingoen a soen, majo 1.000 Kilo pro Meter carré loosse mer net méi zou, also geet net méi, muss elo mat 800 Kilo eens ginn, soudatt mer iwwert dee Wee mat eis eis méi bewosst ginn, wat mer maachen, well et gi vill Gebaier, do ass d'Betonsdall a mengen Aen zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen Zentimeter ze déck, mä dat arrangéiert jo awer all Mënsch. De Bureau d'études gëtt op Prozenter bezuelt, den Entrepreneur ass frou fir et ze maachen. Deen eenzegen, deen net esou frou ass, dat ass deen, deen et muss bezilt, mee dee versteet dat jo net, dofir ass dat jo dann egal. Also ass dat schonn och eng kloer Moossnam. Deen anere Punkt ass méi laangfristig, Haut rappe mer Gebaier of a mir wëssen net, wat mer hunn. An dat ass och dann och laangfristig, fir deem entgéigenzewierken, fir einfach emol ze wëssen, wat hu mer dann iwwerhaapt. An do ginn et haut och schonn Outiller, déi dat erlaben ze man, wat dann och eng Valorisatioun vum Gebai iwwer laang Zäit anescht mécht, wéi dat haut eventuell ass. Dat ass d'Haaptiddi hannert dem Inventaire des matériaux. Jo, merci Jeannot. Jo, Serge oder Liliane, fänk du un. Ech wollt froen, wat géift Dir vun enger Noperschafts-App halen? Et si jo vill Gemengen oder e puer Gemengen am Land, déi dat schonn hunn. Dat géif jo de Leit awer erméiglechen, fir wann ech eppes brauch oder ech brauch een, vläicht een, dee mer kënn eppes flécken. Oder ech hunn eppes ze vill, ech soen, ech hunn elo op eemol zwee Frigoen oder Kaffismaschinn an esou, dat brauch ech net méi, fir datt doduerch dann en Echange entsteet an jiddweree gëtt gewuer, wou en eppes kéint lassginn, respektiv eppes derbäi kréien, eppes gefléckt kréien. Also dat si ganz sécher gutt Initiativen, déi een als Gemeng nëmme kann ënnerstëtzen. Do ginn et der effektiv zu Lëtzebuerg elo, meng ech, zu Stroossen leeft eng esou eng Applikatioun. Esou sinn se am gaang dat ze testen. An dat si sécher och Initiativen, déi ee kann opgräifen. Mee dat geet fir mech eben an d'Thema Sensibiliséierung, dat ëmsetzen, jo, ganz kloer, jo. Just eng kuerz Info zu den Noperschaftsappen. Ok, effektiv, dat ass eng, dat ass eng gutt Initiativ. Et Stroossen ass effektiv mat anere Gemengen, déi hunn déi Saachen och scho lancéiert, kloer. Dat ass e Provider aus der Belsch, wann ech elo richteg informéiert sinn. Mee mëttlerweil hues de awer och eng oder zwou Boîten hei aus Lëtzebuerg. An wa mer dat maachen, wäerte mer schonn Ech mengen, mer hunn et am Viséier, Liliane, ech hat der et jo versprach. A wa mer dat maachen, wäerte mer souwisou éischter a Richtung Lëtzebuerger Produit goe wéi iwwert d'Grenz, wou mer herno erëm Problemer hu mat Accent aigu an ech weess net wat alles, wat ni iwwerall richteg ukënnt, esou aus dem Flammänneschen oder esou. Okay. Merci Serge, dann hues du d'Wuert. Jo, och Merci vu mir. Ech wollt op zwee, dräi Punkten agoen. Den éischte Punkt, ech mengen, dat ass dat mam Verfeie vun de Poubellen. Ech mengen, mir sinn do Virreider. Dat ass eng ganz flott Initiativ an ech sinn haut nach ëmmer, ech war haut nach an enger Diskussioun mat engem, dee gesot huet, gëtt, geet dat iwwerhaapt technesch? An dofir, ech mengen, mir sinn do ganz wäit. Dat ass awer ëmmer eppes, wou ech e bëssen dobäi soen, muss een da mol kucken, mir soen ëmmer, oh mir hu souvill manner Kilo pro Leit, mee mir hunn awer wahrscheinlech oder héchstwahrscheinlech menger Meenung no souguer wahrscheinlech vill méi Störfaktor an all deenen anere Poubellen, well einfach Leit och trotzdem ze vill an d'Biotonn geheien, wat net doranner gehéiert. An ech mengen, dofir wär et och eng Kéier wichteg fir déi Analys gewisen ze kréien, inwiefern sech d'Qualitéit vun den aneren Tonnen verschlechtert huet oder wat dann och dat vill méi schlëmm ass oder ass et besser ass mir verbrenne manner oder dass mir wa mer herno um Minettkompost esou vill Problemer hunn, well mer esou vill Störfaktor dran hunn, datt do all Kéiers d'Anlag muss ausgeschalt ginn oder wat och ëmmer. Ech weess net wéi dat geet, mee ech mengen dat ass e wichtege Punkt fir dat och an am A ze behalen. An an deem Kontext mengen ech, et sinn net ëmmer vill, du has bëssen esou gesot, oh dat wäre wäre Leit, déi hätten um Ufank gesot, dat ass deenen egal wat se bezuelen an elo wäre se op den Aarsch gefall. Ech mengen, där gëtt et der vläicht puer, mee ech mengen, et waren se och net all. An ech mengen, et sinn einfach Leit, déi einfach och iwwerrascht ginn an och net wousste mat verschiddene Produiten, wou se sollten hin. An ech mengen, do ass et och an der Sensibilisatioun wichteg, datt mer soit en Infopoint maachen oder heiansdo wierklech eng Broschür erausginn, well ech huelen un, datt den Dan oder d'Gemeng scho ganz vill Froe krut vu Leit oder déi sech beschwéiert hunn an déi dann erkläert kritt hu wat se ass, mee datt mer eng vläicht eng Broschür maachen oder eng Publikatioun, wou mer soen, Hei, mee dat do sinn déi Haaptfroen, déi ëmmer erëmkommen. Ech mengen, do ass vill bei den Hausdéiere mat Katzenstreu an hei an do. An dann, dat ass jo och net den Zil an Zweck, datt s de egal wéi ee Katzenstreu do an d'Biotonn geheis, well ech mengen, déi däerfen net alleguerten do dranner. An do si sou eng ganz Rei Froen, déi ëmmer erëmkommen an déi ganz vill Gewiicht kreéieren an dann och ganz vill Käschte fir déi Leit kreéieren. An ech mengen, da ass et och wichteg, datt mer do, mengen ech, och an der Sensibilisatioun ganz kloer op dorobber agoen, well ech mengen, et ass net jiddwereen, dee seet, Dat ass mer egal, mee et ass einfach, d'Leit musse vläicht méi erkläert kréien oder méi gehollef kréien, wou hire Problem läit. Bon, da war dat e bëssen ugeschwat ginn elo, de Coût, Solardiecher, do mat deem Verweien, wat en Haus soll kaschten. Ech mengen, du hues elo schonn e bësse meng Kritik, oder net meng Kritik, mee meng, mäi Problem domadder ugeschwat. De Statiker seet da, klak Eisen dran, fir datt et nëmmen ni zesummefält. Deen aneren seet, maach et esou. De Proprietär ass verluer an deem Ganzen an de Proprietär bezilt et. An mir hunn einfach e Problem vum Logement, datt d'Präisser explodéieren, net nëmme wéinst dem Terrain, mee och op der Constructioun. An se wäerten nach vill méi explodéieren. Dofir mengen ech, sinn ech do e bësse virsiichteg fir ze soen, mir leeën och nach 3 Couchen drop, datt nach muss eng Solaranlag hunn. Oder ech mengen, do muss ee kucken, en Incentive ze maachen, mee fir dat ze forcéieren, ech mengen, da komme mer iergendwou a Präisspirale wou mer ni méi erauskommen. An dann de leschte Punkt, ech mengen, du hues et gesot mam Pechert, dat ass effektiv elo gestëmmt ginn, mee do ass et awer och esou, datt d'Gemengen elo musse selwer decidéieren, wat fir eng Mesuren da solle poursuivéiert ginn an do mussen dann d'Kompetenzen ausgeschafft ginn. Mee ech mengen, do si mir ganz mat averstanen, fir och do matzeschaffen, fir ze kucken, wéi kënne mer, wat fir eng Sanktiounen sollte wierklech vum Pechert kënne geahndet ginn an wéi kënne mer eis Reglementer um kommunalen Niveau do ëmänneren, datt mer do verschidden Abüe kënne méi effikass sanktionéieren. Jo, merci Serge. Ech mengen Abüen, wat de Littering ugeet, u sech sinn d'Leit, déi mam Auto duerchfueren, déi schwéier ze erwësche sinn. Ech mengen, datt d'Leit an der Gemeng net hei muttwëlleg Dreck dorëmmer geheien, dat hält sech wierklech ganz staark a Grenzen. Awer. Gutt, wat den, den, déi Broschür ugeet, ech mengen, mir hunn e Guide du tri, deen huet den Dan ausgeschafft fir déi 4 Gemengen, deen hu mir gemat, do hu mir eng immens Energie dragestach an do brauch een nëmmen han ze kucken, do steet Katzenstreu, do steet alles bis am leschten Detail dran. Ech menge méi e perfekten Guide wéi mir e verdeelt hunn, Schéint bal net machbar ze sinn. Also do, dann hunn d'Leit vläicht net opgepasst a si hunn deen direkt mat an déi blo Poubelle gehäit. Mee deen ass awer wierklech immens präzis an ass op eiser Homepage. Deen ass awer wierklech, an ech mengen, wann een urifft, den Dan probéiert awer och ëmmer do, ech mengen, d'Leit ze beroden. An du hues och vum Minett-Kompost gesot, ech war zoufälleg do um Minett-Kompost, déi hunn hir nei Anlag do, haten se d'Aweiung. An déi hunn zwar gesot, datt dat jo wierklech a Grenzen hätt, datt d'Leit zu Lëtzebuerg awer relativ disziplinéiert och si wat de Knascht an der Déngen ugeet. Bon, et kënnt zwar Plastik an esou run, si krin dat och eraus, dat ass haaptsächlech an dem Vergärungs, an der Vergärungsschinn, dat kri se eraus. Natierlech, de Risiko ass ëmmer grouss. Ech mengen och blo Tut hate mer d'lescht nach rieds, do sinn och, wann s de kucks, da frees de dech och, jo huelen se déi do elo mat oder net, deemno wou s de laascht trëppels. Mäi Gott, heiansdo bleift eng stoen. Mee ech mengen, et geet mat an déi hu jo och e gewëssenen Déngen. Mee Jeannot, ech mengen, dat ass éischter däi Beräich, do looss ech dir mol léiwer d'Wuert. Also du hues vollkomme Recht, wann s de sees, do do ass e Punkt, wou ee muss oppassen, dat ass déi Störfaktoren, dat d'Leit elo net alles aus der schwaarzer maachen an egal wou geheien. Mir kréien och regelméisseg Analysen, och vun der Valorlux. D'Valorlux selwer huet jo och d'Obligatioun, fir mindestens 50 Prozent Taux de recyclage ze kréien. well se jo d'blo Tut opgemaach hunn am ganze Land, an dat ass eng eng vun den Obligatiounen, déi se hunn, fir nozeweisen, dat den Tri effikass ass. An iwwert dee Wee ginn och regelméisseg Analyse gemaach vun de Kompositiounen, an do kréie mir och all Joer e Feedback, och vum Minett-Kompost, wou esou eng Analys gemaach gëtt. An wa mer déi Rapporte kréien, da kucke mer natierlech, ob do eng Tendenz ass, wou eng Verschiebung ass. Also dat ass ganz kloer, an do do muss een drop oppassen, well Natierlech kann et dat net Zëll an Zweck sinn, dat een aner Stréim verknascht, well ee wëllt op der anerer Säit null Kilo Offall produzéieren. Ech mengen, dat ass jo net Zil an Zweck dovun. Do hues de Recht, dat hu mir um Radar, mee do musse mer awer och e bësse Recul hunn, een, zwee Joer waarde fir ze gesinn, ass do eng Tendenz oder ass do keng. Bis ewell hu mir elo nach vu kengem ugeruff kritt an deene 4 Gemengen, dee gesot huet, ho, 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 wat maacht Dir, wat hutt Dir gemat hei, mir hunn en décke Problem. Also mengen ech, dat et a Grenzen ass. Ech mengen, et ass éischter esou, dat ass meng fundamental Iwwerzeegung och, dat awer vill Leit e Bewosstsein hunn an deen, deen sech anständeg behält an den Tri mécht, dee mécht dat net fir ze verknaschten, mee dee mécht dat, well e gären hätt, dat den Tri propper ass. Natierlech ginn et ëmmer Ausnamen, mee déi meescht Leit maachen dat. An dann effektiv een Thema, wat de Moment am System net gutt gehandhaabt gëtt, dat hues du elo ugeschneit, dat ass wierklech Katzenstreu, dat ze vill Kiloen an do gëtt et keng, keng Voie de recyclage, déi haut op ass, fir, fir déi ze huelen. Dat ass en Thema, deen haut effektiv nach vu ville Leit diskutéiert gëtt. Muss ee vläicht kucken iergendwéi, iergendwann eng Kéier, ob et do eng Léisung gëtt oder wat een do ka maachen. Dat muss een och weider verfolgen. Mee do ass effektiv de Moment bei deem spezifesche Produit e Problem an, an dat kënnen zum Deel vill, vill Kiloe ginn, dat ass richteg. Et ass zwar wéi iwwerall, mir schwätze vu Katzenstreu, esou wéi mer an de Geschäfter Riseréier fir Kazen an Hënn hunn, mir schwätzen awer net iwwer d'Pamperse vun de Kanner, well dat ass genau esou e Problem. Ech mengen, do ass och d'Alternativ, déi gesot gëtt, du kanns déi huelen an du kanns se wäschen, dat ass e Risenopwand. Do sinn och lues a lues kommen och Servicer An ech mengen, do entsteet och eppes. Dat war am Ufank och fir vill Leit, déi hunn einfach gesot, dat ass keng Alternativ. An do gëtt och Reklamm gemaat fir esou waschbar Windelen. An ech mengen, da muss een, wéi s du och gesot hues, Serge, kucken, et gëtt der jo, déi kann een an d'Dreckskëscht geheien an déi gréng. An ech mengen, d'Leit musse sech do och ëmstellen. An ech muss awer och soen, perséinlech hunn ech awer och vill Leit, déi mer gesot hunn, mir passen awer scho vill besser op, elo wou mer akafe ginn, säit et esou vill kascht. Ech mengen, et ass awer och dat, wat immens wichteg ass, dass d'Leit awer och, mengen ech, awer vill sech Gedanke gemaat hunn, vill Leit, déi wierklech och triéieren an déi sech vill Aarbecht maachen, wou ech mech ëmmer erëm wonnere wéi disziplinéiert awer déi meescht sinn. An e puer Knaschtpitti behälls de ëmmer, dat, ech mengen, do däerfe mer eis keng Illusioune maachen, wéi der sinn, déi hiren Dreck zu enger Fënster vun engem Auto erausgeheien. Et deet mer leed, dat geet jo net an de Kapp eran. An een, deen dat fäerdeg bréngt, esou hues de och déi da probéiere fir 3 Euro hiren Dreck do an an eng Déngen an d'Valorlux-Tut oder du gesäis se, déi schläichen nuets dann duerch e Park oder op eng Spillplaz hiren Dreck an eng Dreckskëscht stiechen. Gutt, dat ass, deet mer leed, do do kënne mer ni dat definitiv an de Grëff kréien, dat ass eben esou. Nico, jo? Jo, ech wëll och de Jeannot félicitéiere fir déi flächendeckend Presentatioun do vun der Problematik vun der Gestiou vun de Ressourcen. Ech mengen, et ass wierklech alles opgelëscht, un dat ee kann denken. Et sinn Ziler, et ass och eng Bestandsopnam, wou mer dru sinn. Dat ass ganz flott. Ech wollt just op e puer Punkten e bësse méi detailléiert agoen. Du hues do déi Fro vun de Parkingen an den Industriezonen ervirgehuewen. Du sees, 30 Prozent vun der Fläch an den Industriezonen, déi si besat duerch Parkingen. Dat ass richtig an ech mengen, dat ass och, wann ee vu Flächennotzung schwätzt, e gréissere Problem. An Flächennotzung, dat ass och e Ressourcennotzung, dat ass also e gréissere Problem. Mee mir dierfen awer net vergiessen, dee Problem ass eventuell ze verbesseren oder ze léisen, wa mer eng anständeg Ubannung un den öffentlichen Transport vun den Industriezonen, vun deene Gewerbegebieter maachen. An dofir nach eng Kéier Mäin Appell hei, an dat ass net fir d'éischt, wou ech dat maachen hei ronderëm den Dësch, dass mer als Gemeng och do alles ënnerhuelen, fir dass mer eng Kéier en Zucharrêt an ons, an ons Gewerbegebitt kréien an dass mer eventuell eng besser Connectioun mat dem Tram do uewen um Kierchbierg kréien. Dat schéngt mir eng enorm Viraussetzung, oder dat schénge mir zwou Viraussetzungen ze sinn, fir dass mer kënnen do op de Parking, bon, déi Parkinge sinn elo do, Mee et kann een och vläicht déi Plaze wou déi Parkinge sinn eng Kéier aneschter benotzen, fir deem Problem entgéintzetrieden. Deen zweete Punkt, deen ech wollt hei uschneiden, du hues do geschwat Product as a Service oder du hues och do vu Mutualisatioun geschwat, dat si vläicht Saachen, déi iergendwéi vergläichbar oder beienee passen, ouni elo an den Detail anzegoen. Mir ass bei där Presentatioun do folgende Gedanke komm, D'Gemeng huet jo, ass Proprietär vu Gebaier, vu Raim, Se ass Propriétaire vun Autoen. Du hues vu Flex geschwat. Ech verstinn och net, firwat d'Parkplaze virun der Gare nach ëmmer agezeechent sinn. Et dierf keen do parken. Dat ass also och e bëssen eng Verschwendung vu Ressourcen. An anerersäits steet awer ni e Flexauto do drobber. Duerfir en Appell och un de Schäfferot, vläicht eng Kéier do mat der Eisebunn ze kucken, wat do lass ass. Mä wat ech awer wollt soen, D'Gemeng huet also selwer och Autoen, déi och e gudden Deel vun der Zäit do stinn, ouni dass d'Pneuen dréinen, an d'Gemeng huet och e Service technique mat enorm ville Maschinnen a valabele Maschinnen. A misst een net vläicht eng Kéier, wa mer do vu Mutualisatioun schwätzen oder vu Benotzung, vu gemeinsamer Benotzung vun Equipementer, vu Ressourcen, misst een net vläicht och eng Kéier do mol vläicht e Gedanke maachen, ob een do kënnt eppes maachen? Ech denken och un d'Autoen zum Beispill. Ech weess, dass dat elo e bësse farfelu kléngt, Mä wa mer scho wëllen hei innovativ sinn a wa mer wëlle weidergoen a wa mer an där Richtung do elo wëlle virstoussen, geet net duer, dass mer Kommunikatioun maachen, da muss mer och konkret Saache maachen. Voilà, dat war ee Punkt. Dann hunn ech nach e Punkt hei stoen, dat ass Reprise des emballages. Mir haten och schonn doriwwer méi wéi eemol rieds. Mir wëssen, dass et an anere Länner déi Méiglechkeet gëtt, dass wann ech eng Plastiksfläsch, wou ech Waasser oder Cola oder, enfin ech drénke kee Cola, mä wou ech eppes Liquides draus gedronk hunn, datt ech déi kann zréckdroen an da kréien ech e puer Cent kréien ech erëm. An dee Moment, anstatt déi Fläsch zum Auto eraus an d'Natur ze werfen, sinn ech motivéiert, déi Fläsch an de Supermarché zréckzedroen, wou ech dann eppes dofir kréien. Ech hu bis elo net verstanen, firwat mer zu Lëtzebuerg an deem Beräich nach kee Schrëtt konnte weiderman. Ech weess, datt Problemer si well mer ganz vill grenziwwerschreitend Aktivitéiten hei hunn, Leit, déi vun der anerer Säit vun der Grenz heihinner schaffe kommen, an dass do huet ee jo och verschidden Typpe vu Plastisemballagen, déi do a Fro kommen. Ech weess, dass dat alles komplizéiert ass, mee ech mengen awer, dat wier eng, dat misst, dat wier eng Saach, déi ee misst verdéiwen a wou een och kënnt nach villes verbesseren. An da mäi leschte Punkt, dat ass e bëssen Point d'amertume, ech hunn dat héiere virdu bei der Presentatioun vum Buergermeeschter mam Recycling Center, dass mer do awer nach net esou richtig weiderkommen, well mer elo erëm e Problem mat deem Feldwee hunn, respektiv well mer mat deem Echange vun den Terrainen mam Stat nach net eens sinn. Bon, zu de Feldwee, da wëll ech soen, mir hunn eng Kéier en Accord mat de Proprietäre vun deem, Vun deem Feldwee, vun deem, wéi heescht dat, Chemin, enfin, deen huet elo en Numm, ech kommen elo net drop, Chemin syndical, mir hunn en Accord fonnt gehat. Mir hunn also en Accord, deen ass zwar, dee wäert zwar auslafen, a vue dass do vun enger Industriezon rieds ass, kann ech mer virstellen, dass dat net esou einfach ass, déi Diskussioun. Mee et ass awer esou, mir hunn jo awer och en Terrain niewendrun do kaaft. A firwat maache mer dann dee Wee, deen Accès net op deen Terrain? Firwat si mer do gebonnen un dee Feldwee, un dee Chemin syndical? Mir kënnten dee Chemin syndical jo, ech weess, dat ass dann erëm eng Diskussioun, déi muss gefouert ginn, mä do hu mer awer eng Méiglechkeet, net ofhängeg ze si vun deem Chemin syndical. Dat anert ass d'Fro do mat deem Echange vun den Terrainen. Bon, engersäits héiere mer hei eng Presentatioun, wou ee gesäit, dass d'Regierung awer beduecht ass, esou Saache wéi e Centre de ressources ze ënnerstëtzen. Et ass de Stat, d'Regierung ass de Stat. An anersäits hu mer dann awer iergendeng Administratioun, déi do, si mir et, déi net weidermaachen, ass déi Administratioun, déi do blockéiert? Ech weess et net, ech hu keng Elementer vum Dossier, mä d'Fro stellt sech, Firwat komme mer op deem Punkt do net weider? Wou ass, wou läit do d'Schwieregkeet? Ech, meng Fro ass déi heiten, Wou läit d'Schwieregkeet bei dem Echange vun den Terrainen? Wat ass de konkreten Unhaltspunkt, dass dat net weidergeet? Jo, ech mengen, dat do ass, sinn déi éiweg Diskussiounen. Ech mengen, jidderee kennt de Staat an Dir wësst, dass et net esou einfach ass. Ech mengen, ech wëll emol vir ufänken, Et ass gesot ginn, mir hunn, mir haten en Accord, deen Accord war fir 10 Joer e Wee ze lounen. Ech mengen, mir maachen hei e mega deiere Projet, do kënne mir net mat op de Wee goen, dass mir zéngjäreg, mat 10 Joer Accorde kënne schaffen an eppes do opriichten, wou herno Ponts et Chaussées muss Accès garantéiert kréien. An der Zäit, wann dee Wee deemools direkt kaaft gi wier, wier jo och, dat wier jo och deemools einfach gewiescht, géif ee elo soen, kéint ech och elo soen, dann hätt Der dee Wee solle kafen, dat kann net schwéier gewiescht sinn. Dir sidd awer och net mat de Proprietären eens ginn, Dir hutt de Wee och net kaaft, Dir hutt e Kontrakt vun 10 Joer kritt, deen, wéi s de sees, bal ofgelaf ass. Mir sinn am Gaang, ech menge mir maachen e Riseninvest do. Ech muss och mol eng Kéier soen, do war jo och virdrun eng Kéier virgesinn, maache mer hanne Plaz bäi, fuere mer lénks a riets derduerch. Mir hunn dat Konzept, wat ursprünglech virlouch, komplett iwwerschafft. An ech mengen, dat kann de Jeannot bestätegen, et ass guer net méi dat, wou mer am Ufank dervun ausgaange sinn. Ech hunn éinescht gesot mat deene klenge Boxen, dat ass e ganzt Ëmdenke komm. A Gott sei Dank hat mer net sou schnell geschoss, well ech mengen, elo hu mer vill méi eppes Optimales. Dunn, am Ufank war jo net virgesinn, datt mir géingen do den Terrain missten tauschen. Do ass gesot ginn, mir kucken, fir eise Recyclingzenter ze maachen a vir bleift Point Chaussée. De Projet ass awer esou, datt dat do soll, de SIAS soll elo wierklech do, dat soll e Gesiicht, de SIAS soll e Gesiicht kréien, do soll e flott Verwaltungsgebai kommen, dat soll e ganz attraktiven Zentrum ginn, do soll en Déngen, e Second-Hand-Shop a sou Saache kommen. An duerfir, dee Projet huet immens evoluéiert an duerfir war et eis och ganz wichteg, fir mam Staat ze tauschen. De Staat, deen, du sees, de Staat kann tauschen, jo, mee de Staat gëtt och net en Terrain, wou hie elo esou vill ka bauen, dee vir bei der Strooss läit, einfach esou un d'Gemeng of, well mir elo gär do e Recyclingcenter maachen. Nee, do ass awer och gesot gi beim Staat, ma Schëtter Gemeng, da beweist eis awer emol, dass mer deen Terrain, wou mir vun Iech hannen am Eck kréien, dass mer do awer esou vill kënnen drop baue wéi vir. An dunn hu mer dem Staat emol nach e bësse bäigi well effektiv konnten se do manner bauen an du ass de Projet erëm méi kleng ginn. An ech mengen, mir kënnen och net egal wou e Weeër maachen, well mir sinn, dat ass vill wat do drop ass an ech mengen all Meter carré ass wichteg. En plus ass do niewendrun en Terrain verkaaft ginn an där Zone d'activité, wou d'Nopeschgemeng hir Diskussiounen huet mat deene Proprietäre vun deem Terrain, wat och en Afloss huet op dee Wee. An dat ass eben, do spillen e ganz Koup Facteuren zesummen. An ech mengen, et ass net esou einfach hei ze soen, Dir sidd erëm eng Kéier dee Schäfferot, deen näischt ronn bréngt. Also mir sinn alleguerten do derhannert, dat leeft an do braucht Der Iech och keng Suergen ze maachen, mee dat brauch seng Zäit an ech mengen, dat klappt schonn an dat muss anstänneg elo geplangt ginn. An ech mengen, mir mussen all Sécherheeten hunn, ier mir do esou vill Geld investéieren. A mir kënnen jo net herno, wa Point Chaussée hannen eppes opgeriit huet, soen, elo deet eis leed, elo sinn hei d'Baueren net méi d'accord, elo kënnt Dir net méi do drafueren. Dat ass schonn méi komplizéiert wéi esou an Dat geet net esou rapid. An ech mengen, mir si jo nach net éiweg amgaangen. Mir hunn d'Pläng all iwwerschafft, dat ganz Fonctionnement ass iwwerschafft ginn, schonn zweemol. An och de CGDIS huet seng Ufuerderungen. An ech mengen, mir si scho wäit an der Planung. Dat leeft gutt. D'nächst Woch hu mer eng Reunioun, wat d'Dénge wéinst dem, wéinst dem Wee do, wou mer och d'Proprietären och äis positiv, ech mengen, mir hunn ganz positiv Gespréicher haten, nidderaanwen och scho mat hinnen. Dat heescht, dat misst scho klappen. Dann dat anert, wat, wou nach Diskussioune waren, ech mengen Parkingen an der Zone d'activité, déi Uschlëss. Mir hunn engersäits de Uschloss, mir sinn amgaang mat där Vëlospist vun der Gare bis an d'Zone d'activité. An d'lescht Kéier war nach Spuedestéch an der Zone d'activité fir en neit Gebai. Do waren d'Leit si glécklech an déi soen och mam Vëlo, wa mir mam Vëlo op Minsber Gare kommen, dat ass e Risendéngen. De Problem ass awer net d'Gare. De Problem ass, wann s de op der Gare bass, fir dann an Däitschland ze fueren, hu se mer awer gesot, dat ass ëmmer eng Aventure. A wann s de owes ëm 7 ophäls, well dat sinn dann net d'Leit, déi ëm 5 de Bic fale loossen, wann s de ëm 7 oder ëm 8. Da freck geschafft, hei an den Zuch klëmms, dann huet och kee Loscht owes em 11 Auer doheem ze sinn, well dann dee leschte Bus nach bis, an ech mengen dat ass och e rise Problem dee mer hunn. Mir mussen awer besser Verbindung kréien, Direktverbindungen. Do lafen awer och, mengen ech, mat de mat der Zon, mat de Betriber an der Zon solle jo elo sinn Etüden am gaangen. Ech mengen do soll elo eng Befrogung gemat gi vun den eenzele Firmaen. Do geschitt schonn eppes, mee soulaang dat net, den öffentlichen Transport net besser funktionéiert, Hëlleft et och näischt, wann den Zuch do stoe bleift, well ech mengen, een, wann, wann déi Vëlospist bis fäerdeg ass an et kënnt een do op den, et kann een einfach op d'Gare fueren, da mengen ech, geet dat och virun. Mir si jo och amgaangen, mir hu elo Rendez-vous gefrot fir déi Vëlospist, fir elo endlech dann ze kucken, ob déi Vëlospist eropgeet, ob den, ob dat eppes gëtt fir op de Senninger Bierg. An de Minister huet jo och gesot, datt se géinge kucke fir déi nei Zone d'activité, also d'Extensioun vun der Zone d'activité, ier déi ugeschloss gëtt, datt déi ausgebaut gëtt, datt och e propperen Uschloss kënnt. Also et geschitt scho ganz villes. Iwwregens leien och scho Pläng vir, fir an der Zone d'activité, dat si futuristesch Pläng, mee do ass och scho kloer gesot ginn, datt an der Zone d'activité eng Kéier sollen déi Stroossen zréckgebaut ginn. Dat sinn och Saachen, déi schonn laangfristeg an Planunge virgesi sinn. Mee Wéi gesot, kuerzfristeg geet dat net. An da mat den Autoen, ech mengen, virdrun has de wahrscheinlech net nogelauschtert, mee ech hu gesot, mir hunn eng Reunioun mat der CFL, fir dat elo ze klären. Anscheinend ass dat net méi weider benotzt ginn, mee mir hu elo eng Reunioun mat hinnen. Et wier vläicht och besser, an enger Zone d'activité esou eng Déngen ze hunn. Mee ech mengen, wann Der de Radio gelauschtert hutt, hutt Der héieren, och dee ganzen, der Stad Lëtzebuerg hir ganz Locatiounssystem vun den Autoen, Dat gëtt och nach net richteg genotzt. An ech mengen, do muss och en Ëmdenke kommen. A vläicht, wann een net iwwerall säi ka mathuelen a stoen hunn, da ginn déi Saachen do och méi akzeptéiert. Voilà, ech mengen, dat war souwäit d'Froen alleguer. Jeannot, hues du nach eppes bäizefügen? Jo, ech wollt just nach d'Prezisioun ginn, och mam Wee. Also déi Variant, fir de Wee ganz op déi Säit ze huelen, déi hu mir technesch gekuckt. Mee dat geet einfach net vun der, vun der Plaz hier. Dann verléiere mer esou vill Funktionalitéiten, dat et net mach, technesch net machbar ass. Mee déi Variant ass gekuckt ginn, fir där Diskussioun aus, aus dem Wee ze goen. Mee dat ass leider, also dann, da muss mer de Projet erëm ganz änneren a mir verléieren wierklech Qualitéiten am Projet, wou mer alleguerten der Meenung waren, déi Qualitéite muss mer awer bäibehalen, well de Programm, da, ech weess, dat ass eng grouss Fläch, mee et ass och e grouse Programm, dee muss dohinner kommen a kënnen eis net erlaben, dann do laanscht ganzen Terrain 3, 4 Meter ze verléieren, dat ass absolut ze vill Meter Carréen, déi dann verluer ginn. Mee déi Variant ass awer technesch gekuckt ginn an net einfach esou gesot ginn, mir kënnen dat net maachen. Do gëtt et en Argumentaire dozou. Zur Mutualisatioun, effektiv, ech mengen, dat si Projeten, déi ee muss kucken. Do ass och en Ëmdenken erfuerdert. Ech mengen, déi éischt Saach, déi ee kënnt kucken, ass am Kader vum SIAS mat de Gemengen zesummen, muss all Gemeng all Gerät hunn. Et gi Geräter, ech menge wann ee elo Schnéi wäschelt, dat ass elo e gutt Beispill, da wann et schneit, da schneit et och um Sennengerbierg an zu Nidderaanwen an zu Contern an zu Sandweiler, datt een da seet, mir deelen de Schlitt, mécht kee Sënn. Mee et ginn awer vläicht aner Geräter, déi een iwwer de Summer brauch, wou ee seet, ass do net eng iwwer eng Koordinatioun méiglech, vläicht och emol eng Kéier esou driwwer nozedenken an eng Mutualisatioun ze organiséieren, déi vläicht méi Koordinatioun verlaangt wéi haut, mee wou een awer dann och eng Kéier kënnt als Virreider goen. Dat sinn och Iwwerleeungen, déi do sinn. Bon, do muss een dann och d'Acteuren dozou beweegen, fir dat da bereet sinn, eng Kéier ze testen. Ech mengen, wat d'Mutualisatioun ugeet, dat ass schéin a gutt. Déi Theorien hei si wonnerbar. Mee huelt un, mir hunn eis Autoen an dann soe mer, elo kann owes een deen huelen. Dat heescht, da muss mer jo praktesch wéi eng Locatiounsfirma hei een hei sëtzen hunn. Do muss jo e Kontrakt ënnerschriwwe ginn, do muss jo Assurancë gemat ginn, do muss gekuckt ginn, wann nuets ee mat eisem Auto fiert, deen ass futti, muss mer Ersatz kréien. Ech mengen, dat ass e Risen. Dat ass net einfach ze soen, Huels du eisen Auto, mar Moie steet en erëm do. Oder huel, fuer du mol hënt mat eisem Bagger a mar Moien ass alles Huddel a Fatz an da stinn eis Ekippen hei. Ech mengen, dat, dat ass awer ganz komplizéiert. An et ass, wéi s de sees, ënnert de Gemengen tausche mer Saachen aus, wa mir Bünenelementer brauchen, wa mir Camionsbänne brauchen, wa mer iergend e Geschir hu wat op eis Mekalacke passt, do kucke mer schonn, dass een deem aner dat léint, vu Gemeng zu Gemeng. A wann een eppes futti mécht, fléckt en dem aneren et. Mee wann s de awer un Drëtter bemol do Saache solls ausléinen a moies geet et net, ech mengen, dat ass awer net esou einfach. Dat eenzegt, wat richteg ass, et kéint ee soen, mir, mir loune verschidde Saachen, wéi de Jeannot gesot huet, amplaz dass mer, mir haten, mir hunn ëmmer vun de Pneue geschwat, amplaz dass mer andauernd Pneue kafe gi lénks a riets, kënne mer soen, hei mir kafe mol esou vill Kilometer Lafleeschtung a sou Saachen. Dat ass eppes. Mee ech muss soen, do war de Ministère de l'Intérieur, déi waren och ëmmer ganz retizent mat esou Saachen. Déi sinn och, dat ass och net esou einfach. An, mee dat kënnt onweigerlech alles an et ass richteg, ech menge mir mussen an Zukunft all ëmdenken. An wann ee gesäit och wou d'Präisser higinn, wäerte mir an Zukunft net méi jidderee sech alles leeschte kënnen wéi bis elo. An wann et futti ass, nei kafe goen ouni eis Suergen ze maachen, dat wäert och änneren. Jemp, du wollts eppes? Mir hunn dach elo vill iwwert de Recyclingzenter geschwat ginn. Mir haten déi Visitt jo elo gemaach op Met, op Mettlach an ech kann nëmme just soen, déi Erklärungen alleguerten, déi do gemat gi sinn vum Här Wald an och vum Direkter vun dem Recyclingzenter, also ech war jiddefalls iwwerrascht, well vun deene Pläng, déi si do diskutéiert hunn a virgestallt hunn, wosste mir guer näischt, ech wosst guer näischt dovunner. Si hunn do diskutéiert, dat ass esou, dat gëtt esou gemaach. Ech hunn nach e puer Froe gestallt. Wann ech jo dat gewosst gehat hätt, hätt ech déi Fro net braucht ze stellen. Mir hu mat de Kollege vun Nidderaanwe geschwat. Déi hu gesot, déi haten, mengen ech, virun 3 Wochen oder 4 Wochen am Gemengerot hätten si déi Pläng gewise kritt. An ech war e wéineg iwwerrascht, dass mir nach déi Pläng am Fong geholl net gewise kritt hunn, well et jo awer schonn méi wäit fortgeschratt ass, wéi heiansdo gemengt gëtt. An duerfir, dat wollt ech awer soen, dass mer da vläicht awer deemnächst och déi Pläng giffe virgestallt kréien, dass mir och wëssen, wat do leeft a wéi et dat ofleeft. Jo, ech mengen, et ass och elo net esou, dass Dir déi Pläng net gewise kritt. Et ass ganz kloer den Direkter vum CCN, dee weess, wat an deene Pläng ass, well d'Pläng ausgeschafft gi si vum Recycling Center. Weess och dat anert net, mee de Recycling Center, dat ass, wat ech virdru gesot hunn, hu mer bemol gesot, mir mussen en anert Konzept maachen an dat ass e bëssen och vun him och matkomm an dat ass och mat hinnen ausgeschafft ginn. Ech mengen, duerfir kennen déi déi Pläng natierlech, well si äis gesot hunn, wéi mer déi Pläng solle maachen, fir datt si dat gutt kënne bedreiwen an och vun äis aus. Ech mengen, dat ass emol ee Punkt. Nidderaanwen hunn ech elo just gesot, déi hunn e gréissere Bauprojet niewendrun an duerfir weess de Gemengerot och, wat um Terrain niewendru geschitt, well do spillen och déi Stroossen an alles mat dran. Selbstverständlech, a mir hunn dat scho gesot, mir waarden of, bis mer elo mat deem Wee eens sinn. Mir hunn de Projet scho elo ganz geännert gehat, well e Stéck do, well mer e Stéck manner haten an der Mëtt. Do ass en eng Kéier iwwerschafft ginn a mir wäerten Iech dee virstellen. Am September misst dat alles fäerdeg sinn a mam Wee gekläert sinn an da wäerte mer hei op den Dësch kommen an de Projet weisen, wann e souwäit ass. Gutt, soss nach Froen? Dat schéint net de Fall ze sinn. Ech giff dir, Jeannot, e ganz grousse Merci soen. Ech wëll awer och hei awer nach eng Kéier elo profitéieren, och dem Dan Flies e rise Merci ze soen. Ech mengen, Dir hutt den Owend hei zwee Konzepter virgestallt kritt. Mir hate elo grad iwwer de Guy en Tri, en Guide du Tri rieds. Mir hunn all méiglech Saache gemat a säit den Dan hei ass, hu mer als Schëtter Gemeng, si mir e bëssen och e Virzeigegemeng op ville Plazen. De Jeannot huet elo gesot, zu Hesper, wa lo d'Déngen ass, stelle mer äis vir. An den Dan leescht eng enorm Aarbecht an ass immens engagéiert. An ech wëll him awer och eng Kéier hei Merci soen an dem Jeannot. Si zwee, ech mengen, dir hutt eng exzellent Zesummenaarbecht an et geet richteg virun déi lescht Joren an där ganzer Klimageschicht. A villmools Merci vun äis aus. An ech mengen, mir wäerten och elo, d'Zertifizéierung ass se ugefrot oder gëtt elo ugefrot, do probéiere mer och déi 65 Prozent Zertifizéierung dann ze kréien. Wéi gesot, awer nach e ganz grouse Merci eng Kéier fir déi ganz Aarbecht, well dat ass ganz séier hei virgestallt, mee der Teufel liegt im Detail an do ass jo och d'Bedeelegung vun de Kommissiounen an esou stécht mat dran. Also et leeft wierklech vill an et geet och nëmmen iwwert de Wee vun ëmmer erëm driwwer schwätzen an ëmmer erëm d'Mataarbechter mat erunzéien an dat ass tiptop esou. Villmools Merci an wéi gesot, da géif ech proposéieren, dass mer dat heiten och elo unhuelen an och hei, mengen ech, ass genau esou wéi ech virdru gesot hunn, dat ass e Konzept, An do kann een ëmmer, wann een eppes Bessere geléiert, beléiert gëtt, eng Kéier dat änneren. An ech mengen, generell wäert och an nächster Zäit en Ëmdenke komme vun engem Gewiicht vun engem Haus, hat viru 6 Méint nach kee geschwat. Mee et ass awer schonn, ech mengen, mir hunn hei och e bësse gelaacht, ass et wichteg ze wëssen, wéi vill Bëtong an engem Haus ass. Mir hunn virun zwee Joer, huet schonn eng Kéier en Hollänner mer gezielt, déi hunn da Bürosgebaier, keefs de, mee de Bëtong bleift zum Beispill der Firma hien, déi dat verkafen. Do ass et awer wichteg, dass net Fraschtschëtzmëttel a sou an dee Bëtong kommen an dass deen herno muss op eng Sondermülldeponie goen. Also et ass scho wichteg, dass ee weess, wat stécht an all deene Gebaier dran a wat ass et a wat hunn ech do leien. An ech mengen, dat si lauter Saachen, wou nach esou munches wäert op eis duerkommen a wou déi nächst, dee Gremium hei sech nach wäert iwwer déi nächst Joer regelméisseg domat beschäftegen. Merci Jeanne, dat war bal d'Wort zum Sonntag elo. Merci awer nach eng Kéier. Voilà, da kéime mer elo zum nächste Punkt. Wéi? Ah jo, mir stëmmen of, du hues Recht. Mir géifen dat da esou festhalen, wéi gesot och hei mat der Méiglechkeet, dat ëmmer erëm ze änneren. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An den Nico Welsch. Jo. Fein, merci. Da gi mer zu den nächste Punkt. Do geet et, wéi gesot, ëm. Titre de recette, do hat ech wéinst scho kuerz ugerappt. Do hate mer dann verschidde Recetten, wou dann net onbedéngt Reglementer oder esou existéieren derfir. Dat heescht, do hat mer eng Kéier Remboursement achat Covid, dat heescht, wou mir fir d'Leit akafe waren, déi äis dat dann zréckbezuelt hu während der Covid-Zäit. Do ass eng Rechnung, déi, wou een äis zréckiwwerwisen huet. Dann hate mer an der Rue de Mensdorf déi al Lanteren, Dir hutt jo gesinn, virdrun hu mer hei diskutéiert, fir d'Beleuchtung dann deelweis ze ersetzen. Déi Lanteren do waren och net méi um allerleschte Stand vun der Technik. Mir wollten se awer, mir hu se awer fonnt, mir hu fonnt, dass et awer ze schued wier, fir déi einfach ze verschrotten. Dunn hu mer, hate mer jo eng Offer, also en Appel d'offres gemaach. Déi sinn och alleguerte verkaaft ginn. De Mindestangebot war de Schrottpräis a mir hu e bësse méi awer derfir kritt. Dat heescht, do hu mer 576 Euro erakritt. Dann ass eng Kéier d'Keess, d'Caisse de mariage, dat heescht, dat ass eng Keess, déi den État civil féiert mat den Timbre fir d'Hochzäiten, an d'Caisse guichet, dat ass den Timbre fir am Guichet, déi sinn da verkaaft ginn. Dat, déi, dat ass, wann déi Suen an d'Recette erakommen. D'AXA, déi bezuelt eis eng Participatioun, wa mer, also wa mer minimal Accidenter oder esou oder Schied hunn, da kréie mer e Remboursement do. Dann, dat sinn dat anert nach zwee Punkte wou den Dierwiechter äis um, also Saachen déi um Restantenetat stungen, déi beim Dierwiechter louchen, wou mir awer dunn Décharge ginn haten, déi dunn awer nach erakomm sinn, dat ass eng Kéier 259 an eng Kéier 19 Euro 50. An dat anert, dat ass Uplanzung Baulift. Dat heescht, do war virun der Dier Bam futti a Saachen an do hu mer mam Baulift ausgemat, hie soll äis dat bezuelen an hie soll äis d'Suen iwwerweisen an da géife mir äis drëm këmmeren, dass déi Uplanzungen en bonne et due forme gemaach ginn. Dozou Froen? Dat schéngt net de Fall ze sinn. Stëmme mer doriwwer of. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Voilà, da kéime mer zu de Konte vum Joer 2021. Deen hate mer hei virgestallt virun. Beim Budget 20, nee beim Budget dëst Joer, dee gëtt dann ëmmer ageschéckt an de Ministère de l'Intérieur, déi dann och kontrolléieren, ob alles an der Rei ass. A richt wa mer dann erëmkommen, erëmkréie mat de Remarquë vum Ministère de l'Intérieur, da kënne mer deen hei approuvéieren. Ech mengen, mir haten dat schonn deemools gesot, dat steet och esou am Budget, de Konscht, dee schléisst mat 16 Milliounen 42.847,11 Euro definitivem Iwwerschoss of. D'Remarken, et war e puer Remarken vum Contrôle komm. D'Recette huet eng kleng Remark kritt, dat ass, dass de Kont ze spéit eragereecht ginn ass. An do ass et esou, dass d'Receveure huet och do geäntwert, si hat do duerch Covid bedéngt, war si och deelweis ausgefall. A mir hunn duerfir hu mer dann de Kont eréischt e bësse méi spéit eraginn. Am Prinzip misste mer dat packe fir dat d'nächst Joer am Délai ze maachen. Dann kinnte mer domadder, meng ech, de Compte de gestion vun der Receveur stëmmen. Duerno komme mer dann op de Compte administratif vum Schäfferot. Do si bësse méi Remarken. Oder huet nach een eppes zu Receveur hirem Kont ze soen? Dat ass net de Fall. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Merci. An da kimme mer op de Rapport vum Compte administratif. Do huet de Schäfferot dann e puer Remarquë kritt. Dat ass déi éiweg Remarque, déi mer scho e puermol haten. Dat heescht, do geet et ëm d'Ausschreiwung vum Botze vun de Gemengegebaier. Do hu mer d'Dries en Sommer och beoptraagt, fir eng Soumissioun auszeschaffen. Do, dat ass och elo praktesch am End, also an der Endphas, wou se mat der Ausschaffung sinn. Do soll elo nach eng Kéier eng Begehung sinn vun all de Raimlechkeeten, déi musse gebotzt ginn. Dat heescht, da kënne mer dat ausschreiwen. Dat hu mer och an deem Sënn dann ëm Ministère dann esou matgedeelt. Dann ass och d'Saach vum, vun eisem Taxereglement vum Waasser, vum, jo, Drénk an Ofwaasser. Do hu mer och eng Remarque kritt, dass mer do onbedéngt mussen fir den Horeca-Secteur. En Tarif, speziellen Tarif aféieren. Mir hunn zwar elo net direkt vill Horeca-Secteur hei, mee mir mussen als Gemeng dat awer maachen. Do ass et och esou, do huet de Michel Schommer, deen huet do déi ganz nei Berechnung vum Waasserpräis an Ofwaasserpräis gemaach, wat awer relativ opwändeg ass, an hien huet och nach e puer kleng aner Aarbechten niewelaanscht. En huet dat awer alles ofgeschloss. Mir hunn och eng gewësse Berechnung gemaach. Mir hu elo nach eng Reunioun mam Wasserwirtschaftsamt, fir eng Kéier ze kucken, well mer jo ëmmer hei rieds haten, dass mer iergendwéi de soziale Waasserpräis géinge maachen, entweder en Deel gratis, en gewëssene Montant minimum oder, mee do musse mer mat hinnen eng Kéier schwätzen, a wéi wäit si do iwwerhaapt mat deene Saachen d'accord sinn, soudass mer awer am Hierscht dann och hei déi nei Taxereglementer wäerte stëmmen, wat natierlech och bedéngt, dass d'Waasser an de Kanal dann och e bësse méi deier ginn. Jo, d'Transmission tardive vum Kont, do schreiwe mer natierlech och, datt mer dat da géinge probéieren an Zukunft zur Zäit ze maachen. Mee ech mengen, do hänkt ëmmer nach d'Recette an den, an d'Sekretariat hänke vuneneen of, well et ass och esou, obwuel sinn zwee Konten, mee et ass alles an engem, an engem Computer an deen ee muss d'Clôture maachen, datt deen aner ka säi Kont dann ofschléissen. Wéi gesot, mee do, dat misst d'nächst Kéier besser goen. Dann hu se nach reklaméiert, dass mer keen, keng Uschlosstax haten un de Kanal an Waasser. Do war et wéi 19, wéi 2008, wéi dat neit Waasserreglement gestëmmt ginn ass mam Prinzip Pollueur-payeur. Do ass jo dann, si jo dann déi ganz Waasserpräisser nei berechent ginn an am Prinzip sinn déi Uschlosstaxen och, also deelweis mat an deene Präisser dra gewiescht. Déi Zäit ass och, sinn déi Reglementer mat ofgeschaaft ginn, d'Uschlosstaxe, well och hei d'Verwaltung der Meenung war, dat ass alles an deem, an där neier Berechnung mat dran. De Ministère huet dat och schéi brav geneemegt, dat huet en allerhin hei och eng Kéier nach geschriwwen am Numm vum Schäfferot. War et eis awer wichteg, dat awer emol eng Kéier hei ze soen. A mir hunn awer elo Reglementer vu bei anere Gemengen och ugefrot, déi d'ailleurs och déi selwecht Problemer haten. A mir wäerten do elo och nei Reglementer dann hei am Hierscht proposéieren. Dann hate mer eng Kéier hei beim Dîner de Nouvel An a bei der Fête du Grand Âge dem Personal, wat zerwéiert huet, e klengt Drénkgeld ginn. Do fanne si dann och lo en Hoer an der Zopp do vum Interieur. Dann verspriech mer och dat net méi ze maachen. An gutt, näisch, also heiansdo, ech soen näischt. Wéi? Nee, ech, wat soll een zu, wat soll een zu esou eppes soen? Deet mer leed, wa mer vu Budget vun 20 Millioune schwätzen an mir däerfen. Dat ass awer net schlëmm. Dann hu mer dann eppes anescht, wat natierlech e bësse méi domm ass. Do hate mer da vergiess, engem vun eisen Agenten säin dräizéngte Mount ze bezuelen. De Mann huet dat och net reklaméiert, komescherweis, mee de Contrôle huet dat awer festgestallt a mir hunn him natierlech selbstverständlech dat d'urgence nobezuelt. Dann hu mer en anere Punkt, do ass eng ëmmer eng Differenz tëscht de Cotisatiounen, déi d'Geme-, also do do war eng Differenz an eise Cotisatiounen. An et ass u sech esou, d'Gemeng berechent ëmmer Cotisatiounen a mir kréien herno vum Centre commun de la sécurité sociale kleng Differenzen, well mat Un an Ofmeldunge klappt net ëmmer 100 Prozent iwwerteneen. Do sinn dann ëmmer kleng Differenzen, och wat den, et ass och hei an den Explikatioune geschriwwen, d'Methodologie wéi den dräizéngte Mount gerechent gëtt, den APSAL an de Centre commun, déi sinn do net ëmmer 100 Prozent op enger Linn. An et ass esou, dass de Centre commun dann ëmmer um Enn vum Joer schéckt deen äis dann einfach eng Kéier, wat genau ze bezuelen ass. An op Basis vun deem Kont, dee Kont kucke mir, ob mir ze vill oder ze wéineg bezuelt hunn. An da gëtt dat regulariséiert. Mir hunn dann och hei drageschriwwen, dass de Service Ressources humaines an Zukunft probéiert, e bësse méi, e bësse besser do opzepassen. An dann hate mer hei den Décompte final gestëmmt vum Groussbuer, vun där Spillplaz. Do huet de Ministère gesot, mir hätten déi Dépassementer do vläicht méi misse justifizéieren. Mir haten dat hei gesot. An de Gros vun den Dépassementer ass natierlech, am Ufank hate mir en Devis gestëmmt, a mir hunn awer och gesot, mir maachen eng Participatioun. Do war och relativ mat vill Opwand hate mer do d'Leit mat agebonnen. Mir haten do och e Bureau d'études, deen dat alles geleet huet, déi ganz Biergerbedeelegung, an dat heescht, do hate mer schonn an déi 50.000 Euro. Dunn hu mer och en Plaz, am Ufank war virgesinn, en einfach Bolzplaz do ze maachen. Bei der Eisebunn, wou herno awer jidderee sech eens war, dass mer net kéinten do einfach e Fussballsterrain maachen, wou andauernd de Ball op d'Bunn flitt an d'Kanner hannendru lafen. Dunn hu mer dee Ministade do gemaach, deen, ech menge wierklech jo awer vill genotzt gëtt an och ganz flott ass. Dat huet dunn och nach 70.000 Euro kascht an eeben op Basis vun Diskussioune mat de Leit hu mer dunn och nach eng Kéier do aner Spiller nach kaaft. Dat huet och 70.000 Euro kascht. Wéi gesot, mir hätten. dat vläicht kinnt e bësse méi éischter och mat an de Gemengerot goen, Devis supplémentaire stëmmen. Mee och hei huet dunn een Tech, do ass en Techniker fortgaangen, deen e Chantier hat, en aner huet alles iwwerholl. Och do war e bëssen Duercherneen an deem Ganzen. An ech mengen, dat sinn d'Remarken. Dir gesitt, dat ass elo näischt Dramatesches. Ech mengen, eis Servicer, déi féieren déi Comptabilitéit ganz exakt. A mir wäerten an Zukunft och Efforte maachen, dass mer wierklech nach vill méi eis Käschten an och eis ganz finanziell Suivien am A halen. Ech mengen, mir hunn herno e Posten hei vun engem Mann an de Finanzen oder Fra an de Finanzen um Ordre du jour, well et wierklech wichteg ass. An ech mengen, do, wann een elo gesäit, wou d'Präisser higinn, wann een d'Envergure gesäit vun deene Projeten, déi mir elo hei maachen, ass et eis immens wichteg, dass mer do an Zukunft nach méi, nach e bësse besser och alleguerten ëmmer déi ganz Devisen an alles am A halen. An voilà. Dat gesot, sinn dozou Remarken oder? Serge? Jo, voilà, merci fir d'Explikatiounen. Bon, ech mengen, du hues et scho gesot, et sinn eng Rei Punkten, déi schonn een, zwee Joer drop stinn op d'mannst. Bon, voilà, ech mengen, et ass, du hues elo net enker drop agaangen, ech mengen, mat de Marchés publics, mir sinn eis och bewosst, datt dat net ëmmer zum Virdeel ass vun der Gemeng, mä et sinn eben d'Gesetzer, déi esou sinn, wéi se sinn, an do musse mer eis drun halen. Mir kënnen eis och driwwer opreegen, datt een eng Remarque kritt iwwer e Pourboire. Anersäits muss een natierlech och frou sinn, wann een dee Contrôle huet, datt dann awer jiddwereen och seng Pai kritt, wéi en se esou zegutt huet, well ech kontrolléieren meng Pai och net ëmmer. Dofir ass et awer scho gutt, wann een esou eng Instanz huet, déi dat kontrolléiert. Voilà, ech mengen, do si verschidde Manquementer zu Gesetzer, déi opgeworf ginn. Dat ass net dramatesch, sees de, jo, dat ass richteg, mee et sinn awer Dénger zu de Verstéiss zu verschidde Gesetzgebungen. Dofir, mengen ech, wäerte mir och wéi d'lescht Joer géint dëse Kont stëmmen. Jo. Jo, bah, ech mengen, et ass kloer, et ass, wat ech gesot hunn, mir musse wierklech déi, all déi Gesetzer respektéieren a mir musse Leit hunn, déi intensiv a sech och just domadder beschäftegen an déi mussen och Zäit hunn a mir wäerten och op dee Wee goen. An ech mengen, du hues Recht, de Contrôle, an ech muss och soen, si sinn och ganz fein, also et ass och elo net de Contrôle, dee elo kënnt an dann mat der Gemeng hei, ech mengen, si maachen hir Aarbecht tiptop an du kanns och mat hinne schwätzen, ech mengen, si hu jo, du huet jo gesinn, Si wosste jo och, dass mer mat Dresden am Sommer am Gaang waren. Si hunn dat och drageschriwwen, fairerweis. Ech mengen, si si ganz fein an do ass och eng exzellent Zesummenaarbecht mat hinnen. Do ass, an et ass, wéi s de sees, och en Drénkgeld, genau. Et gëtt Gesetzer a Reegelen an deen ee gëtt 50 Euro Drénkgeld an net, dass op eemol de Kolleeg 5.000 Euro Drénkgeld kritt. Dach, esou Saache kënnen jo och geschéien. A ech mengen, dofir sinn déi Gesetzer do a mir sollen äis och drun halen. Dat ass scho richteg. Soss nach eng Remarque? Nee, dat ass net de Fall. Da géif ech soen, dann stëmme mer dat erof. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Äh, nee. Ah, nee, ass gutt. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Nee. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Nee. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Nee. Merci. Domadder wier dat och arrêtéiert. Bon, ech menge mir kommen dann op de Plan pluriannuel de financement. Den Alain wäert Iech deen elo weiderschécken. Ech menge mir hunn, et ass am Moment immens schwéier, géif ech soen, als Gemeng esou e Finanzplang ze maachen. Dee ka mar anescht sinn. Ech mengen, mir hunn déi lescht Zäit, déi lescht Méint erlieft, wéi d'Finanzen op an of ginn. An dat ass net ohne. Och mir hunn och Soumissiounen, elo net mir direkt, mee de SIDEST oder esou, wou se bemol Soumissiounen huet, wou d'Präisser 30 Prozent iwwert dem Devis leien. Et sinn anerer, déi hunn direkt duebel oder dräifach Präisser. Also ech mengen, do muss een elo waarde bis alles sech e bësse berouegt huet. Muss ee vläicht och verschidde Saachen hannerfroen, well een och mierkt, datt verschidde Firmaen d'Präisser einfach héijen, well jidderee se héicht. Dat ass och net ëmmer alles evident. Wéi gesot, mir hunn, den Alain huet d'Käschten e bëssen an d'Lut gesat vum Hëtzen, haaptsächlech wat d'Energie ugeet. An Fir de Rescht, mengen ech, hu mer d'Projeten esou wäit wéi méiglech se elo kennen dragesat am Extraordinären. Dat heescht awer elo net, dass all eis Projete vu vir bis hannen dra sinn. Ech mengen, d'Buvette ass dran vum Fussball, d'Schoul an de Recycling Center sinn dran. Also en Deel vun der Schoul, 12 rue du Village ass dran, de Centre, jo och do, den Centre. De Recyclage ass deelweis dran. Mee ech mengen, mir hunn et ëmmer hei gesot, mat deem wat mer elo dran hunn, si mer op enger Verschëldung bis 2000. Hätt d'Gemeng eng Schold vun 39, vun ronn 40 Milliounen. Mee ech hunn et ëmmer hei gesot, mir mussen an Zukunft kucken, an dofir sot ech och, dass et wichteg ass, dass, wat d'Finanzen ugeet, dass mer e Suivi hunn, dass mer genau wëssen, wat fänke mer un, an dass mer wëssen, dat kascht eis esou vill, bis mer et fäerdeg hunn. A wat de Jeannot seet, och eppes ze besëtzen, déi Käschten huet en éinescht erkläert, mir mussen d'Frais de fonctionnement och ëmmer ganz prezis vun all deene Saachen dann och ermëttelen. Ech mengen, mir schécken Iech deen dote PPF. Deen ass, dat ass och ëmmer e bëssche schwéier, well d'Reports ni an dësem berücksichtegt ginn. Dat heescht, do am Extraordinairen, et gëtt jo ëmmer um Enn vum Joer ginn, also am Enn Abrëll, ginn dann alleguer déi Kreditter, déi net verschafft gi sinn, mat eriwwergeholl op dat anert Joer, soudass de Budget am Fong jo och elo schonn anescht ass, wéi en hei drasteet. Geet awer net anescht, de Programm gesäit dat esou vir, mir kënnen näischt méi dodrun änneren. Ech mengen, hei ass elo en éischten Entworf. Mir wäerte fir den Hierscht, fir de Budget, musse mer do nach eng Kéier méi prezis déi Saach kucken. Da wësse mer e bësse méi genee op verschiddenen anere Plaze schonn, dass mer da wëssen, wat dee Puffer äis do kascht an der Schoul. Dat sinn awer grouss Investitiounen. Mir wëssen och genau, wou mer mam Recycling Center dru sinn. A wéi gesot, hei ass e Plang, dee gëllt et elo Also ech mengen, et ass scho wichteg, datt eng Gemeng iwwerhaapt esou en Outil huet, datt se emol iergendwou weess, wat hunn ech iwwerhaapt nach alles lafen, wou kann ech nach Schrauwe stellen. Mee et ass wierklech schwierig am Moment, esou eppes ze maachen. Wann, wann Der uewe kuckt, ech mengen, wat wichteg ass, ass ëmmer de Résultat ordinaire. Do wäerte mer iwwert déi nächst Joren dann awer ëmmer nach iwwer 5 Milliounen, 2027 si mer erëm op 6 Milliounen praktesch, den ordinären Iwwerschoss. Mee et muss een och do kucken, wat kréie mer an Zukunft vum Stat, wéi geet et mam Impôt commercial. Ech mengen och de Stat huet, déi ganz Kris huet de Stat vill Geld kascht, déi Pandemie. An, wéi gesot, mir hu keng Glaskugel. Et ass eben einfach fir ëmmer erëm e bëssen hei ze wëssen, wou si mer drun. Mir wäerten Iech dat schécken. Wann do nach Remarken oder Saache sinn, kënnt Der dat d'nächst Kéier, kënne mer d'nächst Kéier dat eng Kéier kuerz uschwätzen. Mee ech mengen, wat awer wichteg ass, dass mer eng Kéier mat der Finanzkommissioun, hat mer jo och gesot, virum Budget eng Kéier kucken, fir awer eng Kéier e bëssen de Punkt dann och eng Kéier vun deem PPF ze maachen. An dat wäerte mer dann och Oktober, November maachen. Jo, Nico, jo. Jo, woubäi et ass schwéier Positioun ze bezéien, well mer elo d'Chifferen eréischt gesinn. Ech mengen, dat ass normal, dat ass d'Prozedur, dat akzeptéiere mer och esou. Wéi s de sees, mir si frou, datt mer esou en Outil hu well ech mengen, et muss een d'Finanze planen, et kann een net einfach do an d'Blannt eragoen. Mir hunn dat eng Kéier virun längerer Zäit opgebaut an dat erlaabt ons och, mat proppere Chifferen kënnen ze operéieren. Bon, wéi s de sees, d'Situatioun ass engersäits onkloer, wéi geet et weider mat deem, wat an der Welt ronderëm ons geschitt, mat der Energiekris, mat de Krich an esou weider. Do weess een net, wéi et mat de Staatsfinanze weidergeet. Mir sinn awer staark ofhängeg vun de Staatsfinanzen. Duerfir mengen ech, muss ee, wann een esou Pläng mécht, muss een immens oppassen, muss ee virsiichteg sinn. Et muss een net einfach grouss Zuelen huelen, mä et muss ee virsiichteg si fir ze kucken, ob een dat finanzéiert kritt. An, bon, wann ech kucken, wou mer fréier woren a wou mer haut sinn, bis 2027, deen neie Chiffer, deen ech elo héieren hunn, dat wieren dann eng Verschëldung vu 40 Milliounen Euro. Dat ass net näischt. Bis elo hat déi Gemeng hei null Euro Schold an deem Finanzéierungsplang vum leschte Joer. Do wor et nach 32 Milliounen. Wann ech elo d'Chifferen hei kucken, mir kommen op 40 Milliounen. Dobei kënnt, dass d'Zënsen eropginn. Dat musse mer ons virun Aen halen, well d'Zënsen, déi woren elo relativ niddereg. Doduerjer konnt ee gutt léinen, well et huet ee bal näischt kascht. Mä et weess een awer net, wéi et mat den Zënse weidergeet, soudass déi Belaaschtung vun den Zënsen an onsem ordinäre Budget mat esou enger Schold vu 40 Milliounen riskéiert en décke Pak ze ginn. A mir musse jo och déi Schold dann iergendwéi eng Kéier zréckbezuelen. Ech wëll dat hei awer net contestéieren. Ech mengen, mir sinn ons eens hei, dass mer mussen investéieren, dass mer mussen a Schoulinfrastrukturen investéieren. Mer wëllen déi Kiercheplaz hei aménagéieren. Mer hunn eng ganz Rei aner Projeten, déi si jo all hei opgelëscht. Mir stinn och hannendru fir z'investéieren. Mee mir sinn awer der Meenung, dass ee misst hei eng Reflexioun maachen iwwert déi Prioritéiten. An dofir ass onse Virschlag, dass een net elo waart bis den Dezember, bis de Budget gemaach gëtt, mee dass een deen Dossier hei der Finanzkommissioun virleet an den Avis vun der Finanzkommissioun doriwwer freet an dann am September eng Kéier, an do géife mir da proposéieren, e Punkt op den Ordre du jour ze setzen, fir iwwert dee Plan. dee Finanzéierungs-, dee Fënnefjoresfinanzéierungsplang en Débat, eng Diskussioun ze féieren. Ech mengen, dat wier utile an dann ass et och fir Iech méi einfach als Schäfferot herno mam Budget un Dësch ze kommen, wa mer déi Diskussioun do virdru féieren, wéi wa mer mussen d'Diskussioun am Dezember féieren, wou dann awer d'Zäit relativ kuerz ass, fir Upassungen ze maachen. Well hei geet et ëm d'Fro, 40 Milliounen Euro Verscholdung vun der Gemeng Schëtter, dat hate mer bis elo net. Bis elo huet déi Gemeng hei null Euro, bis elo huet déi Gemeng hei Reserven. Dat heescht, giffen d'Reserven, déi mer hunn, ech weess net, wéi vill ass dat, 16 Milliounen, plus déi 40 Millioune Scholden, déi mer giffen derbaihuelen, dat si 56 Milliounen, giffen mer. 1,6, lues, lues, lues. Reserven, du mengs den ordinären Déngen, jo. 1,6 Reserven hu mer nach. Nee, mir hunn. Dach. 16 Milliounen. Iwwerschoss, jo, Iwwerschoss. Wat, wat hu mer da? Reserven 1,6. Ass et 1,6? Ech hu gemengt, et wier méi. Ech ka mech ieren. Ech wëll. Fonds de réserve budgétaire, eng sechs, eng Millioun 600. Jo, an, an den Iwwerschoss, dee mer hunn, voilà, wann ech deen nach derbei rechnen, mir hunn den Iwwerschoss, deen ass Cash do. Dat ass eppes, wat mer hunn, wat mer giffen ausginn. Wa mer elo op fënnef Joer kucken. Nee, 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 stopp, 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 stopp. Den Iwwerschoss ass dat, wat verplangt ass. Soss hätt mer jo, also esou ass et net. Ech mengen, den Iwwerschoss ass jo awer verplangt, de Budget. Mä deen ass hei mat dra verplangt. Jo, mer ginn also déi 16 Milliounen aus plus 40 Millioune Scholden. Jo, mee déi hu mer verplangt, 16 Milliounen, dat ass, wat mer elo mat verplangt hunn. Jo, d'accord, dat, mä déi gi mer an den nächste fënnef, déi gi mer an den nächste fënnef Joer aus. Voilà. An ech mengen, do wier et derwäert, dass d'Finanzkommissioun en objektiven, eng objektiv Analys giff dovunner maachen an dass mer op Basis vun där Analys dann am September dat heien eng Kéier giffen diskutéieren. Dat ass ons Propositioun. Ech mengen, dat ass eng fair Propositioun. Also ech muss soen, Merci fir d'Propositioun. Ech hunn, mir hunn dat diskutéiert. Ech mengen, et ass ganz kloer, mir bréngen, kommen éierlech hei, mir soen, d'Gemeng huet 40 Milliounen Schold herno. Dat do war ganz kloer, wat ech mer erwaart hunn, dass hei gesot gëtt, d'Gemeng huet 40 Millioune Scholden. Ech mengen, wa mer kucken, wéi et fréier war, wéi et haut ass, ech mengen, wa mer ëmmer kucken, wéi et fréier war, komme mer net weider. Mir hunn all zesummen hei an eng Richtung gekuckt. Mir ginn an eng Richtung. Ech mengen, mir hu gesot, alles, wat mer plangen, plange mer all zesummen hei ëm den Dësch. Dat si Projeten, déi droe mer alleguer, déi droe mer fir d'Zukunft. A mir hunn och Saache gestëmmt. An dat ass dat, wat elo do steet. An ech hunn ëmmer erëm hei widderholl, ech mengen, dat do, D'Zukunft muss de Gemengerot hei bestëmmen an dee muss ëmmer erëm hei decidéieren op Basis vu sengem Plang an op Basis vun der Situatioun, wéi se evoluéiert, wou se investéiert, wat d'Prioritéite sinn. Ech hunn ëmmer gesot vun der Schoulschwämm, dat si Priori, dat ass net eng Prioritéit. Ech mengen, dat ass eppes, dat baue mer, mee dat wäert awer dat Lescht sinn, wat urgent ass, wat awer, wou mer gesi wat urgent ass, dat, wéi mer an eisem Masterplan, wat mer elo brauchen. An ech fannen, ech mengen, mir hu gesot, mir schwätzen dat eng Kéier mat der Finanzkommissioun, D'nächst Joer si Wahlen, dat wësst Der vläicht hei ëm den Dësch och schonn. An do kann et jo sinn, datt an engem Joer ganz anerer hei sëtzen, déi Responsabilitéiten huelen. An ech mengen, et ass net un äis, fir elo eis Energie hei ze verschwenden a bis an de leschten Detail elo hei ze probéieren, hei iergendwéi Saachen opzestellen. Ech mengen, mir sollen dat sachlech schwätzen. Ech muss soen, d'Finanzkommissioun huet mécht dat ëmmer ganz gutt, gëtt och ëmmer e ganz gudden Avis of. An ech mengen, si hu och gesot, komm mir schwätzen eng Kéier driwwer, mir wäerten dat och maachen. An et ass och net virgesinn, dass de PPF elo hei diskutéiert gëtt, dass einfach de Schäfferot soll dat virleeën, dass de Gemengerot gesäit, hei déi hunn awer e gewëssene Plang. A mir wäerten am Hierscht och e bësse méi wëssen, wou d'Projeten dru ginn. Mee mir wëssen et net ganz genee. A mir, mir musse wierklech, wat hei gutt ass, dass mer wëssen, wa mer elo e Projet gestëmmt hunn, dee muss ganz drastoe kommen. Wéi ech elo gesot hunn, eng Rue du Village steet ganz dran, Eng Buvette vum Fussball steet elo ganz dran. Elo wësse mer ganz genau, dat kascht eis esou vill. Jo, dat, dat kënnt och nach. Du hues Recht, do, wann d'Präisser elo an 30 Prozent an d'Lut ginn. Also, ech verstinn, datt Dir elo d'Argument, gutt, elo, ech kann awer och soen, endlech huet d'Gemeng mol d'Schold, elo gëtt mol eppes hei geschafft, kinnt ech jo och soen. Fréier ass och geschafft ginn. Ech mengen, dat do si sou Aussoen, déi solle mer net hei maachen. Mir sollen hei propper zesumme fueren. Ech mengen, hei ass, mir si jo sachlech an deem Dokument hei a mir schreiwen d'Saachen och dran. An ech sinn och d'accord, dass mer dat sollen diskutéieren. Mee mir kënne elo, jidderee kann dat elo ausleeën, wéi e wëll. Wéi gesot, du hues Recht, mir musse virsiichteg sinn. Do si mer eis alleguerten eens, soen ech all Joer beim Budget, soen ech all Joer beim Kont. A mir wäerten mat der Finanzkommissioun dat hei Thema diskutéieren an dann beim Budget schwätze mer och doriwwer. Serge. Mä ech ka mech drun erënnere virun engem Strapp, do ass gesot ginn, majo, bei deene Recetten, déi mer hunn a bei deenen Zënssätz, déi mer hunn aktuell, d'Gemeng muss eng Schold maachen. A wéi de Jean-Paul elo virdru gesot huet, do ass gesot ginn, en huet dat och a Sitzunge virdru gesot, Mir maache keng Schold, mir fueren elo mol weider. An elo si mer op dem Punkt, wou de Retour kënnt, well wa mer elo virun zwee, dräi Joer Schold gemaach hätten, da misste mer och geschwënn Zënse bezuelen, ganz kloer. Dat ass eng aner Saach. Dat ass dat. Ech, genau. Also komm, mir verléieren eis elo net hei an onnëtz Detailer. Ech mengen, komm, mir stelle mol einfach fest, komm, mir si mol einfach positiv, Mir sti gutt do, mir hu flott Projeten all zesummen, mir probéieren déi ëmzesetzen, esou gutt wéi mer kënnen. A mir hunn nei Masterpläng 2050. Mir hunn, mir hu jo awer elo wäit am Viraus geplangt an ech sinn iwwerzeegt, dass mer dat och gestemmt kréien. A fréier, kënnen och vill sech erënneren, hu mer eis och heiansdo Saachen net kaaft, well mer och Scholden haten a well mer eis net leeschte konnten, hu mer et och och e bëssen erausgezögert. An ech mengen, mir loosse mer net kloen als Gemeng, finanziell geet et eis scho ganz gutt. An dee Plang do ass e wichtegen Outil. Fréier si mer, dat war Navigation à vue total. An haut, et hänkt eben immens villes och vun der nationaler Ekonomie of. Mir si jo als, wat wëlle mir als Schëtter maachen, wann de Staat eis keng Steiere méi iwwerweist? Dat ass wéi s de sees, Nico, wann do näischt méi kënnt, da si mer roueg hei, dann ass et fäerdeg. Voilà, dir, mir schécken Iech dee Serge Sodum. Jo, also ech wollt guer net elo weider iwwer de PPF diskutéieren. Ech mengen, et ass einfach just de Prinzip einfach. Ech mengen, du proposéiers dat och ëmmer, datt ee ka seng Remarquë maachen, datt ee kann driwwer diskutéieren. Voilà, eis Demande ass et, dat op den nächsten Ordre du jour, ech schécken dat dann och schrëftlech an, eran, wéi dat virgesinn ass am Gemengegesetz, datt mer nächste Kéier eng Diskussioun iwwert de PPF kënne maachen, wou jiddweree säin Input ka ginn. Ech mengen, mir hunn och Iddien a mir hunn och heiansdo an der leschter Zäit schonn heiansdo op eppes higewisen, wat vläicht net ganz richteg war. Et soll een ëmmer Input huelen, net alles als Kritik ophuelen. Voilà, eis Demande ass et ganz sachlech, komm mir setzen dat nächst Kéier op den Ordre du jour an dann diskutéiere mer dat. Gutt, bah, ech verspriechen Iech net, dass et d'nächst Kéier um Ordre du jour ass, mä mir wäerten dat hei diskutéieren a mir wäerte mat der Finanzkommissioun awer och am Virfeld eng Kéier driwwer schwätzen. Ech mengen, dofir hu mer déi. An gutt, ech mengen, jo, ech hu kee Problem doriwwer ze diskutéieren. Ech mengen, de PPF ass Ziler fir d'Zukunft an déi, déi mussen eng Kéier festgeluet ginn. Très bien, esou vill zum PPF. Dann ki mer op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm e Lotissement vun Terrainen an do géif ech dem Serge dann d'Wuert, ëm d'Tanja villméi, dat weist eis eng Kéier kuerz d'Pläng. An de Serge, deen. Serge, du kanns vläicht kuerz. Jo, da maan ech eng kleng Intro. Also ech mengen, vun deem flotten Thema vun de Finanzen komme mer dann elo e bëssen op den Urbanismus. Do sinn a sech elo haut zwee Punkten um Ordre du jour. A fir deen éischten ass jo dann d'Tanja och do. Ech mengen, do geet et iwwert, bon, ier mer elo op déi, op deen zweete Punkt iwwerginn, wat eng Parzell zu Schraasseg ass, Bleiwe mer elo mol zu Al-Schëtter. Zu Al-Schëtter, net wäit ewech an der Kanecher Strooss, net wäit ewech vun der Kanecher Strooss ass jo aktuell nach ee klenge Chantier am Gaang, an deen Gott sei Dank lues a lues zu Enn kënnt. Voilà, ech mengen, Tanja, wann s de Loscht hues, dann ass et un dir. Merci. Gudden Owend. Also et ass den Terrain. Momentan 22 a 24 rue de Kanech ass. Hei gesitt der den Terrain, also et sinn zwee Terrainen, si ginn zesumme fusionéiert an dann erëm morceléiert, also den 22 an de 24. Déi, déi Gebaier, déi am Moment do sinn, sollen ofgerappt ginn An voilà, am Fong geholl, hei gesäit een och am PAG, et ass an enger Zone mixte, et ass och am Quartier existant an enger Mix B3 6L. Also hannen hu mer dann och eng e Stéck Zone verte an de Morcellement soll dann esou ausgesinn, ech maachen dat e bësse méi grouss. Also déi, déi Zone verte soll morceléiert ginn an deen, dee viischten Deel, dee soll an zwee gedeelt ginn. Also mir hunn och gefrot, fir do en Trottoir vun 1,50 ze kréien, do wou et eigentlech e bësse méi enk ass. Dann ass dat d'Kontinuitéit vun deem, deem Stéck riets. Do soll och e Bushaische kommen. Dat muss nach alles mat Ponts et Chaussées gekläert ginn, mee dat ass awer scho mat deem Proprietär gekläert, datt dat am Kader vum Morcellement soll dat awer och ënnerschriwwe ginn. Also hei gesitt Der, eigentlech ass et esou, datt d'Proprietären och vun, dat sinn déi selwecht, déi déi hënnescht Terrainen hunn, dat heescht, déi kënnen och eigentlech vun hannen dann eben op déi Zone verte, déi do soll morceléiert sollen, also déi hunn do en Accès dann doriwwer. Also enke ganz schnell, dat sinn ongeféier 11 Meter carré fir den Trottoir. Fir de Busarrêt, dat ass elo just eng eng Previsioun vun 12 Meter carré, mä dat muss nach am Detail mat Ponts et Chaussées gekuckt ginn, wou dee genau kënnt. Dat soll am mam Projet geplangt ginn, fir dass een och do mat den Accèsen vun deem Gebai, vun deenen zwee Gebaier dann eebe soll eng Kohärenz hunn. Also wann ee kuckt, eigentlech gëtt den Terrain dann an zwee gedeelt an et sollen zwou Residencen dohinner kommen. Wat den Detail vum Projet, do si se nach net esou wäit. Am Fong geholl ass et jo pro Parzell kéint een eventuell 6 Unitéiten, mee dat muss nach alles am Detail gekuckt ginn. Also vun den Haaptmoossen gesäit et esou aus, datt et awer, datt een awer déi zwee Gebaier do drakritt. Voilà, also méi gëtt elo do net ze soen. Ech weess net, ob nach Froe sinn. Ech wollt nach just, Tanja, ech wollt nach just vläicht derbäi bemierken, dass déi zwee Terrainen, déi gi gratis un d'Gemeng ofgetrueden an d'Infrastrukturkäschte fir d'Realisioun vum Busarrêt souwéi och d'Erschléissungskäschte vun den Terrainen, vun de Bauplazen an d'Honorairen, déi ufalen, déi droen déi zwee Geschwëster, déi dee Projet realiséiere wëllen. Just fir mäi Verständnis, op deem, do kommen dann zwou Residencen à 6 Logementer? Jo, okay. Dat, dat ass de Maximum, also wa se dat hikréien. Jo. Nee, 6. Pro Unitéit, dat heescht an deenen zwee, et kommen 12, maximal 12 Unitéiten, mee ech menge si mussen nach Planung maachen, do musse se Garagen alles ënnerkréien, se mussen d'Accès kréien, also si elo am Moment gëtt just den Terrain gedeelt, fir datt se kënnen, also dee gëtt verkaaft, dee gëtt gedeelt an da kënne se déi Planung fir déi zwou Residencen, pardon. De Projet, wéi de Projet herno ausgesäit, dat ass jo nach eng aner Saach. Duerfir. Gutt, dozou soss keng Remarken? Dat ass net de Fall. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Ech och. Vic, pardon, Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Dann ech och. An dann de Jemp. Jo. An Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An den Nico Welsch. Jo. Merci. Den nächste Punkt, Serge, hues du och nach d'Wuert? Tanja, du net méi? Nee, ok. Dann ass et elo u mir, ok. Voilà, beim Punkt 3,2 vum Urbanismus betrëfft et en Terrain zu Schraasseg. An zwar deen Terrain, deen ofgetruede gëtt, dat ass eng relativ schmuel Parzell. Merci Alain fir den Display. Dat ass eng relativ schmuel Parzell zu Schraasseg laanscht der Éiter Strooss, rietser Hand wann een a Richtung Éiter fiert oder geet. Bon, fir d'Kand elo richteg ze nennen, et ass d'Parzell mat der Kadasternummer 28 281 iwwer 1701, agedroen an der Sektioun C vu Schraasseg, mam Lieu-dit rue d'Oetrange. An et ass eng Place voirie mat enger Gesamtfläch vun 0,98 Ar. D'Gemeng géif déi Parzell dann zum Präis vu 686 Euro kafen. De Fall gesat, datt de Gemengerot dem Compromis zoustëmmt. Voilà, dat war et kurz und bündig, kurz und schmerzlos. Jo, Jemp. Jo, ech hunn eng kuerz Fro dozou. Dat doten ass eng Saach, wou schonns de Proprietär, dee leider verstuerwen ass, ons schonn ëmmer viru Joren ëmmer drop higewisen huet, fir déi Emprisen do ze maachen. Déi hei muss elo wahrscheinlech gemat ginn, well do dat verkaaft ginn ass, oder wéi? Elo ass awer nach op der ganzer Streck hei erof Emprisen ze maachen. Dat ass net einfach, dat d'Notairen ginn net esou ganz gären do drunner. Mä ech wollt froen, ob do envisagéiert ass, dann och eng Kéier déi ganz aner Emprisen nach hei ze maachen. Jo, et ass net esou, dass d'Fra elo komm ass, fir eis dat ze maachen, mee et ass esou, dass mir amgaang sinn, emol all déi Emprisen ze maachen, déi nach dorëmmer opstinn. Mir hunn eis Servicë gesot, ech mengen, mir haten dat an der Rue de Luxembourg, mir sinn amgaang, iwwerall dat ze maachen, well dat ni gemat ginn ass. A mir gesi jo, wéi wichteg et ass. Mir hu plazeweis Schwieregkeeten, well se fréier net gemat gi sinn. An elo si mer amgaang, dat awer emol iwwerall ze maachen. Et ass scho wéi s du sees, fréier huet de Kadaster opgemoosst an et war keen Notaire interesséiert en Akt ze maachen. Mee mir maachen dat awer elo an kucken, datt mer déi Akten dann och iwwerall hikréien. An wat méi laang dauert, wat méi schwéier gëtt d'Proprietären erëmzefannen. Dofir ass et wichteg, datt een do derhannert bleift. Mee wéi gesot, dat sinn och e ganz Koup Saachen, déi eis Servicen nieft hirem normale matmaachen. An et kënnt elo een nom aneren. Mir sinn awer iwwerall amgaang. An heiansdo ass et einfach, schécks d'Leit e Compromis, kriss en zréck. Anerer, do weess kee méi richteg wien a wou a wat. Dat ass da méi schwiereg. Gutt, soss keng Remarque, doriwwer géife mer dat och ofstëmmen. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm Kontrakter, ëm eng, eent vun eisen Appartementer am 50 plus, wat mer wollte verlounen. Do géif ech dem Nora d'Wuert ginn. Jo, also an dësem Punkt geet et ëm e Kontrakt de mise à disposition vun onser 50 plus Wunneng zu Schëtter 25 ënnert der Haard. Vun deene 4 Wunnengen, déi d'Gemeng huet, sinn der jo schonn zwou am Dezember 2021 verlount ginn. Déi aner zwou hu missten nach eng Kéier ausgeschriwwe ginn, well déi aner Kandidaten d'Kritären net erfëllt hunn oder kee kompletten Dossier geliwwert hunn. D'Lëscht mat de Leit, déi sech dës Kéier gemellt hunn, louch jo bei den Dokumenter dobäi. An déi eenzeg, déi am Moment all d'Kritären erfëllt an e kompletten Dossier eragereecht huet, war d'Madamm Dudarenko. Et handelt sech ëm d'Wunneng 3 um Rez-de-chaussée mat enger getrennter Schlofkummer a mat 63,87 Meter-carré. De Kontrakt leeft den éischte September un op 3 Joer an da gëtt en dann vu Joer zu Joer automatesch verlängert, wa sech d'Konditiounen net änneren oder ee vun de Kontrahenten de Kontrakt kënnegt. De Loyer, dee gëtt ëmmer op Basis vum Akommes gerechnet a gëtt all Joer nei ugepasst. Dobäi kënnt eng Kautioun vun 1.000 Euro. souwéi d'Fraisen vum Elektresch, vun der Tëlee an esou weider an d'Charges locatives, déi sech op 220 Euro geschalt sinn, an da gëtt dat mat enger Ofrechnung ajustéiert. Zousätzlech muss de Locataire e Kontrakt mat der Päiperlek asbl ënnerschreiwen, deen e Portier an aner kleng Servicer beinhaltet, an dofir och ongeféier 205 Euro bezuelen. De Locataire muss des Weideren eng Assurance fir d'Wunneng ofschléissen a sech un all aner Konditiounen, déi hei am Kontrakt ernimmt sinn, halen an d'Wunneng en bon père de famille halen. Voilà. Wann do nach Froe sinn, soss géing ech Iech bieden, dësem Kontrakt bäizestëmmen. Jo. Just eng Fro, ech menge fir d'Verständnis, Wat ass de Präis vum Loyer pro Mount? Also dat gëtt jo da gerechent op wat d'Madame vun Akommes huet an am Moment ass dat 100 an eppes Klenges. 101 Euro. 101 Euro. Voilà. Jo, et sinn natierlech, gutt, Loyeren, wou d'Gemeng hiren Invest och ni zrëckkritt. Mee ech mengen, et ass och wichteg, dass mer Wunnegen awer hu fir. Ech mengen, d'Situatioun, déi ännert sech awer elo an den nächste Méint bei der Damm. Jo, bei der Madamm. Voilà. Dat ass gutt. Okay, stëmme of, well wa mer déi Diskussioun elo nach hei ufänken, da gi mer guer net méi fäerdeg. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Voilà, an da komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm de Programme d'entretien vun der Voirie vicinale, voirie rurale fir den Exercice 2022. An do géif ech dem Nora dann och d'Wuert ginn. Also wéi gesot, hei geet et ëm Devis vun der ASTA fir d'Astandsetzung vun onse Feldweeër. Et handelt sech ëm déi 3 Feldweeër, de Kutschewee, dee laangscht de Prisong leeft, den Alain weist iech dono wou d'Weeër leien, an dann um Kierm zu Schraasseg an op dem Alebierg zu Minsbech fir e Gesamtdevis vun 225.500 Euro, TVA abegraff. D'ASTA wäert natierlech och d'Subsiden, déi an dësem Fall virgesi sinn, beim Landwirtschaftsministère ufroen, an dat missten 30 Prozent sinn. Bei den Dokumenter leien déi eenzel Devisen fir déi 3 Feldweeër mat de jeeweilegen Aarbechten a Materialien, déi virgesi sinn. Hei op de Pläng kënnt Dir Iech eng Idee maachen, ëm wat fir e Wee et sech handelt a wéi laang de Wee ongeféier ass. Fir den Ale Bierg, wou 100 Meter Längt an eng Fläch vun 360 Meter carré frësch gemaach ginn, belafen sech d'Käschten. 1.000 Euro. De Kutschewee beim Prisong mat 600 Meter Längt, enger Fläch vun 2.160 Meter carré an e Käschtepunkt vu 56.000 Euro. An dann de Wee um Kierm mat 450 Meter Längt an enger Fläch vun 1.800 Meter carré an e Käschtepunkt vun 48.500 Euro. Dëst Instandsetze war vun onsem fréiere Viraarbechter, dem Luc Schoros, zesumme mat der Landwirtschaftskommissioun ofgeschwat ginn. D'Propos fir de Plang 2023 mat den Aarbechten op de Feldweeër krut d'Kommissioun haut pour avis zougeschéckt. Voilà, wann do elo nach Froe sinn. Merci Nora. Ech wollt effektiv do eppes soen. Elo. Konfusioun elo entstanen bei der Landwirtschaftskommissioun. Ech mengen, mir haten. Mir mussen am Fong bis den éischte Juli e Projet, en Déngen eraginn, de Feldweeëprogramm. Mir hunn deen och erageschéckt provisoresch, fir datt mer do derbäi sinn. Mir hunn d'Propos vun eisem Service technique, déi hate mat deem engen oder anere Bauer kuerz eng Kéier geschwat, mee mir hunn de Projet, fir dat wat 2023 soll gemat ginn, un d'Kommissioun geschéckt an déi wäerten äis elo am Laf vun der Vakanz en Avis ginn a mir wäerten da mat der ASTA dat definitiv ofstëmmen. Dat war deen. An hei ass, wéi gesot, de Programm, deen ass tëscht der Kommissioun an dem Luc ass deen ofgeschwat ginn an deen ass awer scho méi laang, ech mengen do war eng Reunioun, Dat war, wéini war dat, am Mee 20, de 7 Juni 21 war do de Luc Bang an der Kommissioun, fir dat ofzeklären, soudass hei awer mat der Kommissioun dat ofgeschwat ass. Voilà. Jemp, du wollts eppes soen? Jo, ech wollt eppes dozou soen. Jiddwereen, deen duerch d'Gemeng fiert, gesäit, wéi oft, also wéi gutt eis Feldweeër an der Rei sinn. An dat kënnt jo net nëmme vun haut, dat kënnt och scho vu gëschter a virgëschter, well soss, wann een alles misst beienee maachen, Da wier dat jo bal net ze bezuelen. An do hu mir jo och an der, an dem Feldweeëkommissioun am den 19. Dezember 2019 war de Schäfferot mat averstanen, fir den d'Landwirtschaftskommissioun als Beratungsinstanz in Sachen Feldwegebau einzuschalten. Mir hunn dann dunn ons Avisen ofginn, mir hunn och eng Befahrung gemaach, mir sinn d'Weeër kucke gefuer an dann hu mir en Avis aginn an do huet dann och dann och den Service technique vun der Gemeng, déi hunn och dann en Avis gemaach an dann hu mir herno, sinn d'Pabeieren hin an hier gaangen, eis Propositioun an dann d'Propositioun vun de Service technique, dass dat herno ëmmer e wéineg geschleeft huet an net opgaangen ass. An huet zejoert an der Reunioun hei de Buergermeeschter, de Jean-Paul, gesot, esou elo maache mer et anescht, fir d'nächst Joer hätte mir gären en Ein, also en Avis vun deenen zwou vun der Landwirtschaftskommissioun mam Service technique hätte mir gären en Avis eran, da wësse mer, dass déi zwou Parteien do mat d'accord sinn, dass och vun deenen zwou gedroe gëtt. An du hate mer dann déi Reunioun mam Luc Roros zejoert am Juni, wéi s du elo gesot hues. Mä ech muss derbäi soen, d'Kommissioun, mir hu mat him geschwat, mä mir sinn ni gewuer ginn, wat hie festgehalen hat. Mir hunn ni e Feedback kritt, wat hie festgehalen hat. Mir hunn iwwer eenzel Saache geschwat an do huet hien och do, an ech kommen op en extra op e Wee elo zrëck, wou mer driwwer geschwat hunn, wéi den Zoustand dovu wär, mä d'Landwirtschaftskommissioun huet ni e Feedback kritt, wat zréckbehale gi war, fir elo dat ze maachen, bis elo, datt mer dat elo haut um Ordre du jour hunn. Duerfir, dat huet net stattfonnt an haut hu mir dann, kréie mir dann dat fir dann 2023. Ech wollt awer och nach mat där Propositioun do eng Diskussioun hei wierklech lancéieren, well dee Wee do, de Kutschewee laanscht de Prisong, dat ass nach deen eenzegen Naturfeldwee, dee mir an der Gemeng hunn, voll begraast. En huet e festen Ënnergrond, en ass net bequem. En huet e festen Ënnergrond, mat engem normale Vëlo fiert keen dohinner. Ech hunn nach mat de Baueren elo Récksprooch geholl. Déi hu mer gesot, dee Wee, deen ass net ze schlecht, deen ass nach an der Rei. Dat eenzegt wat ass, well der net vill derduerch fueren, d'Äscht vum Bësch, déi wuessen e wéineg eriwwer, dat kënnt doduerjer, well der net vill derduerjer fueren. Dat heescht, dat ass nach deen eenzegen Naturfeldwee, dee mir hunn. An da kommen ech drop zréck, Op hei den Pakt Natur, dee mer gestëmmt hunn hei, den Artikel do, wou och drasteet ënner anerem, wéi d'Feldweeër solle sinn a net sollen alles makadamiséieren oder mat déckem Belag maachen, dat hu mer de véierten November hu mer dat hei gestëmmt. De Parc Natur kënnt Der kucken op der Säit, wou dat alles agedroen ass. Duerfir elo, da kënnt nach eent derbäi, nach e ganz wichtegt Element derbäi, Den Jean-Paul, dee weess dat. Ech mengen, et sinn nach welch ronderëm den Dësch, déi dat wëssen. Dee Wee, do fueren Drogendealer eran, déi huelen eng Schleider a si schmäissen, looss d'Lut aus! Déi fuere mat dem, déi schéisse mat de Schleider, schéissen déi, schéissen déi Drogen an de Prisong eriwwer an dann fort. Wann awer elo dee Wee elo giff esou gemat ginn, da kéim dee jo nach vill besser derduerch, oni Problemer. D'Police awer och. Jo, mee d'Police, déi huet jo kee Problem, déi hu jo keng, déi brauch jo net, am Prisong, am Prisong gëtt jo och net elo, déi, déi mierken dat jo. Elo kënnt nach eent derbäi, wéi gesot, dass dat esou ass. An. Dat eenzegt, wéi mir an der Kommissioun beinee sutzen, wat mer zrëckbehalen haten an laut mengen Notizen, dass do, wann een erafiert, sinn zwou Delten, déi hei vir bei der Strooss direkt an just wou et bei de Prisong ëm den Drot erëmgeet, do misst opgefëllt ginn, huet de Luc och deemools gesot, well hie war dat kucken. An duerfir géif ech proposéieren, mir sollen de Kutschewee haut zréckzéien an deemnächst da stëmmen, dass mer géifen eng Begehung maache mat der Kommissioun a mat dem Service vun der Gemeng, fir dass mer e gemeinsamen Avis géife kréien. An da kënnt nach eppes derbäi, wou ech awer net méi nokomm sinn. De Kutschewee, dee steet vun dem ASTA mat 56.000 Euro, ne? E steet awer um Montant 162.000 Euro. Dat heescht, mir hunn 225.500 Euro hu mir en Devis kritt vun der ASTA an de facto sinn et nëmmen 119.500 Euro. Kuckt mol lech un, Kutschewee 56.000 an hei um Dénger steet 162.000. Dat kann net stëmmen. A wann een och d'Meteren hëlt, wéi et ass, ass dat onméiglech. Dat heescht, do ass engem de Bitt gerutscht, dat muss jo geännert ginn. Mee ech wëll, ech wëll eng Kéier am Intérêt, am Intérêt do eng Kei proposéieren, fir dee, dass mer mat der Agrikommissioun dee Wee eng Kéier kucke ginn, mat dem Service technique, an dann eng Kei en Avis géifen ofginn driwwer, well ech mengen, et wär derwäert, wa mer nach esou e Wee hunn, en ass voll begrast, an deen awer e festen Ënnergrond huet, dass dee muss soll ewechgemat ginn. Bon, do hunn ech Bedenken derbäi. Voilà. Wéi? Jo, ech mengen, do ass alles schéin a gutt. Ech muss der éierlech soen, wann ech dat do alles héieren, Dir hutt eng Reunioun mat engem Responsabele vun eisem Service technique, mir schécken en Devis an als Schäfferot. Ech mengen, da musst Der vläicht als Kommissioun, hätt Der vläicht eng Kéier kinnten nofroen. Ech verstinn dat do net, wéi dat do gaangen ass. Ech wäert elo selwer kucken, dass mer elo déi nächst Kéier, elo wäerte mer eng Reunioun maachen an da kucke mer, wat elo gemat gëtt. Da wier ech frou, wa mer dat all zesummen eng Kéier maachen. Well dat Gespills do hin an hier, dat muss ech Iech éierlech soen, nervt mech och. A mir wäerte elo deen Devis dann hei, ech proposéieren, dass mir dee stëmmen, dass mer duerno mat der ASTA dann kucke wat elo Sache ass an da wäerte mer dat deementspriechend modifizéieren. Well gutt, dass du vläicht fënns, dass mer do kënnen duerch d'Lächer fueren, fënn de Bauer vläicht net. Ech mengen, do sinn och Bëschbesëtzer hannendrun, déi haten awer och mat der Kommissioun, hunn och Appell un d'Kommissioune gemaach, dass do net méi eranzefuere wier am Wanter. Déi eng si Romantescher, déi gär duerch e Gras, begrasene Wee fueren, eemol d'Joer. Anerer sinn der, déi musse méi oft iwwer esou e Wee an hir Bëscher oder Stécker fueren. Also, ech mengen, da maache mer näischt méi, da ass alles geschwë schéi begrast. Komm, mir halen op, hei esou Diskussiounen ze féieren. Ech mengen, dat weess du och, mir hunn dat ëmmer sachlech geschwat. Mir schwätzen och en cours de route nach mat der ASTA ëmmer. Do war nach ni e Problem. A wa mer e Wee ewechfale loossen, ech mengen, mir hunn de Kierber, hu mer gesot, dat huet kee Wäert, deen ze maachen. Do fiert, do, do war den Environnement net derfir. Do war bemol an der Kommissioun selwer Leit, déi gesot hunn, dat gëtt kee Sënn. Mir kënne gär eng Kéier iwwer dee Kutschewee schwätzen, mee fir mech ass dat awer d'Agriculture plus eis Servicer, déi dat decidéiert hunn. Mee wéi gesot, mir wäerten dat dës Kéier dann e bësse besser koordinéieren. Ech sinn der Meenung, mir sollen elo hei deen, also ech proposéieren, dass mir elo den Devis stëmmen a mir wäerten dat rektifizéieren. Wat net gemat gëtt, gëtt net gemat. Dann hu mer d'Kreditter, well mir hunn dat elo nach op den Ordre du jour geholl, kuerzfristeg. Mir hunn dat erakritt, ech mengen, Dir gesitt den Entréesstempel, de siwente Juli. Mir hunn et deeselwechten Dag op den Ordre du jour gesat, well ech dem Alain gesot hunn, wa mer dat elo net huelen, da gëtt September, da geschitt dëst Joer guer näischt méi op de Feldweeër. An duerfir hu mer dat elo nach mat eropgeholl. Ech proposéieren, mir stëmmen dat mat der Déngen, dass mer eng Kéier mat der Kommissioun iwwert dee Kutschewee schwätzen. Mee mir wäerten awer elo hei, an dann muss mer och kucken, wat do am Devis, ob do deen hënneschten Dénge falsch ass. Ech mengen, mir hunn hei en Devis, dat ass deen, deen zielt. Do si mer op 225.000 Euro. Wat mat deem Blat hannendrun ass, weess ech net. Mee mir klären déi Saachen alleguerten an dann, mee mir mussen op jidde Fall dat elo stëmmen an dass mer virukommen, well meeschtens si mer 3 Joer hannendra mat deene Weeër. Dir hutt och gesinn, d'Déngen, d'Crosspist do ass och elo gemat ginn, dat ass och super flott, war virdrun och Kaulen dran a bësse méi gréng deelweis, mee dat ass awer, deen ass och elo nei gemat an wéi gesot, mir gesinn eis souwisou fir iwwert deen aner Programm ze schwätzen, dann schwätze mer dat heiten och. Jo, ech mengen awer, et muss awer nach erlaabt sinn, hei iwwer eng Saach ze diskutéieren, wou een awer eng sachlech Saach ass. Dat ass, dat kënnt, dat schéngt elo wéi wann, ech hätt net dat hei däerfe soen, mä ech kann just nëmmen dat eent soen, an dobäi bleiwen ech, an et si jo nach Memberen hei vun der Kommissioun heibannen, mir krute kee Feedback wat do geschwat gi war. Also wosste mir näischt. Zweetens war de Kutschewee bei ons esouguer selwer intern. Dass dee kontestéiert war, jo oder neen, den Trend dee war fir en net ze maachen. Ech ka just nëmme soen, wa mer nach ee richtige begrünte Feldwee hunn, wa mer en ewechmaachen, ech hu kee Problem dermat, mä ech ka just nëmme soen, domatter sinn ech net d'accord an hei ronderëm den Dësch däerfen och nach aner net domat d'accord sinn. Voilà, dat hunn ech elo gesot an dobäi bleiwen ech och. Voilà. Ech muss soen, ech hunn och ni e Rapport da vun der Kommissioun gesi wou drastung, dat an dat ass geschwat ginn. Weess de, da muss mer awer och kucken, dass och Rapporte vun der Kommissioun komme vu esou Reuniounen. Ech mengen, mir hunn dat do, déi Erfahrung elo hei gemat. Mir wäerten d'nächst Kéier dat propper diskutéieren. A wéi gesot, mir si mat allem d'accord, mee ech fannen e bëssen, elo kënnt dat hei um Dësch, hei schwätze mer driwwer, elo si mer, wéi s de sees, annerhalleft Joer amgaang oder e Joer, a mir mussen awer elo kucken, dass déi Projeten hei viruginn. Ech proposéieren dat ze stëmmen. Ech ginn dir Recht, et sinn och Leit, déi fannen dat flott esou wee, mee wa mer awer, ech mengen, et ass jo net iergendwouhier komm, do sinn der, déi hu gefrot, déi hu mir, also ech wëll dat elo mol soen, do si Bëschbesëtzer, déi hu gefrot, déi hu gesot, do komme mir net méi eran, dat ass onméiglech, déi hunn ech un d'Kommissioun verwisen. An dofir war et fir mech och kloer, dass dee Wee, dass dat dann, mee wéi gesot, mir schwätzen dat elo nach eng Kéier a stëmmen awer elo den Devis. Sollt en net gemat ginn, da wäerte mir dat och net maachen. Jo, mir hunn nëmmen een. Hannendru leien déi Fichen, déi da vläicht falsch sinn. Den Devis vun der ASTA ass 225.000 Euro. Also wa mer vu schwätze vu 56.000, jo, voilà. Wann en awer estimativ 100.000 Euro aus de Féiss wär, majo dann gute Nacht, Freunde. Nee, mee et ass souwisou eng Soumissioun. Soss sinn d'Devis vläicht ëmmer ze niddereg. Ech mengen, mir stëmmen. Jo, mee wat ass da richteg, Jemp? Wat ass da richteg? Dat, déi zweet Fiche oder déi éischt? Da so mer et. Dat hätt ee missen dat kucken. Wéi? Ma jo, mir kucken. Am Virfeld misse kucken. Mir kënnen jo just normal Kritik maachen, wa mer Dokumenter virgeluecht kréien, wou 100.000 Differenz sinn op engem Montant vu 56.000 Euro. Ech fannen et och richteg, dem Jemp seng Remarque. Ech hu jo gesot, mir kucken dat no. Mir wäerten dat nokucken. Mee ech proposéieren awer, deen Devis hei ze stëmmen, fir datt mer virukommen. Ech hunn och gesot, mir schwätzen dat nach eng Kéier mat der Commission de l'Agriculture. A mir wäerten och kucken, dass mer wierklech do awer e propere Suivi vun deene Saache kréien an och d'nächst Kéier e Rapport, an dass mer an engem Rapport och vun der Kommissioun kloer festleeën, wat do, also wat ofgemat ass, zesummen ofgemat ass. Well dat dote fannen ech awer elo e bëssen, mir kréien hei e Programm op den Dësch, deen duerch d'Kommissioun gaangen ass, Et war eng Reunioun an dann herno, da si mer eis awer net eens. Wéi gesot, mir si jo déi Lescht, déi iergendeppes wëlle maachen, wat net gemat gëtt. Mir sinn och déi Lescht, déi iergendeng Kommissioun, d'Kommissioun net wëlle froen, well soss hätte mer déi Agriculturskommissioun net gemat. Déi hu mer extra duerfir gemat. Mir wäerten do nach eng Kéier driwwer diskutéieren. Mee ech sinn awer der Meenung, mir sollen deen Devis elo hei stëmmen an wann et manner gëtt, da souwisou eng Soumissioun, da gëtt et manner. A mir wäerten och kucken, wat do de richtige Punkt dann ass. Jo, Vic. Ma Jean-Paul, ech liesen elo just hei, dass dee Wee, Kutschewee, dass dee jo guer net wierklech befestegt gëtt mat, dee gëtt just befestegt mat Schlaken a mat Sable de carrière de dolomie. Also dat heescht, do kënnt guer keen, do kënnt guer keen Béton asphaltique drop. Ma esou steet et hei, gell? Deen, dat verschwënnt, do kënnt Sa, jo, Sable de carrière, jo. Also, maacht dat. Ech, ech menge mir sëtz, mir sinn hei e Gemengerot a mir hunn eng Landwirtschaftskommissioun a mir hunn e Service technique an ech mengen, ech diskutéieren elo net hei op e Wee, wéi dee muss gemat ginn. Mir sollen, mir hunn hei en Dénge leien, Ech ginn dir Recht, Jemp, dat ka sinn, datt dat net stëmmt. Dat ass offensichtlech, datt eppes do net stëmmt an deem Ganzen. Mir kontrolléieren dat, mee ech proposéieren awer hei deen Devis ze stëmmen, datt mer virukommen, datt mer déi Weeër gemat kréien. A wann net gemat gëtt, brauche mer net ze maachen. Wéi gesot, mir sinn ëmmer Här a Meeschter. Dee gëtt och net ausgeschriwwen, ouni datt mir d'accord sinn. Wa mer esou kënne verbleiwen, mir maachen elo kuerzfristeg déi Reunioun mat der Commission de l'Agriculture a mir kucken och, datt dat fir d'nächst Joer anstänneg gemaach gëtt. Ok, ass do jiddereen dermat d'accord, oder Gilles? Jo, also ech muss dem Jemp Merci soe fir seng Awänn, déi en do abruecht huet. Dat sinn effektiv Aspekter, déi een, ech weess net, wa mir dat an der Kommissioun geschwat hunn, wou een net onbedéngt drun denkt. An et muss een och soen, wann een elo méi wéi e Joer méi spéit déi Saachen nach eng Kéier duerchdiskutéiert, also ech ka mech net méi erënneren, wat do deemools festgehale ginn ass, Et ass effektiv alles normalerweis verschrëftlecht, mä wann een dat elo dann hei muss stëmmen, fir sech dann do zréck ze versetzen an deen Aspekt, wann een elo dee Wee do ännert, do zerstéiert een effektiv d'Biodiversitéit, déi sech iwwer Joren do etabléiert huet. Mä dat ass och fir Leit wéi eis villäicht schwéier novollzéibar oder schwéier aschätzbar, wéi dat ass. Do ass elo eng Fro, déi ech mir gestallt hunn. Ech gi mol dervun aus, datt wann eng ASTA esou Devisien do ausstellt, datt déi dat och iergendwou nogekuckt hunn. Déi hu jo och eng Verpflichtung. Esou Saachen anstänneg ze maachen. Mee do huet mir mir d'Fro gestallt, Ass de SIAS oder soss Instanzen, déi déi sech mat Biodiversitéit an esou beschäftegen, ginn déi do iergendwéi involvéiert, fir ze kucken, wat ass den Impakt, wann een Aarbechten op esou Feldweeër mécht? Well dat wär dann fir eis deementspriechend och wichteg an Zukunft esou Saachen och mat mat um Dësch ze hu fir wa mir och als Kommissiounen esou Saachen diskutéieren, dass een dat awer och iergendwéi do ka mat afléisse loossen. Jo, ech mengen, mir hate beim Kierber hate mer e bëssen dee selwechte Fall. De Kierber hu mer jo och gestëmmt, do hu mer och gesot, mir kucken, ob mer Spuerplacke maachen, ob mer dat anert maachen. An hu mer gesot, mir maachen et guer net. An ech mengen, hei maache mer d'selwecht. Mir schwätze seriö doriwwer zesummen. Ech ginn der Recht, mir hutt jo och an der Kommissioun, ech mengen, duerfir hu mer jo och Vertrieder vun der Ëmweltkommissioun bei Iech. Ech mengen, d'lescht Kéier war et jo d'Vertrieder vun der Ëmweltkommissioun, déi um Kierber gesot hunn, dat ass nach e rouegen Eck, wat musse mer elo do e Wee dran zéien. Mir solle mat deene Leit dat hei nach eng Kéier schwätzen. Mir ginn an d'Kommissioun. Wéi gesot, mir stëmmen deen Devis. Ech verspriechen Iech, mir maachen do näischt, bis mer eens sinn doriwwer. Mir gesinn äis. Dat, mir, mir woll, ech, mir hunn et och, ech muss och soen, mir hunn et direkt, et koum eran a mir hunn et op den Ordre du jour geholl, well mer eis gesot hunn, da, mir mussen elo stëmmen, soss komme mer net méi un dermat, well soss schleeft dee Programm, soss gëtt et d'nächst Joer, da geschitt erëm guer näischt. An duerfir wollte mer am Fong esou séier wéi méiglech dat dote maachen. An, wéi gesot, mir ginn an den Déngen, ech, mir kucken, wann de Jemp seet, dat ass esou geschwat ginn, da ginn ech dervun aus, dass dat esou geschwat ginn ass, dass dat net bei äis ukomm ass. Mee et ass just schued, dass mer haut dann hei um Dësch dann déi Saachen. Jean-Paul, ech wëll awer derbäi soen, genau zejoert, wéi mer och iwwert d'Feldweeër geschwat hunn, wou jo och eng Divergence war zwëscht eiser Propos an déi vum Service technique, du hues du gesot, ganz kloer, elo ass dat eriwwer, elo sëtzt de Service technique mat der Agrikommissioun, esou nenne mir ons, Agrikommissioun, sech zesummen an da kréie mir en einheitlechen Avis eran, wou déi zwou Parteien d'accord sinn, fir dat ze maachen. Dat hues du gesot an dat ass och du gemaach. Mir hunn ons och zesumme gesat, mä mir sinn ni gewuer ginn, wat zréckbehale gi war. An duerfir soen ech jo, dat ass jo, mä et ass egal, wa mer dat elo net kënnen esou maachen. Ech hunn. Ech ginn dir Recht, duerfir hunn ech jo gesot, dës Kéier, wa mer zesummesëtzen, kréie mer e Rapport an da wësse mer, wie wat geschwat huet. Dat ass einfach e bëssen, et wonnert mech nämlech och, dass dat einfach agaangen ass. A wéi gesot, de Serge, deen ass jo elo de Viraarbechter, mir schwätze mat deem a mir maachen dat. Et ass jo kengem sengem Interesse hei iergendeppes ze maachen, wat, wat kee wëll a wat kee brauch. Also dofir hu mer genau déi Kommissioun do geschaaft an mir wëllen och net muttwëlleg Ëmwelt zerstéieren. Mee wann awer Leit soen, mir mussen awer en anstännege Wee hu fir iergendwouhin, da muss ee kucken, ob dat gerechtfertegt ass oder net. Ech proposéieren Iech, deen ofzestëmmen, mat der Garantie, dass mer kucken, ob dee Wee do gebraucht gëtt oder net. A voilà, vu mat Déngen. Kaart läit hei. Gilles Altmann. Ech enthale mech. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Nee. Nora Fagiarini. Jo. Ech och. Jhemp Kauffmann. Nee. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Nee. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Nee. Voilà, domat wier de Programm ugeholl. An, wéi gesot, kucke mer, dass mer d'nächst Kéier déi Saachen do awer e bësse méi anstänneg am Virfeld preparéieren. Dann den nächste Punkt, Nora, géif ech dir d'Wuert gi fir. Mäi Lieblingspunkt, d'Verkéiersreglementer. Also, wann Der averstane sidd, géing ech Iech bieden, déi zwee zesummen ze stëmmen, wann dat fir jiddwereen ok ass. An deem éischte Reglement, do geet et ëm d'Aarbechte vun der Creos um CA 185, d'Rue de Beyren. Déi gi vum fënnefte bis den 28. Juli mat abegraff. Do gëtt an där Zäitspann den Trottoir op der Säit vum Chantier fir d'Foussgänger gespaart. Déi mussen dann op déi aner Säit vun der Strooss goen. Zousätzlech gëtt eng Fuerbunn vum néngte bis den 28 siwente gespaart an do gëtt de Verkéier da mat roude Luuchte gereegelt. D'Parken ass natierlech op béide Säite vun der Strooss verbueden. Am zweete Reglement, do geet et dann ëm d'Späre vun der vun den Zuchiwwergäng PN 63 zu Schëtter mat der Rue de Kanach an dem PN 64 zu Minsbech mat der Rue de Beyren, dës wéint CFL-Aarbechten um Zuchreseau wéi och op den zwee Zuchiwwergäng, déi frësch gemaach ginn. D'Reglement gesäit vir, datt den Zuchiwwergang PN 63 zu Schëtter a dës an dëse festgeluechten Deeg ganz fir de Verkéier gespaart ass, an zwar vum vun 11 bis de 15 vu 6 bis 17 Auer, de 17 vu 17 bis 20 Auer, den 18 vun 21 vun 22 Auer bis eng Uer Auer nuets, den 19 vun 10 bis 13 Auer, den 21 vu 14 bis 17 Auer an de 26 vun 10 bis 18 Auer. Fir den Zuchiwwergang PN 64 zu Minsbech, do gëlle folgend komplett Spärungen. An der Zäitspann vum 16. Bis de 25. Juli, de 16. Vun 22 Auer bis eng Auer nuets, de 17. Vun 10 bis 14 Auer, den 18. Vun eng bis 22 Auer, den 21. Vun 10 bis 14 a vu 17 bis 20 Auer, den 23. Vun 19 bis 22 Auer an de 25. Vun 17 bis 20 Auer. Voilà, ech géing Iech bieden, dësen zwee Reglementer dann esou zouzestëmmen, ausser et sinn nach Froen. Jo, Claude. Jo, also et ass jo dann esou, datt déi zwou Barrièren ni zesummegespaart sinn, ne? A wéi ass et mat de Foussgänger? Kann e Foussgänger awer eriwwer goen oder och net? Nee, nee, et ass zou fir de Verkéier a fir d'Foussgänger, also et ass komplett zou. Dat heescht vun Iwwersiren, wann ech wëll op beim Centre culturel d'Navelle huelen, muss ech iwwerall Schëtter goen ze Fouss? Dat ass spannend. Kloer, wann deen Zuch do steet, dee laangen Zuch, kanns du net d'Leit doriwwer loossen. Dat geet net anescht. Mee dat ass jo och nëmmen zäiteweis. Ech mengen, si maachen hiert Bescht, dat ass awer net evident. Dozou soss keng Remarken. Si géife mer dat dann och esou stëmmen. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Merci. Voilà, da komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm d'Commission consultative. Do géif ech proposéieren, dass mer, dat hat mer net ofgestëmmt, déi muss mer ofstëmmen, he? Dat hu mer virgestëmmt. Gutt, dann géife mer do, do koum d'Propos, fir do nach den Ady Probst an d'Sportskommissioun mat eranzehuelen. De President vun der Sportskommissioun huet mat him geschwat, hien huet eis deen och proposéiert. A mir sinn der Meenung, dass mer deen da sollen huelen, well mer frou sinn iwwer jiddereen, dee matschafft. Géife mer doriwwer ofstëmmen? Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch. Merci. An da komme mer op de Punkt vun de Ressources humaines. Do ass et esou, do hate mer Posten ausgeschaf, ausgeschriwwen, pardon, Plazen, déi hate mer relativ grouss opgelooss. Mir hunn do verschidde Kandidaturen erakritt an op Basis vun deene Kandidature Giff mer proposéieren da lo Posten ze schafen, op déi de Gemengerot dann herno an huis clos dann muss kucken fir Leit dorobber ze nennen, respektiv wéi mer da mat deene Poste virufueren. Do giff mir Iech proposéieren e Grupp, e Post am de Groupe Traitement A eent, dat ass Sciences, Sous-groupe scientifique et technique, fir de Besoin vum Service technique a vum, nee, pardon, fir de Besoin vum Service d'urbanisme ze schafen. Dee Posten, dat soll haaptsächlech e Poste si vun enger Persoun, déi an alleréischter Plaz sech ëm d'Baugenehmigunge këmmert. Do hate mer eng Expéditionnairin, déi dat an der Zäit redigéiert huet, mee et geet awer méi wäit. Ech mengen, et muss een awer och wierklech de komplette Suivi maachen, et muss een och kënne propper Courriere maachen, d'Autorisatiounen an d'Certificaten alles ausfëllen. Da misst deen awer och kënnen trotzdeem och déi ganz Dossiere preparéieren. Ech mengen, dat huet eis Urbanistin ëmmer alles misse maachen, déi ganz Bautekommissioun huet se misse preparéieren. An déi Persoun soll och eppes vum PAG an och d'PAPen soll se och kënnen herno maachen. Se soll déi Dossieren alleguerte kënnen parallel maachen, soudass wann eis Urbanistin eng Kéier krank ass oder länger Zäit net do ass, wat mer bis elo och haten, wou se geléiert huet fir hiren Examen, dann ass et awer wichteg, dass mer eng gläichwäerteg Persoun hunn, déi dann och dann eebe si och kann ersetzen. An déi heite Persoun, déi soll och op d'Bau, op d'Chantieren och selwer kënnen kontrolléiere goen mat de Baugenehmigungen, well et gëtt villes net esou exekutéiert, wéi da geneemegt, also villes, pardon, elo iwwerdreiwen ech, gëtt heiansdo si Chantier, wou d'Saachen net exekutéiert ginn, wéi se geneemegt sinn. A mir sinn der Meenung, dass et wichteg wier, dass mer hei déi Persoun hei och wierklech en Urbanist ass an dass mer dee Posten dedoubléieren. Dir kënnt elo soen, eng Gemeng Schëtter, zwee Urbanisten, dat ass iwwerdriwwen. Op eng aner Manéier muss mer awer soen, dass den Urbanist, also dass, wéi d'Tanja, dat ass vu mueres bis owes drun, do kommen 100.000 Froen, dat ass net nëmmen déi grouss Projeten, ech mengen, mir hu lo just d'Morcellementer gesinn, all déi Residencë sinn éiweg Diskussiounen, all déi kleng Saachen, mir hunn, wéi oft dass mer d'PAPQE änneren, all Déngen. nennt een dat, Wärmepompel an esou sinn Diskussiounen. Also mir brauche wierklech dann eng zweet Persoun, déi och wierklech dat Ganzt kann an selbstverständlech awer och muss bereet sinn, dann awer och eng Baugenehmigung oder esou, also d'Baugenehmigung ze schreiwen an och einfach Aarbechten ze maachen. An ech mengen, dee Posten géife mir elo mol proposéieren, dann als A1 ze schafen. Sinn dozou nach Remarken? Jo. Jo, et wier vläicht gutt, wann een nach eng Kéier giff erklären, oder wann s de nach eng Kéier giffs erklären, wéi dee Service Urbanismus do elo strukturéiert ass. Wann ech richteg verstanen hunn, ass de Moment just d'Tanja, wat eleng ganz an deem Service ass. A ween ass dann am Service technique? Well ech gesinn ëmmer an der Bautekommissioun, do ass awer nach eng Persoun derbei, déi mir schéngt aus dem Service vum Urbanismus ze sinn, oder ass déi aus engem anere Service? Dat hunn ech net richteg verstanen. Et ass relativ schwéier, wann een net all Dag an der Gemeng schafft, fir ze verstoen, wéi dee ganzen Organigramm a wéi déi ganz Organisatioun do nach fonctionnéiert. Wann s de ons dat nach eng Kéier kënns erklären, dat wier gentil. Ech menge mir hunn de Rodrigo, deen hate mer och agestallt, dee kann deelweis och Urbanist, mee deen ass och Architekt an deen huet elo ganz Koup Projeten iwwerholl. Ech mengen, mir schécken Iech dee leschten Organigramm mat deenen heite Plazen, bon, dat hätt een och kinnten am Virfeld schécken. Et ass u sech esou, datt Den Dan Paciotti, ech hat Iech dat hei gesot, deen ass Chef vum Service technique an deen huet, ass vun allem elo responsabel. Dat heescht, de Rodrigo, deen iwwerhëlt elo och deelweis d'Chantieren Héichbau, ass, geet mam Dan am Moment op all d'Chantieren, dee wäert och de Recycling Center, e puer esou Projeten iwwerhuelen. Dann hu mer de Misch, deen haaptsächlech Déifbau mécht an deem, de Rodrigo hëlleft him och. An am Moment hëlleft hien och nach dem Tanja, ass hien och nach heiansdo, hëlleft en dem Tanja nach. Mee ech menge mir gesinn, datt dat awer net méi geet an duerfir hu mer gesot, mir kucken, datt mer elo ee kréien, well hie mécht d'Baugenehmigungen net. D'Baugenehmigung mécht am Moment de Service, den d'Sekretariat vum Service technique mat. Dat ass e Redakter, deen do sëtzt, dee mécht am Moment déi Baugenehmigungen. E mécht dat och gutt, mee en ass Redakter an hien ass net technesch, vum, net Techniker. An duerfir si mer der Meenung, datt mer wierklech sollen dann zwee Leit hunn, déi wierklech am Service technique dat Ganzt maachen, ah, Service Urbanisme, pardon, an de Rodrigo, dee giff da ganz an de Service technique eriwwergoen, dann, wéi gesot, Héich an Déifbauprojete mat begleeden. An dat ass am Fong d'Iddi, wéi et elo soll lafen. Dat heescht, mir hunn hei am Service Urbanisme herno zwee Leit sëtzen, dat ass d'Tanja an deen Neien, an déi sollen dat Ganzt da maachen, och d'Baugenehmigung an déi Geschichten an, wéi gesot, d'PAPen bis d'Autorisatioun hei an da wat den technesch Ëmsetzung geet, déi ganz Infrastrukturen, dat mécht dann de Service technique, de Mich an de Rodrigo, si giffen dann déi Saachen iwwerhuelen an, wéi gesot, den Dan mécht déi aner grouss Projeten. Wann ech dat versichen ze verstoen, giff also den Dan de Service technique plus, also de Service technique chapeautéieren an dozou giff den Urbanismus gehéieren? Nee, d'Tanja ass Service Urbanisme an dat, déi sinn zu zwee. Niewendrun hu mer de Service écologique, dat ass den Dan Flies. Dann hu mer den Dan Paciotti, dee Chef ass vum Service technique. Ënnert him sinn dann nach de Misch, Den de Rodrigo plus d'Gemengenaarbechter geréiert hien, plus d'Portieren, de Paul ass och nach do, gutt Paul, dass du, de Paul effektiv och nach, de Paul ass méi d'Gestioun, hie mécht méi den Entretien vun de Gebaier, d'Sécuritéit an esou déi Saachen, hien ass elo net deen, deen op de Chantieren an voilà. Mee den Organigramm, Alain, mir kënnen e vläicht weisen, also dass, mir schécken Iech deen och nach eng Kéier. Ech mengen, Dir hat den Organigramm, dat eenzegt wat eben ännert, mir haten ëmmer d'Nu an d'Nu ass fort a mir hu gesinn, dass dat net duergeet, well ech mengen, soubal d'Tanja net do ass, well Urbanismus, Dir wësst wéi et ass, ech mengen, wéi komplex et ass an all déi an der Bautekommissioun sinn, déi wëssen och, wéi schwiereg déi Projete sinn. An ech mengen, mir kënnen och net méi hei fueren, dass alles op enger Persoun hänkt an do muss en zweete Mann, deen do dat ofséchert. A wéi gesot, de Rodrigo war jo geduet am Ufank, fir dann deelweis dat och nach matzemaachen, mee deen ass elo praktesch permanent mat de Projeten am Gaang. An dofir hu mer gesot, mir huelen een hei, deen, deen dann och eppes vum Bau versteet, deen dann d'Baugenehmigung vu vir bis hannen, de Suivi mécht an eben den Doublure och am Urbanismus ass a fäerdeg. Et sinn deier Posten, ech weess et, mee et ass einfach esou, dass een ebe Leit brauch, déi eng gewëssen Ausbildung hunn. Serge, jo. Jo, ech mengen, wat elo net erwähnt ass, wat ech awer mengen, esou wäit ech weess, esou ass, dann hu mer jo nach awer trotzdem en externe Beroder, deen och nach esou vill Stonnen an der Woch op der Gemeng schafft. Also, lange Rede, kurzer Sinn, ech mengen, hei ersetze mer e Posten, dee mer zweemol eropstufen, et sinn zousätzlech Posten. Also, mir, mir héieren d'Erklärungen, mir verstinn och, datt vill Problemer, vill Aarbecht do ass an datt och ganz schwéier Problematike sinn, wou ganz vill Froe vun de Bierger kommen a wou ganz vill Äntwerte musse geliwwert ginn. Mee mir hunn net genuch den Iwwerbléck, fir wierklech mat deene Créations de postes esou kënnen averstanen ze sinn. Gutt. Jo, bon, ech verstinn dat vläicht, mee den Externen, muss mer soen, dat ass iwwert de Pacte Logement, dee mécht eis keng Baugenehmegung, deen huet näischt mat eise Projeten ze dinn. Dee mécht de Plan, de Plan Pacte Logement soll dee fir eis erstellen. Mir hunn en zwar och bei verschiddenen anere Projeten, du hues Recht, do ënnerstëtzen eis zwar och nach, mee et ass awer net deen, deen d'Aarbecht konkret mécht. An mir mussen awer och een hunn, deen d'Baugenehmegungen an deen och e Suivi vun de Baugenehmegunge mécht. An dat, wéi gesot, et gëtt ëmmer méi Aarbecht. D'Leit erwaarden och, datt se bannent engem seriöen Délai en Dénge kréien, eng Äntwert kréien. An et ass komplex. Mir hunn elo just virdru gesinn, deen, dat war zwar vläicht, muss ech éierlech soen, meng Schold, datt deen Devis esou séier hei an Dénge gaang ass, mee esou eng Pièce däerft jo net emol, do misst jo en Techniker dat kucken. A wat de Jemp gesot huet, hätt de Service technique hätt sech missen d'Fro stellen, a wat ass et da elo, deen ee Präis oder deen aner? An dat sinn, jo, ech weess dat. De Schäfferot, jo, de Schäfferot, du weess jo, wat am Schäfferot leeft an datt de Schäfferot sech awer muss op seng Leit verlooss kënnen. Du wäers jo net elo ziele goen, datt de Schäfferot all Dokument bis am leschten Detail analyséiert. Esou gutt sinn net emol mir, dat brénge mer net fäerdeg, dat geet net. An ech mengen, dofir hu mer eis Servicer. Dat do ass elo een Iertum, et geschéien der nach an et sinn och schonn ëmmer geschitt. Ech wëll och net soen, datt mat neie Leit keng méi geschéien, mee et si komplex Dossieren, et ass immens vill Aarbecht, et ass Wiessel, et si Leit, déi schaffen net ganz, also et ass alles net esou, mir stellen och net Leit a fir Leit anzestellen, mee et ass awer wichteg, datt een déi Qualitéit vun de Servicer, déi, mir hunn eng gutt Qualitéit, mir ginn och gelueft derfir an fir se kënnen oprechtzeerhalen, mengen ech, ass et hei wichteg, datt mer elo do wierklech qualifizéiert Leit astellen, well et muss ee jo och ëmmer kucken, wa mer elo e bëssen, e bësse manner Qualifizéierten astellen, dat mécht vläicht awer och net mega Erspuernesser. Dat hei kascht elo méi, mee wéi gesot, Dir kennt alleguer dee ganz Urbanismus, Dir wësst och, wat vu Geld am Spill ass an déi Dossiere si wierklech, dat ass schonn e Risenopwand. Wann s de ee manner Qualifizéierten astells op eng Plaz, wou s de Qualifizéierter brauchs, dat brauch, dat kascht dech am Endeffekt ënnert dem Stréch méi Geld an Nerven. Jo, gutt. Ech mengen, ech verstinn de Kollegen hir Remarque, dass se soen, mir wësse lo net, kennen net de leschten Detail. Mir wäerten den Organigramm erëm eng Kéier adaptéieren an Iech deen och op Ären Dénge setzen, op Äre Server setzen. Mir géifen awer proposéieren, dee Posten hei elo ze schafen. An dann nach een do anzestellen an deen, déi Persoun muss jo dann och emol, bis déi emol dat doten alles am Grëff huet, dat dauert och nach eng Kéier ee bis zwee Joer an dann wäert dat schonn esou. Ech mengen, dat sinn d'Besoinen, déi mir mengen, datt mer missten hunn an da géif ech proposéieren, datt mer déi Plaz stëmmen. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Nee. Nora Fogiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Nee. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Nee. Serge Thein. Serge Please. Jo. An den Nico Vetsch. Nee. Ok, dat wier dee Posten. An dann hunn ech meng Mesure scho verluer. Dann hu mer deen nächsten, ech hunn en hei, deen nächste Posten, do geet et ëm e Posten, wou mer scho rieds haten, wat fir d'Finanzen, dat heescht, do géife mer e Posten vun engem A2 schafen, op Basis och vun, Ech erklären an dann, op Basis och vun de Kandidaturen, déi mer kritt hunn, wëlle mer do en A2-Poste schafen. Ech mengen, mir hunn elo just gesinn, mir hunn hei Finanzen diskutéiert, d'Propos ass komm, fir de PPF hei ze diskutéieren. An ech mengen, fir déi Saachen ze maachen, ass et wichteg, datt een een huet, deen déi ganz Finanze mécht. Mir haten d'Joëlle, wat sech, wat och Grënn hat, wat e Joer Congé sans solde huet, dat huet sech e bësse méi ëm déi Finanze gekëmmert. A mir gesinn ëmmer méi, dass et wichteg ass, dass mer och eng Persoun hunn, déi exklusiv sech deenen, ëm déi ganz Finanze këmmert, och ëm déi Gestioun vun eisen Haiser, déi Saachen. Do fält e ganz Koup drënner, Assurancegeschichten an dat alles. Mee ech mengen, haaptsächlech ass et awer wichteg, dass mer, wéi gesot, bei all de Projete propper de Suivi hunn, dass och ëmmer gekuckt gëtt, wat ass nach op den, wou si mer mat den Devisen drun, wou si mer mat de Kreditter drun, Well et ass immens oft, dass am Service technique da soe si, jo, et ass Kredit do, den Devis ass awer iwwerschratt an d'Jongen hunn och permanent vill ze dinn a sinn och net ëmmer déi, déi dann stonnelaang do bei de Budgete sëtzen. An et ass am Prinzip herno esou, dass déi, dass dann gréisser Dépensen oder Soumissiounen och alles iwwert déi ginn, iwwert déi Leit ginn, also iwwert, pardon, iwwert déi Persoun ginn an dass mer dat och propper an eiser Kontabilitéit. Dann virgesinn a gesi wa mer un d'Grenze vun eise Budget kommen. A wat och ganz wichteg ass, dass mer och an Zukunft emol kucken, wat kaschten eis verschidde Servicer äis wierklech, well de Budget ass och net esou detailléiert bei äis, dass mer wierklech ganz prezis erausfannen, wat verschidde Servicer kaschten. A mir mussen do wierklech an Zukunft oppassen. Ech mengen, hei ass och e gudden Invest. An ech sinn iwwerzeegt, dass déi Persoun hei, dass dass déi hir Pai regelméisseg wäert eraspueren, well wa mer da mol e bessere Suivi do maachen. Voilà, de Gilles, deen zitt sech zeréck. Säi Brudder, säi Brudder ass Kandidat och op ee vun deene Posten. Du kanns heibanne bleiwen, brauchs just bei de Robby. Ah, voilà. Gutt. Wéi? Ja, hien bleift fräiwëlleg. Ok, hei ass jo just eng Création de poste, mee bon, Jo, dat ass net mäin. dat ass awer eng spezifesch Création de poste an ech mengen op Basis vun de Kan-, also et ass eng Création de Ass poste jo op nach kee Basis, gewielt. op Basis vun de Kandidaturen, déi mer kritt hunn, mengen ech. An duerfir, dat ass de Grond, firwat hien do sech zeréckzitt. Jo. Gutt, zum Poste selwer, also ech mengen, oder mir mengen, datt esou e Service financier oder esou e Posten, dee sech méi ëm deen Dénge kënnt, absolut Sënn mécht. Ech mengen, du hues ganz vill Argumenter opgezielt, wou ee ganz vill Input kéint ginn, ganz vill Saache kéint erreechen oder och e Benefice fir d'Gemeng sinn oder eis fir eis Finanze sinn. Ech mengen, mir kritiséiere jo och ëmmer vill Projete wou dat kéint besser gemaach ginn. Mee et ass en fin de compte, dee Poste lieft domadder, wéi d'Organisatioun insgesamt an d'Kommunikatioun insgesamt an der Administratioun fonctionnéiert, well wann de gudden de Poste bis besat ass an e kritt net d'Informatiounen aus dem Schäfferot, wou d'Prioritéite sinn oder wou d'Budgeten sollen ageplangt gi fir déi nächst Joren. Ech mengen, dat sinn ëmmer Informatiounen, déi just e Schäfferot huet, wa mer Projeten hunn, déi Dépassementer hunn an engem Haiser, wou mer bauen. Dat sinn just Informatiounen, déi vläicht dann déi Leit, déi sech am Service technique dorëms këmmeren, dofir, dat ass eng Saach, wou et ganz vill den Erfolleg vum Posten dovun ofhänke wäert, wéi dat herno wäert fonctionnéieren an der Organisatioun, an der Kommunikatioun an der Administratioun. Mir hoffen natierlech, datt dat ganz gutt wäert klappen, mee mir hunn do nach e bësse Bedenken. Bon, u sech wäert dat schonn d'riets Hand vum Alain ginn. Och, ech mengen, deen ass am Sekretariat ugesidelt. Am Moment ass et esou, du sees de Schäfferot weess alles, mä am Endeffekt weess de Gemengesekretär, ass am Fong ëmmer e bëssen, do leeft alles zesummen. An ech mengen, hien mécht esou vill, hien muss sech ëm all d'Dossiere këmmern an ech mengen, den Alain kritt déi Persoun bei sech, well den Alain huet am Fong och nach meeschtens den Iwwerbléck vun all deene Kreditter an all deene Saachen, weess och wéi dat leeft an ech mengen e kënnt bei hie sëtzen. Wéi gesot, d'Joëlle sutz och beim, nieft dem Alain an ech mengen d'Joëlle huet och e ganz Koup där Aarbecht gemaach. Dat ass natierlech net esou an den Detail gaangen, well em d'Zäit och deelweis gefeelt huet, mee fir mech ass et wichteg an och fir d'Zukunft, dat do ass e Posten, mengen ech, deen ass fir d'Zukunft wichteg, deen ass, dee wäert äis net méi moar hëllefen, well bis deen doten, déi do, iwwerhaapt déi do zwee Leit, bis déi richteg an deem Job do dra sinn, dann, mee mir musse se elo hunn, dass se den Job kennen, wann déi grouss Projeten uginn, dass dat e bëssen eis, wat eis wichteg ass, dass mer dat awer elo maachen, dass mer déi Gemeng hei esou opstellen, dass mer och den Défi vun deene grousse Chantieren do kënnen meeschteren. An, wéi gesot, déi Informatiounen, dass et méi deier gëtt, déi wëssen, weess de Schäfferot och réischt heiansdo, wann et ze spéit ass, well dann bemol mierks de och, hei, tjëff, elo hu mer kee Kredit méi do. Mir gesinn, ech mengen, de Schäfferot sëtzt jo net do all Dag, dat ass net deem seng Missioun och net. Ech mengen, dofir hu mir eis Leit an et ass wichteg, dass mer propper Dossieren hunn an och ëmmer wëssen, wou mer dru sinn. An et gëtt och Outile vum SIGI, wou een och nach vill méi wäit kann goen, déi een nach besser kann ausnotzen, déi mer am Moment och net onbedéngt bis zum leschten ausreizen, well eben och eise Leit deelweis dofir d'Zäit feelt. Voilà, giff mer iwwert dee Posten ofstëmmen. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Enthale mech. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Enthalen. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Enthalen. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Enthalen. Voilà, merci. Dat wier dat. Da kéime mer un d'Froe vun de Conseilleren. Schrëftlech hu mer keng kritt. Sinn do vläicht nach mëndlech Froen? Et schéint och net de Fall ze sinn. Dann eise Public, och keng Fro. Voilà, ma da giff ech Iech emol Merci soe fir de Moment. Mir giffen dann an de Huis clos goen, fir dann ze kucken, wat fir Leit mer op déi Posten eventuell kënnen nennen, respektiv fir ze kucken, wéi mer elo dann, also wéi mer d'Poste besetzen. An dann duerno giffe mer dann eng Kéier kuerz erëm eng öffentlech Seance maachen, fir dann Jee nodeem wéi mer op déi Poste genannt hu fir dann do d'Carrièrë festzeleeën. Voilà, merci mol. Voilà, do gi mer dann op déi zwee lescht Punkte vun eisem Ordre du jour. Dat heescht, mir géifen do d'Pai festleeë fir zwee Posten, déi mer éinescht gestëmmt hunn. Dat heescht, dat ass eng Kéier dann de Posten, pardon, fir de Service technique, dat ass e Poste vun A1, an do géife mer dann d'Pai festleeën op 320 Points indiciaires, dat heescht, dat ass d'Indemnité de stage, déi eben en Employé communaux an, en Employé communal an där Carrière dann kritt. Dierfe mer iwwer ofstëmmen? Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Enthalen. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Enthalen. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Enthalen. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Enthalen. Merci. An da kimme mer zum nächste Posten. Muss du mer eng Kéier den Dësch verloossen? Voilà, do giff, dat heescht, dat ass de Posten am Département financier an do géife mer dann d'Pai festleeën op 266 Punkten an dat ass d'Indemnité de stage fir en A2 als Employé communal. Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Enthalen. Nora Forgiarini, Jo. Georges Jemp Kauffmann, Enthalen. Claude Marson, Jo. Liliane Ries, Enthalen. Serge Thein Jo. an Nico Welsch. Enthalen. Voilà, merci. Ech wëll zu deene Poste just nach eng Kéier soen, ech menge mir fonctionnéieren am Moment, mir hunn och OTIen, mir hu Leit iwwert d'Arbeitsamt, déi wierklech eng ganz gutt Aarbecht maachen. Éinescht hate mer rieds vun där Madamm, déi an der Recette hëlleft, mir hunn nach eng aner Madamm, mee dat ass alles op e Joer oder zwee Joer. An ech mengen, déi Leit, déi mer hei astellen, ech hunn d'éinescht gesot, déi brauchen een, zwee Joer, bis déi richteg dra sinn. An hei, meng ech, ass en Invest an d'Zukunft vun dëser Gemeng. Et ass elo net, datt de Schäfferot sech elo hei wëll Leit astellen. Ech mengen, ech wëll dat awer wichteg hei soen, datt déi net moar kommen an untrieden, mee datt déi och eng gewëssen Zäit brauchen an datt mer awer mussen op definitiv Léisungen och goen an net eis ze vill ëmmer nëmme kënnen op Leit verloossen, déi dann fir e puer Joer kommen. Déi si ganz gutt, mee mussen awer e Grondstaff hunn, deen iwwert d'Joren do ass a besonnesch och a Saachen Urbanismus a Finanzen, déi och de ganzen Historique herno kennen. Voilà, dann giff ech iech Merci soen, schéinen Owend nach an dann eng schéi Vakanz alleguerten an da gesi mer eis spéitstens am September erëm an dann fuere mer virun. Jo, an mir gesinn eis jo all hoffentlech um Schoulfest e Freideg, déi hunn sech do vill Méi ginn, dat misst flott ginn. Voilà, villmools Merci an e schéinen Owend.